Tapu mo e Feituʻu na ʻEiki Sea. Tapu mo e Tama Pilinisi. Pea ki he houʻeiki mēmipa ʻo e Fale ʻEiki Sea, ko e fakamolemole pē Feituʻu na, naʻa ku ngali fie potoʻi atu hoʻo ʻasenita. Ko e kole pē ko e ngaahi kiʻi lao fakaangaanga naʻe fakahū mai ʻaneafi. ʻOku fekauʻaki tonu pē ia pea mo e liliu hingoa ko eni ʻa e ngaahi potungāue ʻa ia naʻe fakaʻasi ʻi he lipooti ko ē fika ʻuluaki ʻa e Kōmiti Paʻanga. Ko e kole pē ʻEiki Sea ke fakatokangaʻi ange muʻa naʻa ku ʻi ai pē ha fokotuʻutuʻu ia ʻa e Feituʻu na mo e kalake ki ai ka ʻoku ʻomai pē ke fakavavevave kau pē mo ia hono ʻa e fai ke femeʻaʻaki fakataha ʻi he kōmiti kakato fekauʻaki pea mo e liliu e hingoa e ngaahi potungāue. Ko e maau e ngāue ki ai e kōmiti lao ia ʻa e puleʻanga pea naʻe fakahū mai ʻEiki Sea. Mālō. Mālō atu ʻEiki Tokoni Palēmia. Ko e tohi ko ena ko e fekauʻaki mo e liliu ko ia ʻo e ngaahi hingoa, ʻe toki tēpileʻi ʻapongipongi. Ka tuku ā ka faingamālie ke meʻa ki ai e kau mēmipa, naʻe toki maʻu pē ki he ʻaneafi. Ko ʻapongipongi ia ʻi heʻetau hū mai ko ia ki he Fale Alea ʻapongipongi, ʻe lava ke tuku atu ia ʻi he funga ko ia ʻo e Fale ʻapongipongi. Mālō. Mālō Sea. Mālō, ko e ke ʻi ai ha toe meʻa ʻi he pongipongi ni, ʻoku ou kole ke mou meʻa hake ke tau liliu ʻo e kōmiti kakato. Mālō mālie Tokoni Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga, kae ʻumaʻā ʻetau kau ngāue. Tau fakafetaʻi kotoa pē he tuʻa mafimafi ʻene kei ʻaloʻofa mai hotau ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā e ngāue ʻoku tau fai, mo tau falala mai ki he fonua. ʻE houʻeiki, ko e tala fakatapu ʻoku ʻosi hono aofaki ʻe he Sea ʻo e Fale Alea. Ka ʻoku ou pehē muʻa ke tau hoko atu. Naʻa tau toloi mai ʻaneafi koeʻuhi ʻa e ʻasenita ʻa ʻetau ngāue, pea ko e maʻu mai ʻetau ʻasenita, pea ko ʻene tuku mai ke tau kamata leva ʻetau ngāue. ʻOku ou kole fakamolemole pē kiate kimoutolu kau mēmipa. ʻOku ʻikai ke fatongia e motuʻa ni, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻia moutolu ʻoku ʻikai ke fuʻu laumālie lelei ki he tō fatongia e motuʻa ni. Tuku pē ke u kole fakamolemole atu kia moutolu. Pea tuku pē ke u fai ʻeku lelei taha ke ofi mo hoʻomou fiemaʻu. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke fuʻu lelei ki ha taha ʻi he kau mēmipa, ʻoku malava pē ke talanoa mo e motuʻa ni. Kae kehe, kiʻi meʻa pē ke fakamanatu pē ʻetau ʻasenita, ʻetau tohi tuʻutuʻuni, ko ia pē. Mou ʻosi meaʻi pē. Ko e taimi leva ko eni, ko ʻetau ʻasenita ia. 4.1, tuku atu leva ki he Palēmia. Ho taimi taʻefakangatangata, ʻe Palēmia, ke meʻa hifo pē ke tau, kiʻi meʻa ko ena ʻe ʻohake ko ē ʻe Kinōpele mei Haʻapai, ʻoku ou tui ʻe tau mo ia, ko e meʻa angamaheni pē ia. ʻI ai ho taimi taʻefakangatangata. Tuku pē ʻū meʻa ʻa e kōmiti, kuo pau pē ke tau foki ki ai. He ko e fehuʻi ia pē ʻe he kōmiti ia ʻa e ʻū fika, ka kuo pau pē ke tau toe foki ki ai ʻo fakaleleiʻi. Ka ke meʻa mai ʻa e Feituʻu na ke fanongo mai kakai e fonua, he tuʻunga ʻoku ʻi ai e patiseti ko eni. Meʻa mai Palēmia. Tapu ki he Feituʻu na Sea Kōmiti Kakato, kae ʻumaʻā e houʻeiki mēmipa ʻo e Kōmiti Kakato. Pea ʻoku ou fakamālō atu he tuku mai e faingamālie ko eni ke kamata ke u tātā atu pē mei he tafaʻaki ko eni ʻa e puleʻanga. Ka kimuʻa pea u toe fakamatala loloto atu ʻa e ngaahi makatuʻunga pea mo e faʻunga ko eni hono vahevahe ʻa e paʻanga ivi ko eni puleʻanga ki he taʻu fakapaʻanga 2026 ki he 27. ʻOku ou fie tā atu e foʻi fakatātā ko eni e tuʻunga ʻoku ʻi ai ko eni ʻa e fonua, Sea. Koeʻuhi ʻoku makatuʻunga ai hono vahevahe fakapotopoto ʻa e kiʻi ivi ko eni, pehē foki ki he patiseti feʻamokaki. Ngaahi makatuʻunga ʻoku tau feʻamokaki ai ʻi he taʻu fakapaʻanga lolotonga. ʻA ia ko e fie kamata pē mei he tuʻunga ʻoku ʻi ai ko eni ʻa e vāhenga pe ko e wage bill ko eni ʻa e puleʻanga. ʻI he 2007, naʻe tuʻu ʻi he 84 miliona. Pea naʻe makatuʻunga ai ʻa e hono ʻofa ko e redundancy, pea holoki hifo leva e kau ngāue mei he toko 4,000 ʻo 2,000. Pea naʻe ngaahi ʻuhinga fakapolitikale naʻe fakahoko e ngāue ko ia, pea naʻe taumuʻa ke fakasiʻisiʻi ʻa e paʻanga ʻoku vahe ko ē ki he vāhenga. Neongo ia, naʻe ʻi ai e ngaahi contract naʻe fakamoʻoni pea naʻe tapu ke toe foki mai ha taha naʻe maʻu litani ʻi loto he taʻu ʻe ua. Pea ko e meʻapango, ko e tokolahi ko ē kau litani naʻe toʻo nautolu ia mei he kau neesi mo e kau faiako. ʻA ia ko e ʻēlia pē eni ia naʻe fiemaʻu ke fakaivia, tau toe hanga pē tautolu ʻo cannibalize. Koeʻuhi ko e ngaahi pressure fakapolitikale mo e ngaahi fiemaʻu mei tuʻa. Naʻe force ai ke fakahoko payout he puleʻanga redundancy, pea toe vaivai leva ʻa e ivi ngāue ko ē puleʻanga he ʻaho ko ia. Ko e meʻa naʻe iku ʻo hoko, toe foki mai pē kau neesi, toe foki mai pē kau faiako. ʻO toe fakangāueʻi pē ka ʻi he ʻū contract ʻoku toe mamafa ange, ʻo toe māʻolunga ange ʻa e wage bill ko eni puleʻanga. ʻOku totonu ke tau ako mei ai, Sea. Mei ai ki he 2010, hiki hake ʻetau, hiki siʻi hake pē mei he 2007 ki he 2010, ʻa ia ko e taimi naʻe fakahoko ai e liliu fakapolitikale. ʻA e wage bill ko ē puleʻanga mei he 84 miliona ki he 88.9 miliona, Sea. Hikihiki hake. Tuku kehe ʻetau talanoa tautolu ki he kola, cost of living. Koeʻuhi he taimi tatau pē, hanga he puleʻanga fua e vāhenga kau ngāue fakapuleʻanga, hiki e tokolahi kau ngāue fakapuleʻanga, toe hiki pē mo e totongi koloa e inflation, Sea. Ko hono moʻoni, ʻoku ʻi ai e ngaahi tōnounou fakataku fakapuleʻanga, pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni naʻe totonu ke fakahoko, naʻe ʻikai ke fakahoko. Ko e ʻoatu e meʻa ko eni, Sea, koeʻuhi ko e meʻa moʻoni eni. Pea ʻoku hanga he ngaahi fika fakamoʻoni ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou fakamatala atu. Koeʻuhi ko e ngaahi lēsoni ʻoku totonu ke tau ako mei ai. 2021, ʻalu hake wage bill ʻo 145 miliona. Hikihiki pē ʻa e totongi. ʻI he taimi tatau, fiemaʻu he kakai ke fakahoko e puleʻanga mo ʻene kau ngāue, ʻa e kau sevāniti sivile, ha sēvesi ʻoku lelei mo taau ki he kau totongi tuʻuha. Mei ai ki he ʻaho ni, Sea, 190 miliona ʻa e wage bill. ʻA ia ko e hili ia hono fakakakato e ngaahi hiki ko eni he kola, ka tau kei tulimui pē eni he kola. Teʻeki ke tau ke match ʻa e lēvolo ko ē vāhenga pea mo e kola. Pea ko ia ʻoku fokotuʻu ko ē he patiseti ko ē lolotonga ʻa e kola peseti ʻe 3. Sea, ko e peseti ʻe 3 ko eni toe tānaki e 5 miliona ki he 190. ʻOku mau estimate he taimi ni, kapau te tau hiki peseti ʻe 3, ʻa ia ʻoku fokotuʻu ko eni he patiseti ko eni ʻo peseti ʻe 5. Ko e fakatātā pē eni. Ko e toe tānaki mai 4.4 miliona ʻi ʻolunga he 5 miliona. ʻA ia ʻalu hake leva ʻetau wage bill mei he 190 miliona ʻo meimei 200 miliona. 194. Kātaki. 199.4 miliona. ʻA ia ko e hā leva e meʻa ʻoku tau totongi? Manatuʻi ʻetau kamata mai ko ē mei he haʻu mai ko eni he system ko ē foʻou, naʻa tau meimei ʻi he 4000, pea holo hifo 2000, pea toe hikihiki hake e tokolahi e kau ngāue fakapuleʻanga. ʻI he ʻaho ni ko e kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku toko 7000. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha maʻuʻanga ngāue lahi taha ʻi he fonua ni ka ko e puleʻanga. Ko e ʻuhinga ia naʻa tau kaveinga ai talu pē mei he kamata mai ko eni e puleʻanga kuo mai Fale Alea. Ko e growth, pe ko e tupu ko ē fonua, ʻoku ʻikai ke ʻi he puleʻanga, Sea. ʻOku ʻi he private sector, pe ko e sector tāutaha. ʻE tau aʻu ki he tuʻunga ʻoku fai fakafalala ki he puleʻanga, ka ʻoku teʻeki ke lava he puleʻanga mapuleʻi ʻa ia pē. ʻA ia ko e fakakaukau, Sea, ʻosi fakahū pē he patiseti ʻe 3, peseti ʻe 3 ʻa e kola, fakaivia ia ki he paʻanga 5 miliona, ko e 5 miliona ko ē tānaki ki he recurring ni. ʻA ia ʻoku tau lolotonga fua he taimi ni he taʻu ki he taʻu, 190 miliona, 190 miliona, 190 miliona ʻi he taʻu ki he taʻu. Ko hono solova e meʻa ko eni, Sea, ko hono fakamasilaʻi e ngāue puleʻanga. Ke mahino ko e 190 miliona ʻoku totongi he puleʻanga fua he kakai fonua. ʻOku maʻu mei ai e sēvesi ʻo feʻunga mo e 190. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e vahe ia mei he puleʻanga ke ʻotomētiki pē kola. Neongo ko e fakaʻamu ia ʻoku tau feinga ki ai. ʻO kapau ko ha lao, tau faʻu ha lao heni ka tau fua ʻa e kola, ʻotomētiki. ʻO toe tuku mai ki Fale Alea ke tau fua tautau pe ʻave kola pe ʻikai. Ko e founga pē ia. Ka ko e meʻa leva ʻe hoko, ʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau mafai ke tau hanga ʻo fakasiʻisiʻi ʻa e ngaahi pe toe puleʻi hono vahevahe ʻa e ivi ko ē ngāue fonua koeʻuhi ko e konga lahi taha ʻa e patiseti ki hono vaheʻi ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga. ʻOku tonu pē ke mahino ki he houʻeiki Sea, ko e baseline eni ʻoku tau ngāue mo ia he ʻaho ni. ʻE malava pē ia ke tau hanga ʻo ʻave paʻanga ki hē, kae toʻo mei fē? ʻE toʻo mei he paʻanga ngāue ʻa e falemahaki, ʻe toʻo mei he paʻanga ngāue ʻa e sōtia, ʻa ia ʻoku ne maluʻi ʻetau kauʻā fonua, ʻe toʻo mei he paʻanga ngāue ʻa e kau mēmipa Fale Alea. Ko fē feituʻu ʻoku mou loto ke toʻo mei ai, ka tau hanga fakalava e fiemaʻu ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga? ʻOku ʻi ai e feituʻu ʻoku fiemaʻu ke holo, ke holoki fakamole mei ai, ka tau lava ke fakakakato e fiemaʻu ko ē, ʻo kapau ko ia ko e priority ia. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi fakamatala, mo e ngaahi fakatotolo ʻoku ne tala mai, ko e kola ʻoku tonu ke peseti ʻe 20, kola ʻoku tonu ke peseti ʻe 25. Ko e fuʻu moʻua ʻe 190. Ka tau ʻalu mei he peseti ʻe 3 ko eni ʻoku fokotuʻu, ʻa ia ʻoku ʻosi vahe ki ai e 5 miliona, ʻo hiki ki he peseti ʻe 5, ko ʻene ʻalu hake ia ʻo 9.4 miliona. Ko e peseti pē ia ʻe 5. Mou fakafuofua mai pe ko e fiha miliona ʻo kapau te tau hanga ʻo hiki ʻaki e peseti ko ē tokua ko e totonu ia ʻa e kola. Pea te tau kumi paʻanga ko ia mei fē? ʻI he tuʻu lolotonga ko e ngaahi hiki ko eni, ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo hiki ha ngaahi tukuhau foʻou, ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo tānaki ha ngaahi tukuhau foʻou, ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo toe fakaʻatungiaʻi ʻa e hiki tō ʻo e totongi koloa ʻi he fonua ni. Koeʻuhi ko e fiemaʻu kau ngāue fakapuleʻanga, e kau ngāue fakasevāniti. Ko e meʻa ko eni ʻoku pelepelengesi koeʻuhi, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai Sea. Ko e tupu fakaʻekonōmika e fonua, ʻoku ʻikai ke toʻo ia mei he kau ngāue fakapuleʻanga, ʻoku ʻikai ke toʻo ia mei he puleʻanga, ʻoku maʻu ia mei he sekitā tāutaha. ʻA ia ko e Golden Goose, ʻoku ne hanga ko ē ʻo ʻomai ko e Golden Egg, ʻoku ʻikai ko e puleʻanga. Ko e sekitā tāutaha. ʻA ia ko nautolu ʻoku nau ngāue mo fakatupu ʻa e hiki mo e tō ʻo ʻetau economy. ʻA ia ko e fatongia leva e puleʻanga ke nau hanga ʻo faʻu ha fonua ʻoku ne fakaʻaiʻai e sekitā tāutaha, ʻa ia ʻoku ne hanga fakatupu ʻa e maʻu ngāue, ʻa ia ʻoku ne hiki e vāhenga ngāue e kakai. ʻOku makatuʻunga e tōnounou e kau ngāue fakapuleʻanga koeʻuhi ko ʻenau hiki ki he sekitā tāutaha ʻoku māʻolunga ange vāhenga ai. Pea anga fēfē leva ʻetau feingaʻi ke hiki hake e tuʻunga ʻa e kau ngāue, pea mo e tuʻunga ʻo ʻenau vahe, ʻo kapau tau feʻauhi mo ha sekitā tāutaha ʻoku toe mālohi ange. Ko e sekitā tāutaha ʻoku toe mālohi ange, ʻoku ʻikai ko ha sekitā tāutaha ʻi Tonga ni Sea. Ko e sekitā tāutaha ia tuʻupuleʻanga. ʻOku tau feʻauhi mo ia. ʻOku tau feʻauhi mo e vāhenga ʻoku toe lelei ange ʻi he toli ʻakau ʻi ʻAositelēlia, pea mo Nuʻusila, mo e ngaahi ngāue ia ʻoku iiki fuʻu māʻolunga ʻi ʻAmelika, ko e ō nofo live-in mo e meʻa ko ē ʻoku iiki fuʻu fiemaʻu ha qualification ia ki ai, Sea. Ka ʻoku laka ange ʻa e sekitā tāutaha ʻi he tuʻapuleʻanga ʻi he sekitā tāutaha ʻi Tonga ni. Pea ʻoku tau hanga ʻo fakasisinaʻi ʻa e sekitā tāutaha ʻi Tonga ni ʻi hono fakaiviaʻi ʻa e puleʻanga ʻa ia pē ka ʻikai ke ne hanga ʻo fakaiviaʻi ʻene sekitā tāutaha ke fakafehoanaki pea mo e toenga puleʻanga mo māmani. ʻA ia ko e ngaahi fehuʻi fakasisitemi ʻoku pelepelengesi ai ʻa e tau fakamālohi pea mo hiki hake ʻa e puleʻanga ke mālohi ange ʻi he sekitā tāutaha. It's a feedback loop. Ko e tau tāmateʻi pē ia ʻa kitautolu. He ʻoku ʻikai ke tau fakamoʻui ʻa e meʻa ko ē ʻoku tupulaki taʻefakangatangata, ka tau invest he meʻa fakangatangata. ʻA ia ko e puleʻanga pē. Hili ange ko ia ʻoku teʻeki ke lava he puleʻanga ʻo tānaki paʻanga feʻunga ke fakahoko ʻaki ʻene fatongia ʻo fakatatau pea mo e lao. Ko e ʻuhinga ia ʻoku feʻamokaki ai e patiseti mei he taʻu ki he taʻu. Ko e ʻuhinga ʻoku fakafalala ai ki he budget support mei he taʻu ki he taʻu, naʻe makatuʻunga e budget support ʻi he tōnounou e paʻanga e puleʻanga koeʻuhi ko e global financial crisis. Holo lahi ʻetau remittances ʻi he GFC. Pea kamata leva e fakatalanoa ki heʻetau kau hoa ngāue mei tuʻapuleʻanga ke nau fakaiviaʻi hangatonu, ʻikai fakafou mai he ngaahi project, ka nau fakahū hangatonu e paʻanga ke fakaiviaʻi ki he paʻanga ngāue puleʻanga. Talu mei ai, naʻe ʻuhinga e meʻa ko ia ko e fakaiviaʻi fakataimi pē. Talu mei ai mo ʻetau fakafalala, fakafalala, fakafalala. Teʻeki ai ke tau tuʻu tauʻatāina ʻaki ʻetau ivi paʻanga ʻoku tau tuʻutuʻuni ʻaki ʻetau fiemaʻu. Talu pē mei ai mo ʻetau fakafalala ki he financial support. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e lahi taha e paʻanga ivi ʻoku ne hanga ʻo tokoniʻi mo fakaiviaʻi e puleʻanga, tau fakamālō ki he puleʻanga ʻAositelēlia. Pea ʻoku fakataha ia pea mo e toenga kau donor partners. ʻIkai ke u fie lau kakato atu, tokolahi. ʻOku malava e puleʻanga ʻo fakahoko lelei ʻene fatongia. ʻA e meʻa tafaʻaki ko ia, ko e lahi ko ē, ko e tokosiʻi ko eni, ko e tokolahi ʻa e kau ngāue ʻi he puleʻanga ʻoku teʻeki ke, ngaahi lakanga ʻoku teʻeki ke fakahoko, ʻoku ʻi he taha feituʻu. Ko e vacancy. Pea ko e ngaahi pole eni ʻoku feʻao mo e puleʻanga he ʻaho ni. ʻI he Potungāue Moʻui, ke u toki tuku ange pē faingamālie ki he Minisitā Moʻui ke ne fakamatala atu. ʻI he ngaahi uike kuo ʻosi kuo fakafisi mai e kau neesi mo e kau toketā. ʻI he taʻu ʻe taha naʻe fakafisi e kau neesi ʻe toko 40. Ko e ʻuhinga ʻoku fakaiviaʻi ʻe he puleʻanga ʻAositelēlia ʻa e ʻapiako e kau neesi ʻoku lolotonga fakahoko he taimi ni. Pea pehē foki he Pangikē ʻo Māmani. Koeʻuhi ke tau akoʻi ha kau neesi tokolahi feʻunga, ka ʻalu atu ha niʻihi ki tuʻapuleʻanga, kei toe pē ha kau neesi heni Tonga ni. Pea ko e tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻoku ʻi ai ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga, koeʻuhi ko ʻenau tokosiʻi. ʻOku aʻu eni ki ha tuʻunga ʻoku lahi ange paʻanga ʻoku vahe ki he overtime ʻi he paʻanga ki he kau ngāue tuʻumaʻu. Mahalo ʻoku liunga ua. Ko e paʻanga eni naʻe ʻikai ke vahe ia ʻi heʻetau patiseti. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki ʻe lahi ange paʻanga ʻoku vahe overtime ʻi he paʻanga ngāue tuʻumaʻu. Ka ko e meʻa ʻoku pau ke totongi. Koeʻuhi kapau ko e kau neesi ʻe toko 10 fiemaʻu, ʻoku ngāue liunga ua e toko nima toe. ʻOku ʻikai ko ha ngāue faingofua. Ko e taha pē ngaahi pole ko ē ʻoku feʻao mo e puleʻanga he ʻaho ni. Ko e tuʻunga ko ē ki heʻetau moʻua, meimei ofi atu he 400 miliona, pe ko e 396, ʻa ia ʻoku tau tā ki tuʻapuleʻanga ʻa e 42 miliona he taʻu. ʻO kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha moʻua pehē, 42 miliona, naʻe mei ngaohi e paʻanga ko ia ke fakaleleiʻi ʻaki e 190 ko eni ʻoku tau vahe ki he kaungā fakapuleʻanga. Ka koeʻuhi ko e fiemaʻu ʻo e ngaahi, makatuʻunga e ngaahi faituʻutuʻuni kuo hili, kuo pau ke tau taliui ki he ngaahi fakamoʻoni ko eni, ki he ngaahi aleapau, ki he ngaahi moʻua naʻa tau tukupā ke tau totongi, kuo pau ke totongi. Pea ko e lahi e moʻua ko eni he ʻosi hono tā ki he 2030. Ka te tau tali ki he 2030, kae toki fakaleleiʻi ʻa e ngaahi pole ko ē ʻaho ni? ʻIkai. Tau feingaʻi e meʻa ko ē ʻoku lava he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ki he kahaʻu. ʻI heʻetau faka ko ē infrastructure, pe ko e ngaahi ngāue lalahi. ʻUhinga eni ki he hala, hala fakakaokava, vakapuna, uafu, malaʻe vakapuna. ʻOsi mahino pē tōnounou ʻa e ngaahi sēvesi pea mo e ngaahi ngāue lalahi ko ē ʻa e puleʻanga, ka ʻoku tau fakamālōʻia ʻa e ngaahi tokoni lahi ʻoku ʻomai mei heʻetau kau hoa ngāue mei tuʻapuleʻanga. 60 miliona, 30 miliona. Keipolo ʻe ua. Naʻe ʻikai ke fua he paʻanga ʻa e kakai, ko e tokoni mei tuʻapuleʻanga. Fakalelei ki he malaʻe vakapuna ʻEua, Haʻapai. Fai hono siofi e malaʻe vakapuna ʻi Vavaʻu. Ko e ngaahi vaka ʻi tahi ke ne maluʻi e kau ʻaʻafonua koeʻuhi ko e pole faitokonutapu. Foaki mai e vaka leʻo ʻe ua ki he kasitomu mei he kakai ʻo Siapani. Ko e maama sola ki he kāinga ʻi Haʻapai. Naʻe ʻikai ke fakatau ʻe he Puleʻanga Tonga. Ko e meʻaʻofa ia mei heʻetau kau hoa ngāue mei Siaina. Ko e lahi e ngaahi ngāue lalahi he fonua ni ʻoku fai pē feinga ke vahe kiʻi paʻanga ki ai, hangē ko e tanu hala. Hangē ko e constituency fund ʻoku ʻoatu ki he kau fakafofonga ke tokoniʻi ʻenau kāinga. ʻOku toʻo ia mei he recurrent mo e paʻanga lolotonga ko eni ʻa e puleʻanga. Ka ko e lahi e ngaahi project lalahi, mei hono langa foʻou ʻa ʻetau Fale Alea, ki he langa e Saint George Building, ki hono fakaleleiʻi e ʻapiako e kau neesi, ki he langa foʻou e falemahaki ʻi Vaiola e kautaha Siapani, ki he langa foʻou ko eni ʻoku ʻamanaki fakahoko ki he falemahaki ko eni ʻi Neiafu. Ko e tokoni kātoa. ʻOku ʻikai ke toʻo ia pe fua he kakai Tonga. Ko ʻetau kole ke fakaivia e ngāue ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku faingataʻaʻia ai e puleʻanga hono fakahoko ʻene fatongia, he ko e puleʻanga masiva. Ko e moʻoni ia. Lahi ange ʻetau fiemaʻu ʻi he meʻa ʻoku tau maʻu. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ʻoku lahi e fesiosiofaki he fonua ni. ʻI loto heʻetau masiva, tau kei ʻe tautolu e pīnati. Pea ʻoku hā mai pē ʻa e taʻefakapotopoto hono ngāueʻi e kiʻi ivi ko ē ʻoku maʻu he puleʻanga. ʻO aʻu ki hono tukuakiʻi ʻoku vahe lahi e kau fakafofonga. Ko e toʻo ko ē peseti ʻe 20 pe fiha ko ē ʻa e Palēmia ʻo Fisi mei heʻene vāhenga. ʻOku lahi ange ʻa e konga ʻoku toʻo he vahe ʻoku ʻomai ki he Palēmia Tonga. Ka ʻoku ʻikai ke u fie lau ngāue pē. ʻOhake pē meʻa moʻoni. ʻOku ʻikai ke fuʻu fēfē vāhenga ia ʻa e kaungā fakapuleʻanga. ʻOku ʻikai ke fuʻu fēfē vāhenga ia ʻa e kau ngāue fakafofonga Fale Alea. Pea mo e houʻeiki minisitā. Fakafehoanaki mo e lahi ʻa e ngāue, pea mo e fiemaʻu ke fakahoko maʻa e fonua mo e kakai. Ko e tōnounou ʻi he ngaahi ngāue lalahi. Mei he 2023 ki he 2028, ʻi he palani langa fakalakalaka e fonua taʻu ʻe nima. ʻOku ʻi he 1.5 piliona. Ko e konga kuo ʻosi vaheʻi ki ai pe fakaiviaʻi, ko e 0.5 piliona. 500 miliona. ʻA ia ʻoku ʻosi project, kau ai e langa e hala fakakavakava, kau ai e langa ʻetau Fale Alea, kau ai e fakaleleiʻi ki ai e malaʻe vakapuna Fuaʻamotu, kau ai e fale foʻou ki he kau ako neesi, kau ai e falemahaki ʻi Vaiola, ʻi Neiafu, kau ai e packing house, faina ʻi Vavaʻu. Ko e 1 piliona ʻa e fiemaʻu e fonua ʻoku teʻeki ke fakapaʻanga. Pea ko e meʻa ʻoku ne hanga fakaʻatungia e fakahoko puleʻanga ni sēvesi. Ko e paʻanga ʻoku vahe ki he tanu hala, meimei paʻanga ʻe 20 miliona he taʻu. Ko e paʻanga totonu ke fua ʻaki e tuʻunga totonu mo e standard ʻo e hala, ʻoku ofi he 200 miliona he taʻu. ʻA ia ko e ngaahi pole ʻoku tau feʻao mo ia he taʻu ki he taʻu, tau fanongo mei he kāinga, mei he taʻu ki he taʻu, ʻe ʻikai pē ke lava ia. Ko e kole ʻa hai ke tanu e hala ʻi fē, kole ʻa hai ke tanu e hala ʻi fē. ʻIkai pē ke lava ia. Ko e meʻa ʻoku tau fai, ko e moʻoni ia. Tuku kehe ʻo kapau te tau liliu ʻa e founga ngāue ʻoku tau fakahoko he ʻaho ni ʻo tā ha hala fononga ke toʻo ha konga lahi ʻi hotau taimi. Pea ko e ʻuhinga naʻe mahuʻinga ai ʻemau sivisiviʻi ʻa e TSDF 2035. Pe ko e palani sio lōloa e puleʻanga, ʻa ia ko e palani eni hono tolu. Palani ʻuluaki, naʻe meimei tuʻutuʻuni fakalaumālie pē ia. Palani hono ua ko e fakalōloa pē ia ʻa e palani ʻuluaki. Ko e toki liliu fakafaʻunga eni ʻa e palani foʻou TSDF 2035, ʻa ia naʻe fakahoko hono tālangaʻi he puleʻanga kuo hili he taʻu kuo ʻosi. Ka kimuʻa pea fakamoʻoni he palani ko eni naʻa toe siofi lelei e ngaahi tāketi ai. Koeʻuhi ko e fakaʻamu ko ē ki he 2035, palani eni e puleʻanga ki he taʻu 10 ka hoko mai. Ke aʻu ki he 2035, ʻoku ʻikai ke toe feʻao Tonga ni mo e ngaahi pole ʻo e ʻaho ni. Ko e taumuʻa ia ʻo ha palani fakalakalaka. Ke tau fulihi e ngaahi fika. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi founga. Ka ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai ha puleʻanga ʻoku loto lahi ke ne fakahoko ʻa e ngaahi liliu ke tuʻuloa mo ivi lahi e fonua ʻaki hono fakaiviaʻi e kakai. ʻIkai ko e puleʻanga ʻataʻatā pē. ʻA e kakai, ʻa ia ʻoku taumuʻa ai ʻa e ngāue puleʻanga. Sai. Ko e taha e ngaahi fakatātā ʻi he tāketi ko ē ki he taʻu ʻe 10 ka hoko mai, mei he 2025 ki he 2035. Naʻe ʻasi e tāketi ē ke hiki hake ʻa e tokolahi e ola lelei ko eni ako e fānau ʻaki e peseti ʻe 5. Pe ko e hā e tuʻunga lolotonga he ʻaho ni. Pe ʻoku ola lelei peseti ʻe 50, pe ko e 70, ka naʻe fakahū he tāketi hiki hake pē peseti ʻe 5. Sea, taʻefakapotopoto. Kae liʻaki e toenga ʻetau fānau. Ke tau hiki hake pē ʻaki ha lelei peseti ʻe 5 ʻi loto he taʻu ʻe 10, taʻu 10. Ko e hā e faʻahinga fakalakalaka ko ē? Ko e tāketi naʻe ʻuluaki fokotuʻu mai ko ē ki he taʻu ʻe 10 ka hoko mai, fekauʻaki pea mo e hiki ko ē GDP. ʻE tupu hake pē ʻetau GDP ʻaki e peseti ʻe 2.7. 2.7, Sea. Ko e inflation ia he taimi ni ʻoku fakalaka ia ʻoku tau nima tautolu he taimi ni. Pea ka fēfēʻi leva e kola, ʻo kapau ko e fakaʻamu e puleʻanga ke hiki hake pē peseti ʻe 2.7. ʻA e sekita tau tau fakafalala ki ai. Kae hoko atu pē fakafalala e puleʻanga ki he tokoni mei tuʻapuleʻanga. He taʻu, he taʻu, he taʻu. ʻOku fakangatangata mo ia. Ke tafoki hake ʻetau tona ʻo pehē, ʻosi, te tau fēfē leva. Sea, ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai ha palani ke tau kaka ki tuʻa mei he lua ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Kae ʻoua te tau fakafiemālie pē heni. ʻOua ʻe taki tokanga ki he meʻa ʻoku ʻikai ke mahuʻinga. Ko e meʻa eni ʻoku mahuʻinga. Ko e mahuʻinga e palani ngāue puleʻanga ke ne ʻave kitautolu ki ha feituʻu toe maama ange. Ko e mahuʻinga e patiseti puleʻanga ke ne fakaivia he palani ngāue ʻe ola lelei maʻa e kakai fonua. Ko e mahuʻinga e palani ʻe 2035. Fuli he 2.7. Ko e liliu e taumuʻa mei he 2.7 ʻo 7.2. Ka hiki ʻa e GDP ʻa Tonga ni mei he 2.7 ki he 7.2 he taʻu. ʻI loto he taʻu ʻe 10, ko hono liunga ua ia ʻetau GDP. Ko e tāketi ʻoku feʻunga mo taau mo Tonga. Toki tuku mai ki he kakai fonua mo e puleʻanga ke tau ngāueʻi pe fēfēʻi hono feingaʻi meʻa ko ia. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau ʻuluaki hoʻata mai e taumuʻa, ke tau ʻalu ki fē ʻi he taʻu 10 ka hoko mai. Mahino mai ko e ngaahi palani ngāue ko eni, naʻe fatu pē ia ʻi he ʻātakai lolotonga, pea naʻa tau fakafiemālie pē tautolu he ʻātakai lolotonga. Hala ia. Ko e fakalakalaka, fiemaʻu e liliu, fiemaʻu e taumuʻa, pea fiemaʻu e palani ke tau ngāueʻi e taumuʻa ko ia. ʻOku teʻeki ke tuku atu e TSDF 2035, ka ʻoku huluʻi atu pē puipuituʻa e palani lōloa. ʻA ia ʻoku kamata ke fatu atu e palani ʻaho ʻe 100, ʻa ia naʻe ʻi ai hono ʻuhinga. Pea ʻoku kamata ke fakakakano atu ʻi he estimate ko ē taʻu ni. Neongo ʻoku lahi e ngaahi fiemaʻu ʻe naʻa tau fiemaʻu ke fakahoko. Naʻe tuku mai ki mui, kae muʻomuʻa e meʻa ʻo e ʻaho, ʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tau tokanga lahi ki he fuel crisis, pe ko e pole ko ē ʻo e ʻaho. ʻA e hiki e totongi koloa makatuʻunga ʻi he tau ko eni ʻoku fakahoko ʻi he Strait of Hormuz, ʻoku hiki ai e mamafa ko ē ʻa e tīsolo mo e penisini. ʻA ia ʻoku fua he taha hono kotoa pē ʻi Tonga ni. Pea neongo naʻe siʻisiʻi e feʻamokaki ʻo e taʻu ni, mau pehē ʻoku sai ange ʻetau feʻamokaki ʻi he taimi crisis, ʻi heʻetau feʻamokaki pē he ʻea. Ka ko e faiviaʻi ʻi he patiseti ko eni, ʻa e ngaahi ngāue ko ē ʻoku naʻe ʻosi fakalau atu kimuʻa. Tokoniʻi e kau ngāue fakapuleʻanga ʻaki e kola peseti ʻe 3. Ka ʻoku mau lolotonga fakakaukauʻi pe ʻe ʻalu hake ʻo 5 pe ʻikai. Ka ʻoku ʻikai faingofua hono feingaʻi ke fakafehoanaki pea mo e toenga e ngaahi fiemaʻu. Koeʻuhi ko hono faiviaʻi pē kau ngāue fakapuleʻanga. ʻOku ʻikai ko ha paʻanga ia ke ne faiviaʻi e toenga e kakai e fonua. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi founga ʻoku lolotonga fakakaukauʻi ke hiki mo tokoniʻi ʻa e toenga e kakai e fonua kae ʻikai ko e kau ngāue fakapuleʻanga pē ʻi he polokalama ko eni kola. 5 miliona ki ai. Ko e nō ko eni ki he Pangikē Fakalakalaka, naʻe ʻosi fakamatala pē he ngaahi fakataha ko eni kuo ʻosi. Naʻe vahe ki ai he puleʻanga kuo hili, 30 miliona, fakahū ki ai 10 miliona he taʻu ni. Tā ko ē ko e peseti pē 15 ʻoku ʻikai ke lahi e paʻanga ia kuo ngāueʻi. Mahalo ko e ngaahi kautaha pē ʻe ono ʻi he category ko eni ʻa e vāhenga ʻa e nō lahi kuo ʻosi tali. Ka ʻoku mahino mai ʻoku ʻi ai e ngaahi pole feʻao pea mo e pisinisi pea mo hono tukuange paʻanga puleʻanga ke ne tokoniʻi mo faiviaʻi kinautolu. Ko e taumuʻa ʻoku fiemaʻu ke tau ngāue ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke u tui au ʻoku tonu ke hoko e ngaahi policy mo e ngaahi lao ke ne fakaʻatungia e taumuʻa naʻe vahe ai e paʻanga ko ia ʻe he Fale Alea pea mo e puleʻanga ke fakahoko hono faiviaʻi e kakai. Pea ko ia ʻoku mau ngāue ke ne fakaleleiʻi e policy. Ka ʻoku hā mai ki heni ʻa e ngaahi issue fakasisitemi. Ko e fuoloa ʻetau feʻao mai mo ia. Ngaahi pole eni ia naʻe tonu ke fai mo tukuange he kuo hili ʻoku teʻeki ke ngāue, ʻoku mau ngāue he taimi ni ke fai mo fakahoko. ʻO hangē ko e lau ki he insure. Toloi, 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 teʻeki ke fakahū mai. Ka ʻi ai ha taha maʻu ngāue ʻi haʻane nō he pangikē. Pea mālōlō e maʻu ʻa e taha ko eni. Ko hai ʻoku ne fua e nō? Ko e fāmili. Ka ʻoku ʻikai ke tonu ke hoko e meʻa ko ia he. ʻOku ʻi ai e meʻa fakamāmani lahi ko e insure. Mortgage insurance. Teʻeki ke fakalauʻi he fonua ni. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau faʻu ai ha ngaahi policy mo e ngaahi lao ke maluʻi e kakai fonua? Ngaahi liliu ia ki he sisitemi ʻoku mau fakahoko. ʻOku ʻi ai e ngaahi faituʻutuʻuni ia ʻoku fakahoko ʻe he ʻū tafaʻaki kehekehe. Mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku tonu ke fakahoko ka ʻoku ʻikai fakahoko. Koeʻuhi ko e ngaahi tui fakafoʻituitui. Koeʻuhi ko e ngaahi vā fakangāue. ʻOku ne hanga fakaʻatungiaʻi hono fakahoko e ngāue puleʻanga ke aʻu tonu ki he kakai fonua. Kau eni e ngaahi lēsoni ʻoku mau sio ki ai he rakta ʻaho ʻe 100. Mahino mai, koeʻuhi ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko e ʻaho ʻe 100, ʻaho Falaite ko e uike ni. Pea ʻoku lolotonga fai ngāue ke fakakakato e lipooti ko eni. ʻI he faʻunga ko ē puleʻanga, ʻoku ʻi ai e kau taki, ko e minisitā, ʻoku ʻi ai e kau pule ngāue, ko e kau CEO, ʻoku ʻi ai e kau heads of department, ko e kau HOD, ʻoku ʻi ai e kau senior sevāniti, ʻi ai e kau sekelitali, ko e kau ngāue ʻoku nau fakahoko e ngāue puleʻanga fakatatau ki he palani ngāue puleʻanga. Sai. Palani ngāue puleʻanga, makatuʻunga pē ia ʻi he ʻū potungāue takitaha. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi palani ngāue fakataʻu, ʻi ai e ngaahi palani ngāue fakataʻu nima, fakataʻu tolu, fakataʻu fā. Ko e taumuʻa ko ē ʻaho ʻe 100, naʻa mau kole ange ki he ngaahi potungāue takitaha. Tuku mai, tuku mai ʻa e ngaahi meʻa naʻa mou fiemaʻu ke ngāueʻi ka ʻoku teʻeki ke lava ngāueʻi. Pe ko e hā pē ʻuhinga. Ko fē ngaahi ngāue te ne hanga faiveaʻi hoʻomou ngāue, ka ʻoku toe siʻi pē pea lava. Ko fē ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ne hanga faʻatungiaʻi hoʻomou ngāue ke holoki. Ko e hā ha ngaahi founga ʻe malava ai ke tau tuʻusi ngaahi laine ʻi he ʻū potungāue. Ko e hā ha founga ke toe fakaleleiʻi ai hoʻomou vā mo e kakai ʻa ia ʻoku mou ngāue maʻanautolu. Mou tuku mai hoʻomou ngaahi palani ko ia. Ka ʻoku fiemaʻu ke fakakakato ʻi loto pē he ʻaho ʻe 100. Mahino e foʻi exercise ko eni, ʻa e faikehekehe fakakaukau ʻi he ngāue fakapuleʻanga. He naʻa hā mahino mai ai ʻoku ʻikai ke, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻi he puleʻanga ʻoku ʻikai ke nau lava faikehekeheʻi ʻa e output mei he KPI mo e measurable outcome. Koeʻuhi tā ko ē naʻe fai mai pē fononga ia, naʻe ʻikai ke fuʻu fehoanaki ngāue ia pea mo e founga ngāue ʻoku palani mai. ʻO taimi ni ke tau fakatokangaʻi, ko e lahi ngaahi project, toki fakavaveʻi pē māhina ʻe ono ko ē kuo ʻosi, pea toki fakakakato. Kae ʻikai ke sequence lelei ngāue. Fakatātā ki ai. Kapau ko e taumuʻa, ʻe naʻa tau ʻosi fakatalanoa pē kimuʻa. Kapau ko e taumuʻa ke ʻi ai ha maʻuʻanga vai ʻi he ʻapi kotoa pē, mo e motu kotoa pē. ʻOku totonu ke ʻi ai e step ke te aʻu ki ai. Pea ko e meʻa ʻoku tau fua, ko e maʻuʻanga vai ʻo e household. Sai. Mahalo ko e anga pē eni ia e fakakaukau kau ngāue. Pe ko e anga pē hono fua ʻenau ngāue mo e ʻū kautaha. Ka te nau taumuʻa nautolu ko e outcome, ko hono tufa e tangikē vai. Report mai, fakaʻofoʻofa. Tā ko ē tufa atu e tangikē vai ia, ʻoku teʻeki ke hoko e fakatali ia. Teʻeki ke ʻi ai ha vai ia he tangikē. ʻIkai ke maʻu e taumuʻa ia. Ka ʻoku tonu e tuʻutuʻuni fakangāue ia. ʻA ia ko e ngaahi taumuʻa ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke maʻu e desired outcome. Pea tau hanga pē tautolu, nenefu ʻetau sio ʻo fakasiʻisiʻi e outcome koeʻuhi ke ʻata lelei lipooti. Hili ko ia ʻoku ʻikai ke fakahoko lelei service ia. ʻOku ʻi ai e meʻa pehē ʻoku hoko. ʻA ia ko e ngaahi fakalelei fakasisitemi ia ʻoku fakahoko he taimi ni. Tau kamata ke ʻata mai ki tuʻa ʻa e ngaahi pole ʻoku tau feʻao mo ia. Pea ʻoku sai, ko e meʻa lelei. koeʻuhi ke tau solovaʻi mo tāpuni e ngaahi matavaivai ko ia. Kau ʻi he ngaahi ʻuhinga ʻoku ou fiefia ai ʻi hono fakahoko ʻe he puleʻanga mo e potungāue kotoa pē, ʻoku ou fakamālō kiate kinautolu ʻa e ʻaho ʻe 100. ʻI ai e ngaahi potungāue ʻoku nau kole mai ke toʻo ē, ʻikai ke mau fiemaʻu mautolu ke hoko ē ko ha tāketi. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke maʻu e ola, ʻikai. Fakaʻofoʻofa. Ko e fiemaʻu ke tau sio ki he moʻoni, ke tau ʻilo ko fē ngaahi tafaʻaki ʻoku vaivai ke fakaiviaʻi. Ka ʻomai ʻaho ʻe 100, peseti ʻe 100. Tau mahino ē, tau lava lelei pē puleʻanga fakahoko lelei ʻene fatongia. Ka tau ʻilo, mo meaʻi pē ʻoku ʻikai ko e moʻoni ia. Ko e fiemaʻu ke sio ki he sikoa moʻoni. Kae malava ke tau ngāueʻi. Naʻe ʻuhinga e ʻaho ʻe 100 ke tau hanga ʻo kumi ha foʻi baseline. Ko fē tuʻunga ʻoku ʻi ai e puleʻanga, ka tau ngāueʻi ha ngaahi polokalama ngāue, ha ngaahi fakaivia ngāue. Ke tau langa mei ai. Tau langa mei he moʻoni, ʻoua te tau langa mei he ʻea, mei heʻetau fakamahalo, mo ʻetau fanongo talanoa, tau langa mei he ngaahi fika ʻoku ʻosi fakapapauʻi. Pea kimuʻa pea tau savea atu ʻo ngāue ki he kakai, fiemaʻu ke tau ʻilo ko e hā ʻa e mālohinga mo e vaivaiʻanga ʻa e puleʻanga, pea toki makatuʻunga ai ʻetau polokalama ngāue ke tau fakaiviaʻi e kakai fonua. ʻI he kamata ʻeku fakamalanga naʻa ku ʻoatu e fakatātā ki he faingataʻa ke langa ha fonua ʻo kapau tau fakafalala ki he puleʻanga. ʻA neongo ko e tuʻunga lolotonga he ʻaho ni, ʻoku vaivai e puleʻanga he ʻaho ni. ʻA ia ko hono moʻoni ʻoku fiemaʻu ke tau langa fakalūkufua. Fakaivia e puleʻanga, ka fakafehoanaki ki he sekita tāutaha, fiemaʻu ke lahi ange e tokanga ke fakaivia e sekita tāutaha. ʻI heʻene lahi ange ʻa e totongi tukuhau e sekita tāutaha, ko ʻene mālohi ange e ivi paʻanga e puleʻanga. Ko hono lahi ange hono holoki hifo ʻetau fakafalala, ʻetau nima vaivai. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi founga ke fakaiviaʻi. Fai ʻia tautolu pē, ke toe lelei ange ʻetau fakahoko e ngāue maʻa e kakai fonua. Pea ko ia ʻoku na sulu ia ʻa e ngaahi polokalama tokoni, tuku kehe e ngaahi ngāue fakahoko angamaheni he puleʻanga. Ko e ngaahi polokalama tokoni ʻa e puleʻanga ʻoku makatuʻunga ai ʻa e feʻamokaki e patiseti, ʻoku taumuʻa pē ia ke fakasiʻisiʻi ʻa e hiki koloa, koeʻuhi ko e hiki totongi lolo. Ka ʻoku fiemaʻu ke fakamaʻalaʻala atu ʻa e ʻuhinga ʻoku hiki ai lolo. ʻOku ʻikai ko ha mahuʻinga ia ʻoku tau pule. Tonga is a price taker. ʻOku tau tali pē, ʻoku tau tali pē ʻa e ngaahi koloa fakauku mai ki he fonua ni. Hala ke ʻi ai haʻatau mafai ʻe taha ke tau tuʻutuʻuni mahuʻinga ʻo ha koloa ʻoku hū mai ki he fonua ni. Hala ʻatā. Ko e founga pē te tau lava tuʻutuʻuni ʻo kapau tau fakatupu fakalotofonua, pea tau pule ki ai ko ʻetau koloa, ke ʻi ai haʻatau lolo. Pe ko e meʻa ʻoku ui ko e bargaining power. Ko e lahi ʻa e koloa ʻoku tau fakatau. ʻO kapau tau fakafehoanaki ki he lolo ʻoku fakahū mai ki he fonua ni, ʻoku lahi ange lolo ia ʻoku ʻutu ʻaki e ʻuhila ʻa Fisi ʻi he lolo ʻoku tau ngāue fakafonua. ʻOku lahi ange fakatau lolo ia ʻa e kautaha ʻuhila ʻa Fisi ʻi he consumption ʻa Tonga ni kātoa. Hala ke ʻi ai haʻatau bargaining power, hala ke ʻi ai haʻatau koloa fakanatula. ʻA ia ko ʻetau tali pē mo fakafetaʻi ʻoku ke ʻomai meʻa ko eni ki Tonga. Ka talamai ʻe he kautaha hiki hake peseti 100. Naʻe fai hono fakakolekoleʻi ke holo, ke hiki hake pē 50. Ko e hā e ʻuhinga? Ke fakasiʻisiʻi ʻa e uesia he fonua ni. Pea mālō pē ʻenau tali pea ke uta mai koloa ki Tonga ni. Fakafehoanaki ʻaki ʻa e scenario ko eni. ʻO kapau naʻe ʻikai ke tau tali ʻa e mahuʻinga totonu ʻa e koloa ko eni, ko ʻene tuʻusi mai vaka, pea tau fēfē leva? Hangē ko ʻeku lau, ko e ʻuhinga ia naʻa tau kau fakataha ai, pea mo e toenga e kau taki ko ē he Pasifiki, ʻo declare Biketawa Declaration, ke fakatahatahaʻi Pasifiki, naʻa malava ai ke lahi ange ʻetau bargaining power. Ko ʻetau alea fakatokolahi. Ko ʻetau taha, puleʻanga vaivai, fonua mo e economy ʻoku vaivai. Mei ai leva, koeʻuhi ko e ngaahi fiemaʻu ʻa e ʻaho, ʻoku ʻave hangatonu e paʻanga ke fakaivia mo holoki hifo ʻa e ngaahi totonu naʻe tonu ke hilifaki he kakai ʻoku fua he puleʻanga. Pea ʻoku fua ʻaki ʻa e patiseti feʻamokaki, ʻoku fakaiviaʻi ʻaki ʻa e pōnite, ʻa ia ʻoku ʻikai ke totongi mo fua he kakai fonua. Pea mo e ngaahi reserve e puleʻanga ʻoku toʻo e paʻanga siʻisiʻi mei ai ke fakalava ʻaki ʻa e feʻamokaki. ʻO kapau ʻikai ke tau fakahoko e meʻa ko eni, ʻe toe lahi ange inflation ni. ʻE toe lahi ange ʻa e hiki e koloa. Pea ʻe mate ʻa e lahi ʻo e pisinisi e fonua ni. ʻA ia ʻoku ʻosi tohi mai niʻihi ʻo e sector ki he puleʻanga ʻo kole ke fakaiviaʻi. Pea ʻoku mau ngāue ke fakaiviaʻi kinautolu ʻaki e ngaahi polokalama ke fakalōloa mo fakatafe atu e ngaahi tukuhau ʻaki e ngaahi polokalama nō, ʻaki hono holoki e ngaahi fiemaʻu ke nō, ʻaki hono fakaiviaʻi kinautolu ke nau lava fakakakato e ngaahi fiemaʻu nō, koeʻuhi ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia ʻoku fiemaʻu he lao ko ē ʻa e nō. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e tufa paʻanga. Ko e sector pē taha ʻoku fakahoko ai ʻa e tufa paʻanga, ko e totongi ko ē ʻa e kau toulekeleka mo e kakai moʻui faingataʻa. ʻA ia ʻoku fakalahi ʻaki ʻenau vahe fakamāhina ʻaki e paʻanga ʻe 100 ʻi he patiseti ko eni. Neongo ia, mau siofi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e paʻanga fonua, ʻa e currency ʻoku vaivai. ʻOku vaivai ʻetau currency koeʻuhi ʻoku lahi ange ʻetau fakatau mei tuʻapuleʻanga ʻi he meʻa ko ē ʻoku tau export. Pea ua ki ai, ko e ʻuhinga ʻoku vaivai ai, koeʻuhi ko ʻetau fakafalala ki he maʻuʻanga ivi mei tuʻapuleʻanga. Pea mo e koloa mei tuʻapuleʻanga. Meʻatokoni mei tuʻapuleʻanga. Mole ʻetau ivi ʻi tuʻapuleʻanga. Peseti 37, 38 ki he 40 ʻo e GDP ko e remittances. Tau fakamālō ki he kāinga ko ena ʻoku nau ngāue ʻi tuʻapuleʻanga. Ko e paʻanga lahi ʻoku tafe mai mei tuʻapuleʻanga. Ko e meʻapango ko e kātoa e paʻanga ko ia, toe mole pē ʻi tuʻapuleʻanga. Fakahā mai he ngaahi statistics, ʻoku ʻikai ke toe invest e paʻanga ia ko ia ʻi Tonga ni. Toe ngāueʻaki pē ke fakatau koloa mo e meʻakai, mo e meʻa ko ia, ʻa ia ʻoku toe fakafoki pē ki tuʻapuleʻanga. Ivi lahi ko ia, ʻoku ʻikai ke invest ʻi Tonga ni. Ko e lahi e ngaahi nō lalahi ko eni he pangikē, ʻoku ʻikai ko ha ngaahi nō ia ke fakahoko ha invest ke langa ʻaki e fonua ʻi Tonga ni. ʻOku ʻikai ko e nō fakatau ʻi tuʻapuleʻanga ʻenau ʻapi. ʻAmelika, Nuʻusila, ʻAositelēlia. Tafe pē paʻanga ia ki tuʻa. Pea ka mālohi fēfē ai e paʻanga Tonga, ʻo kapau tau foaki pē tautolu ki tuʻapuleʻanga ʻetau ivi. Ko e ʻuhinga ki he meʻa ko eni, koeʻuhi kau eni he ngaahi meʻa ʻoku pau ke tau ngāue ki ai ʻi he taʻu ʻe 10 ka hoko mai. Ko hono fakaivia ʻetau currency, fiemaʻu ia ke nofo ʻi Tonga ni ʻa e paʻanga ʻoku ngāueʻi ʻi Tonga ni. Fiemaʻu ke fakatau he paʻanga muli ʻa e paʻanga Tonga. Ko e export ia. Mahuʻinga leva ke tau tokanga ki he toutai. Koeʻuhi ko e koloa ia ʻoku fiemaʻu ʻe tuʻapuleʻanga. Mahuʻinga leva ke tau tokanga ki he kau ngoue. Ko e koloa ia ʻoku fakatau ki tuʻapuleʻanga. Neongo hono fakaivia e kau ngoue ʻoku ʻikai ke nau totongi tukuhau. Ka ʻoku nau tā fakafoki mai lelei maʻa e fonua, ʻoku nau fakaivia e kakai tokolahi taha e fonua ni. Mahuʻinga ke tau ngāueʻi. Tokoniʻi kinautolu ʻaki e ngaahi tekinolosia onopooni. Ko e hā e ngaahi pole ʻoku feʻao mo e kau ngoue he ʻaho ni? Ko e fetuʻutaki, fefonongaʻaki, mamafa e tīsolo, ko e ʻikai maʻu ha palau, ko e ʻikai maʻu ha māketi. Ko e ʻū pole foʻou ia, ʻikai. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau kei pehē ai? ʻOsi taimi. Kuo ʻosi taimi ke solovaʻi atu ha taha pe ua ʻi he foʻi nima ko ia he ʻaho. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi founga. Ko e taha e koloa lahi taha ʻoku mama ai ki tuʻa ʻetau paʻanga, ʻa e ivi toto e fonua, ko e tīsolo. Fakafoʻou he ʻutu ko eni he hala, mei he pausa. Fakafoʻou he ʻutu ko eni ʻa e ʻū vaka fefonongaʻaki ʻi tahi. Fakafoʻou he ʻutu ko eni ʻa e tīsolo e palau. Fakafoʻou he ʻutu ko eni Tonga Power ki he maʻuʻanga ivi ʻuhila. Ko e ʻuhinga mahuʻinga e palani Tonga Energy Roadmap. Ke fakafetongi ʻetau ivi ʻoku maʻu mei tuʻapuleʻanga, ne hanga ʻo ʻutu ʻa e diesel generator, ʻa e ke ivi fakafoʻou. Tā ko ē ʻoku ʻi ai e pole ia hono ʻomai ko ē ʻa e sola. ʻUluaki, faingataʻa ke kumi ha kelekele. Ua, tā ko e sola ia ʻoku moʻui pē he taimi ko ē ʻoku laʻā ai. Tolu, meʻa fakatekinikale eni ka ʻoku fiemaʻu ʻa e battery energy system, BESS. ʻA ia ʻoku toe mamafa ange he sola. Ko e hā e ʻuhinga? Ke stabilize e grid. Ko e ʻuhinga ʻoku matemate e ʻuhila. Koeʻuhi ʻoku nofo ʻetau fiemaʻu he ko e load. Ka ko e ʻuhila ko ē ʻoku maʻu mei natula. Pe ʻoku angi e havili, pe ʻoku ulo lahi e laʻā, pe ʻoku ʻaoʻaofia, ʻoku hiki tō ʻe ia. Ka fēfē leva hono fakafehokonaki ki he fiemaʻu kapau ʻoku tuʻu maʻu pē ʻetau load kae hiki tō ē. Ko e palopalema ia e grid. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo poke, pe Pea ʻoku ne hanga ʻo hoko ko e taula ke ne fakamaʻu ʻa e lahi ʻuhila ʻoku fiemaʻu, ko e tīsolo, ko e base load. Pea ko e battery, ko e base load ʻoku ne hanga ʻo fakamaʻunga ʻa e load. Pea toki tānaki leva ʻi ʻolunga ʻa e ʻuhila ʻoku maʻu mei he ivi ʻoku fakafoʻou fakanatula. Ko hono solovaʻanga e meʻa ko ia, naʻe fakamoʻoni ai ʻa e aleapau ʻe ua ʻi loto e ʻaho ʻe 100 mo e kautaha ʻAmelika. ʻIkai mole ha paʻanga Tonga ai. Ko ʻenau invest ke ʻomai ivi fakanatula mei he maka afi. Fuofua taimi ʻe fakahoko e ngāue ko ia ha feituʻu ʻi māmani. Te tau ngāueʻaki ʻa e ivi fakanatula naʻe tāpuakiʻi ai kitautolu ʻi hotau ʻātakai he fonua ni, ke tau keli ha luo ʻo maʻu e māfana ʻo māmani ke ne fakaiviaʻi ʻaki e fonua ʻi ha ʻuhila ʻoku taʻefakangatangata. Ko e polokalama ko eni fakahoko ia maʻa Tongatapu mei Kilisi Tahi he vahaʻa ko Tonga, pea mo Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, pe ko fē pē ha feituʻu ʻoku ofi mai ki Tonga ni, te nau saveaʻi, kuo ʻosi kamata e saveaʻi. Ko e ongo Niua, fakahoko e ngaahi meʻa ngāue tatau pē ai, koeʻuhi ke fakaiviaʻi e palani ngāue maʻa e Niua. Ke hoko e ongo Niua ko e bread basket maʻa e ongo Haʻamoa. Ko e export ia. Ko hono fakaiviaʻi ʻetau paʻanga ʻaki e tālā mo e paʻanga ʻAmelika. Ko hono fakaiviaʻi e kakai ʻaki e ivi fakanatula. Ke tau fiemaʻu ke hoko e ngaahi pole ʻo e kuohili, ʻa e palani e peseti ʻe 50 renewable energy by ke 2020 pea aʻu ki ai peseti pē 18. ʻOsi e taimi ko ia. Fiemaʻu ke fakahoko e ngāue ʻaho ni maʻa ʻapongipongi ʻi he vave taha, pea ko ia eni ʻoku fakahoko he taimi ni. Ko e ngāue ko eni, mau aleaʻi pē ngaahi founga aleapau ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo tānaki ki heʻetau patiseti. Ka ko e ngaahi meʻa te ne hanga ʻo fakaiviaʻi he kahaʻu, ko hono holoki ʻetau fakafalala ki he tīsolo, ko hono holoki ʻa e mamafa e totongi ʻuhila, ko hono holoki ʻa e mamafa e fefonongaʻaki. Ko e ʻuhinga ʻoku mau toʻo ai e tukuhau mei he ʻū meʻalele ʻuhila. Pea ko e meʻalele ʻuhila ʻoku mamafa tatau pē ia pea mo e meʻalele ʻikai ʻuhila, tīsolo. Ko e lahi taha e ʻū meʻalele foʻou ʻuhila ʻoku fakafou mai mei Siaina. Naʻe tūʻuta e vaka BYD ʻi ʻAositelēlia he uike ni. Meʻalele 5000. Ko e hā e ʻuhinga? Fakatau ʻi ʻAositelēlia ko e māʻolunga ko e totongi lolo. Afe kakai ia ki he meʻalele ʻuhila. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻalele foʻou pe meʻalele ʻuhila, ʻoku malava pē ʻo fakatau meʻalele second hand ʻi he ʻuhila. Pea ʻoku holo hifo e peseti ʻe maka mei he 180 ʻoku kei lele pē he kilomita ʻe 250. Fakaʻofoʻofa ia ki Haʻapai. ʻOku fai palani ngāue taimi ni mo e kau hoa ngāue mei tuʻapuleʻanga ke ʻomai ngaahi mīsini vaka ʻuhila. Ko e hā e ʻuhinga? ʻE maʻamaʻa ange ʻuhila ʻi Tonga ni ʻi he tīsolo ʻoku ne hanga ʻo fakasiosinaʻi ʻetau ʻeconomy ʻo e ʻaho. Ko e founga ia ʻo ʻapongipongi. Ka tau kei nofo he fakapoʻuli, te tau faʻatungiaʻi e langa fakalakalaka e fonua. ʻOku ou fakaʻamu ke afe mai vaka ko ena naʻe afe ʻi ʻAositelēlia ki Tonga ni. Tūʻuta mai ha kiʻi meʻa ʻuhila 5000. Ke mou ʻahiʻahi. Pea ka takitaha e ʻapi mo ʻene sola. Ko e ʻū taʻefakangatangata taʻetotongi ai pē ia hoʻo meʻalele. Ko e meʻa ʻoku mau fakaʻamu ki ai, ko e palani ngāue ki he taʻu 10 ka hoko mai. Ke ʻoua te tau toe feʻao mo e ngaahi mamafa ʻo e koloa ʻo e ʻaho ni, ka tau fou ha founga ʻoku toe maʻamaʻa ange ki he kahaʻu. Ko e hā e ʻuhinga? Ke afeʻi ʻa e ngaahi paʻanga ʻoku tau vahe ki he ʻū meʻa ʻoku totongi ko ia, ki ha meʻa ʻoku toe ʻaonga ange. Afeʻi paʻanga ko ia ki hono akoʻi ʻetau fānau, ki ha ngaahi polokalama ke fakahaofi kinautolu mei he moʻui faingataʻa, mei he faitoʻo konatapu, mei he nofo noaʻia. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi paʻanga palani pehē ʻoku lolotonga faiveaʻi ʻi he patiseti lolotonga, fakafehokonaki pea mo e ngaahi polokalama ngāue fakahoko ki hono tauʻi e faitoʻo konatapu. Ka ʻoku fakangatangata pē ia ki he ivi ko ē ʻo e ʻaho ni. Fēfē leva kapau ʻe fakaʻatā mai e 42 miliona ʻoku totongi ki tuʻapuleʻanga ke faiveaʻi ange e toenga ngaahi ngāue ko eni? Ko e fakaʻamu ia. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻoku lolotonga fakahoko mo e ngaahi alea ʻe malava ai ke fakakakato ʻa e ngaahi fiemaʻu makehe ko ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi alea mo e ngaahi palani ke faʻu ha ngaahi founga ke fakahoko ai ʻa e maʻu ngāue ʻa e niʻihi ʻoku nofo ʻi motu, pea pehē foki ki he tokolahi ʻoku kamata ke mole atu ki tuʻapuleʻanga. ʻOku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko mo e ngaahi ako ʻoku fakahoko. ʻOku mau fakatalanoa ki he BYU, ki heʻenau polokalama ko e BYU Pathway. Mau poupou ki he Education Centre ʻoku nau fakahoko, fai palani ke fakahoko e ngāue ko eni, koeʻuhi ko hono akoʻi ia ʻo ʻetau fānau mo e kau taʻengāue, ke nau maʻu ha ngaahi setifiketi ʻoku fiemaʻu he ʻū kautaha ʻAmelika. Pea ʻe vaheʻi kinautolu mei ʻAmelika, ke nau nofo pē ʻo ngāue mei Tonga ni mei heʻenau komipiuta. Ko e ngaahi meʻa eni ke ne fakaivia mo fakatupu ha ngaahi ngāue maʻa hotau kakai. Ko e ngaahi meʻa eni te ne hanga ʻo solovaʻi ʻa e vaivai ʻetau paʻanga ʻoku hū mai paʻanga muli ki he fonua ni. Ko e ngaahi meʻa eni te ne hanga ʻo solovaʻi ʻa e taʻemaʻu ngāue. Ko e ngaahi meʻa eni te ne hanga ʻo solovaʻi ʻa e mole ʻetau kakai ʻi tuʻapuleʻanga. ʻOku ʻikai ke tau fie fakamālohiʻi ha taha ʻi he fonua ni. Ko e founga ki hono puke ʻetau kakai, ko hono faʻu ha ʻātakai te nau fie nofo ai. Pea ko e meʻa ē ʻoku tau feʻauʻauhi mo ia. Tau feʻauhi mo ha ʻātakai ʻoku toe lelei ange ʻi tuʻapuleʻanga, koeʻuhi ko e vaivai ʻo ʻetau fonua, ko e vaivai puleʻanga mo e ʻātakai ʻoku tau lolotonga ʻi ai he ʻaho ni. Ko e ngaahi pole lahi taha ia ʻo e fonua he ʻaho ni. Pea ko hono solovaʻanga, ko hono fakakaukauʻi mo hono fakahoko ha ngaahi polokalama ke ne tātāpuni ʻa e ngaahi vaivaiʻanga ko ia. ʻO hangē ko e ʻuhinga ʻoku hiki ai ha taha ki tuʻapuleʻanga. ʻOku ʻikai ngata pē ʻa e ʻuhinga ko e vahe. ʻOku mahuʻinga e vahe, ka ʻoku toe mahuʻinga ange ʻātakai. Fiemaʻu ha ʻātakai ʻoku ongoʻi ʻe he tokotaha ngāue ʻoku ʻi ai ha ʻuhinga lelei ʻene ngāue. ʻOku ongoʻi ʻe he tokotaha ngāue ko ʻene ngāue ko e konga ia ʻo e ngāue ʻoku toe lahi ange ʻi ai. ʻOku kau fakataha ki ha vīsone ʻoku taumuʻa ngāue ki ai ʻa e toenga ʻo ʻenau kau ngāue. Ke ongoʻi he tokotaha ngāue ʻoku malu ʻene ngāue, ʻoku malu ʻene fāmili, ʻoku malu ʻene ʻapi nofoʻanga, ʻoku tauʻatāina ʻene fānau, ʻoku maluʻi ia he puleʻanga, ʻoku tokaʻi ia heʻene taki. Ko e ngaahi makatuʻunga mahuʻinga ia ʻe fili ai ha taha ke nofo, kae ʻikai ʻalu. Ka neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fakafehokonaki hangatonu ki he patiseti. Ka ko e konga mahuʻinga ia he tau talanoa ki he tangata. Ko e kakai ʻoku ʻi ai ʻenau ongo. Pea ʻoku tonu ke fakafehoanaki ʻa e paʻanga ʻoku fakamole he puleʻanga pea mo e ongo ko eni ʻa e kakai. Pea ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ʻa e palani ngāue, he ko ia ʻoku ne hanga ʻo fafanga ʻa e kakai faivi ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻafua ia te tau ngāueʻaki ke fuatautau ʻaki ʻa e tau langa fakalakalaka. Pea te tau ngāueʻaki e ngaahi meʻafua ko eni ʻi he founga ʻo e dashboard, ko e sisitemi foʻou eni ʻoku ʻosi kamata ke fakahoko ʻi he ʻū potungāue. He ko ia kapau ʻikai ke tau lava ʻo ʻilo e feituʻu ʻoku tau ʻi ai, kapau ʻikai ke tau lava ʻo fua ʻetau ngāue, ʻikai mahino ia pe ʻoku tau laka ki muʻa, pe ʻoku tau laka ki mui, pe ʻoku tau vilovilo, pe tau toe feituʻu tatau pē. Ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai e ngaahi meʻafua foʻou ko eni ʻoku fakahoko, pehē foki ki he ngaahi founga ngāue. ʻE fakaleleiʻi ʻo makatuʻunga ʻi he ngāue ko eni naʻe fakahoko ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻe 100. Koeʻuhi ʻe malava leva he puleʻanga ʻo fuatautau ʻa ʻene ngāue, pea mo fehokotaki ia ki he ola ko eni ʻoku maʻu mei he kakai e fonua. Kau ʻoatu e foʻi fakatātā ʻe taha. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē he ʻaho ni. Ka ko e meʻa eni ʻoku fiemaʻu ke fakahoko. Kapau ʻoku ʻi ai ha polokalama tokoni puleʻanga, pea ʻoku kau eni e ngaahi matavaivai ko eni ʻi heʻetau sisitemi he ʻaho ni. Kapau ʻoku ʻi ai haʻatau tokoni ʻoku tau fie fakahoko maʻa e kakai e fonua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sisitemi ia ke fakahoko ʻaki ʻa e tokoni hangatonu ko ia he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lisi ʻa e puleʻanga ʻi he ʻaho ni ke ne fakapapauʻi ko hai ʻoku nofo ʻi fē, ko hai ʻoku nofo faingataʻaʻia, ko e ʻapi ʻe fiha ʻoku hoko ki he ʻuhila, ko e ʻapi ʻe fiha ʻoku hoko ki he vai. ʻOku kei takitaha nofo pē ʻa e potungāue mo e kautaha mo ʻene lisi. Teʻeki ke fakatahatahaʻi. ʻOku ʻi ai e fakaʻamu ko e Household Income Survey ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi Nōvema. ʻE malava leva ke ta fakaofiofi ki he meʻa ko ia. Ka ko ʻene aʻu ko eni ki he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu mechanism ia ke fai ha direct assistance. Pea naʻe mahino pē ia ʻi he taimi fakatuʻutāmaki Kōviti, aʻu mai ki he afā, aʻu mai ki he tsunami. ʻA e tō kehekehe e lisi ko ē ʻoku ʻomai mei he pule fakavahe, mo e lisi ko ē ʻoku maʻu ko eni ʻi he MEIDECC, mo e lisi ko ē ʻoku maʻu he kau fakafofonga. ʻOku tonu ke taha pē lisi. Pea ka fēfē leva ha ngāue hangatonu e kakai, ʻa e puleʻanga ki he kakai masiva, ʻo kapau teʻeki ke maʻopoʻopo e tafaʻaki ko ia? Kau eni ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau fua. Pea kau e ngaahi meʻa mahuʻinga ke fua, pea monitā ʻe he kau taki fonua. Ko e lelei e dashboard. Koeʻuhi ko e dashboard ʻoku totonu ke ʻasi ai tokolahi kakai ʻoku ʻi heni, tokolahi kakai ʻoku maʻu ngāue, tokolahi kakai ʻoku faiviaʻi, tokolahi ʻoku pisinisi ʻoku lēsisita, tokolahi ʻoku kautaha kai fakapuleʻanga, tokolahi kakai ʻoku lotu, tokolahi kakai ʻoku maumau Sāpate. Kātoa ʻū meʻa ko ia, ʻū fika ko ia, ʻoku ʻosi totonu ke feed ki he kau taki ke makatuʻunga ʻenau fai tuʻutuʻuni. Pea mei ai leva, fakahoko e ngāue, pea siofi holoki e fika ko ē, kae hiki e fika ko ē. Ko e meʻa ʻoku ui ko e dynamic. ʻAho ni tuai e faʻu ngāue. ʻOsi e taʻu ʻe taha, toki faʻu lipooti ki he taʻu kuo ʻosi, ke makatuʻunga ai ʻetau fai tuʻutuʻuni. Ko e kehe, ʻalu ʻosi expire e foʻi palopalema ko ia. Pea ʻosi e taʻu ʻe taha toki ʻatitaʻi, toki fakatonutonu atu e ngāue ia, kuo fuoloa ʻosi kuo liliu puleʻanga ai. Ko e kau tama ʻoku nau siofi e ngāue ko e taʻu kuo ʻosi ko nautolu ia ʻoku naʻa nau fakahoko e ngāue ko ia. Pea fēfē leva ʻetau meʻa kapau ko ia ko e founga e ngāue ke fakaleleiʻi. ʻE ʻikai ke tau pehepehē ai pē. Naʻe pehē pē ko hili ko hina ki ke ha founga. ʻAho ni, mohu founga, computer, AI. Kuo tau maʻu e ngaahi ivi mālohi ʻetau computer mo ʻetau laptop he ʻaho ni. Ne fakahoko pē ngaahi ʻaunaiso ʻi he miniti pē ua. Ne faʻu pē ngaahi lea, pehē ʻi fisipaʻi hake pē. Ngaahi meʻa ko ia ʻoku ne totonu ke ne hanga fakamāsilaʻi ʻa e ngāue puleʻanga. ʻO hangē pē ko e ngāue naʻa mau fakahoko ki he PSC. Ko e chatbot kapau te mou meʻa atu homou computer ki he website ʻa e PSC. ʻOku ʻi ai ʻenau chatbot ʻi he taimi ni, ko e ʻalu atu pē ʻo lomi ai hoʻo fehuʻi. Ko ʻeku taki ngāue naʻe pehē mo pehē, fiemaʻu ke u lāungaʻi. Ko ʻeku livi ʻoku toe ʻaho ʻe fiha ʻoku malava ke u ʻalu ʻo holiday pe ko e hā. Fakahoko fehuʻi ki ai, fakangāue. Tali kakato fakaʻofoʻofa pē tali ʻoku ʻoatu mei he computer. Ko e kiʻi system pē taha ko eni, ne toʻo e peseti ʻe 40 ʻa e taimi ngāue ʻo e potungāue. Peseti ʻe 40 ʻenau ngāue fakaʻatā koeʻuhi ko hono fakahoko e kiʻi ngāue ʻa e system ko eni. ʻAtā leva ʻenau taimi ke nau fakahoko ʻenau ngāue ki he ʻū meʻa ʻoku tau ʻilo ʻoku tōmui. ʻA e ngaahi kole contract, ʻa e ngaahi evaluation, ʻa e promotion, ko e ngaahi grievances, mo e meʻa fakangāue, ko e kau ngāue, malava leva ke toʻo ʻenau taimi ʻo ngāue hangatonu ki he ʻū meʻa ko ia. Ko e ngaahi fakalelei ʻoku fiemaʻu ke fakahoko ʻe he potungāue kotoa pē ʻi Tonga ni. Ke fakatauʻatāinaʻi ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga mei he moʻua pē he moʻua, ka nau moʻua ke fakahoko ha ola lelei maʻa e kakai. Mau fakafuofua ʻū kōmiti puleʻanga mahalo ʻoku ʻi he 70 ki he 80 tupu. ʻE moʻua pē kau taki ngāue he fakataha, fakataha, fakataha. Ko e feituʻu eni ʻoku ʻave ki ai ʻetau paʻanga tukuhau. Decision paralysis. Ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku totonu ke fakahoko pē ia ʻi he lēvolo ʻo e kau ngāue ʻoku ʻave ki he kapineti. Ko e ngaahi fakalelei ia ʻoku tau feinga ke ne hanga fakaʻatā e ngāue ke ʻalu. Tuku kehe e paʻanga ʻoku vahe angamaheni ki he puleʻanga, ʻoku ʻi ai e ngaahi tuʻutuʻuni fakataki policy changes te ne fakaʻatā e meʻa lahi. Pea kapau ʻikai ke lava ʻi he policy, fakahū mai ko e lao. ʻI loto he ʻaho ʻe 100, ʻi ai e ngaahi tuʻutuʻuni naʻe fakalelei. Pea naʻe ʻosi tali mo e ngaahi lao ʻe toki fakahū mai ʻamui, ko e taumuʻa ia ke fakaʻatā e ngāue ke ʻalu. Ko e hā e ʻuhinga? Ke hiki e level ʻo e sēvesi maʻa e kakai e fonua. Ko e anga ia ʻetau feinga ke tau ngāueʻi ʻa e fonua ni, neongo e ngaahi pole naʻa ku fakamatala atu kimuʻa. ʻA e ngaahi faingataʻa fakapaʻanga, ngaahi faingataʻa fakanatula, koeʻuhi ko e narrow economic base ko ē ʻa Tonga ni. Koeʻuhi ko ʻetau mamaʻo mei he ngaahi māketi, koeʻuhi ko e ʻikai ke maʻu haʻatau maʻuʻanga ivi fakanatula. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi palani ke faʻu ha ngaahi makatuʻunga te tau step ai ki tuʻa mei he ngaahi pole ʻo e taʻu 10, 20, 30 kuo hili. Tau kamata heni. Ko e pole lahi taha ʻoku tau feʻao mo ia, ʻoku ʻikai ko ha pole fakasisitemi, hangē ko e lahi ʻetau nō, ko e lahi vāhenga, ko e nounou ʻetau ʻū meʻangāue, ko e polisī mo e meʻa pehē. ʻOku tuʻu hifo pē he Tonga ʻa e Tonga. Pea ʻoku moʻoni ʻa e lau, kuo tau fulihikeheʻi tautolu ʻa e meʻa lahi. Pea takai holo e loi ia ko e moʻoni, kae fakalongolongo pē moʻoni ia. Pea mālō pē ko e fonua maama eni. He ʻoku mahino ia ʻi he taimi ko ē ʻoku lahi ai ʻa e hopo. ʻA e lahi ʻa e kē mo e fetōʻaki ʻi he maʻu hala ʻi he meʻa lahi. Kau eni he pole lahi taha. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tau pehē ai koeʻuhi ko e ʻikai ke tau nofo he moʻoni. Ko e ʻuhinga ʻoku tau pehē ai ko ʻetau kei poupou he faihala. Pea neongo ʻete nofo he faitotonu, neongo ʻete fakahoko ʻete ngāue fakatatau ki he lao, ʻe kei ʻi ai pē ʻa e niʻihi ia ʻE kei ʻi ai pē niʻihi. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e tokolahi ia ko e moʻoni ia. ʻE moʻoni pē moʻoni. Ko e meʻa ko eni ʻoku ʻoatu, ngaahi makatuʻunga mo e patiseti, ko e laumālie naʻe fakahoko ʻaki hono fatu e meʻa ko eni, ko e moʻoni. Hangē ko e ngaahi fakamatala naʻe ʻoatu kuo hili, ʻoku ʻikai ke fufuuʻi ha meʻa. Pea ʻoku lahi e ngaahi fehālaaki ia kuo hoko. Lahi e ngaahi palopalema mo e ngaahi fakatuʻutuʻuni naʻe hala. ʻOku ou pehē ko e meʻa ia ʻo ʻaneafi. Ka tau hoko atu ʻi he founga ʻo ʻaneafi, ʻo fekeʻikeʻi, tukuakiʻi, Fesiosiofaki. ʻEtau moʻua tautolu ʻia tautolu pē. Kae liʻaki e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai. Tau ngāue fakataha ko e fale pē taha. ʻA ia konga kitautolu ʻi he konisitūtone, ko e fale pē eni ʻe taha. Ke tau ngāue fakataha. Ke ke ʻatā e haohaoa. Pea māhina ko eni ʻe nima kuo ʻosi, kuo ʻosi fakatokangaʻi, ʻoku ʻi ai pē ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku hoko ʻi he malumalu ʻo e puleʻanga ʻoku ʻikai lelei. Ka ʻoku hangē ko e lelei ʻeku fakamatala ʻa e ʻuhinga naʻe fakahoko ai ʻa e palani ʻaho ʻe 100. Ke mau lava ʻo kāpui fakalūkufua e lahi e palopalema. Mau lava fua tautau mo fakatonutonu e meʻa ʻoku tonu ke fakatonutonu. He ko e fakaʻamu ke hoko e fai tuʻutuʻuni hono kotoa pē, ʻi he lēvolo hono kotoa pē puleʻanga, ko ha tuʻutuʻuni poupouʻi ʻetau ngāue, ke maʻu e ola lelei ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Pea ko ia ʻoku vahevahe atu ai ʻa e ngaahi vouti ko eni ʻi he patiseti. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku natula pehē ai ʻa ʻetau fakamatala paʻanga. Ko e lelei taha eni e anga e fatufatu atu e estimate ki he taʻu fakapaʻanga foʻou. Pea ʻoku ou fakamālō ki he Minisitā Mālōlō, neongo ʻoku fakafisi mai koeʻuhi ko e ngaahi ʻuhinga fakafoʻituitui, ka naʻa ne kamata mai e ngāue ko eni. ʻOku ou fakamālō ki he Sea ko eni ʻa e Kōmiti Paʻanga. Naʻe ʻuhinga lelei pē hoʻo Sea he Kōmiti Paʻanga ke ke hanga ʻo sivisiviʻi mo fakatonutonu mai ʻa e patiseti ʻi heʻene fōtunga naʻe fakahū mai ai. ʻOku ou fakamālō atu he ngāue lahi naʻe fakahoko. ʻI he kamataʻanga ko ē taʻu naʻe ʻikai ke u taumuʻa ke u fakamatala atu e patiseti. Ka ko e toe faingamālie ko eni ke u fakamālō atu e tuku mai faingamālie, Sea. Neongo e ngaahi faingataʻa ka ʻikai ke mau tuku ha feinga. Ko e totonu eni ʻa e palani ngāue, pea mo e anga ko ē fōtunga ko ē hala fononga ki he kahaʻu, Sea. Kei toe lahi ngaahi meʻa ke fakamatala atu. Mahino kiate au fuoloa taimi kuo toʻo mei he fale. ʻAtā pē ke toki fakamatala atu ha ngaahi fehuʻi kapau ʻe fakamatala mai ki he fakafofonga. Mālō Sea. Fakamālō ki he Palēmia ka ko e Minisitā Leʻoleʻo ia ki he Paʻanga. Ko e meʻa mai ʻo fekauʻaki pea mo e paʻanga e fonua. Ko e anga hono vahevahe e kōmiti kakato. Ka ʻoku ou tui ʻikai ke u toe fakalōloa. Hoko atu ā, ʻa hoʻomou femeʻaʻaki, miniti ʻe 10 ʻa e tokotaha. Pea ʻi ai pē ha meʻa te u fakahoko atu ʻoku ʻikai ke kau totonu mo ʻetau ngāue, pea ke talangofua pē muʻa fakamolemole, nounou ko ʻetau taimi, ē. Tau kamata. Meʻa mai, Tongatapu 5. Mālō. Fakatapu ki he ʻEiki Sea, pea pehē ki he ʻEiki Palēmia ka ko e Minisitā Paʻanga ʻa e fonua, pehē ki he houʻeiki Kapineti, fakatapu ki he Tama Pilinisi, pea pehē ki he houʻeiki ʻo e fonua, pea pehē ki he kaungā fakafofonga, kae fai ʻa e fakahā. ʻUluaki fakamālō lahi ki he ʻEiki Palēmia ka ko e Minisitā Paʻanga ia ʻi hono ʻomai e ngāue ko eni. Pea ʻoku maʻu faingamālie ai, ʻoku taha pē ʻetau kaveinga ko e lelei maʻa e fonua. Pea ʻoku ou fakamālō atu ma koeʻuhi ko e ngāue kuo fai, mo e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai, mo e anga e fokotuʻutuʻu. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau fakaʻamu pē ia kae tuku pē ha faingamālie koeʻuhi ke fai ha tokoni, ko e ngaahi talanoa ko eni ko e tokoni pē. Pea ʻi he laumālie ko ia, pea ʻoku ou tui ko tautolu pē foki ʻoku maʻu faingamālie Fale Alea ni ke fai ha talanoa. Ko e ngaahi sino kehe ʻi he fonua ʻoku nau maʻu faingamālie. Ko ia te mau fai ha mau lelei taha ʻa e ngāue ke tau fai ko eni. Mahino ʻaupito pē Sea pea ʻoku ou fakamālō koeʻuhi ko e ngaahi fua ngāue ko eni ʻoku tau haʻu kamata e palani ko eni ʻa e taʻu 10 ka hoko. ʻA ia ko e 2025 ki he 2035, taʻu 10. Ko e toe pē eni ke kole ki he Minisitā fakamolemole maʻu haʻamau tatau ke mau kiʻi sio ki ai. Ke tatau, mahalo ko e Minisitā Moʻui pē ʻoku ʻi ai haʻane tatau, ka ko e ʻuhinga ke maʻu haʻamau kiʻi tatau ke mau lava sio ki ai. Ka ʻoku mahino ʻaupito pē e ngaahi taumuʻa lalahi ʻe fitu. ʻUluaki koeʻuhi ko e fakamālohia pē, matuʻuekina e fonua e ngaahi feliliuaki e ʻea. Hoko ko e ʻuhinga ko e fakaivia e kakai mo e tui fakaholo, ko e langa e ako mo e ngaahi meʻa fakasōsiale, moʻui, pehē ko e tolu ko e ʻekonōmika, pea mo e fā, ʻa e feingaʻi pē ke tau tokangaekina hotau anga fakafonua. Mo e nima ke lelei ange pule lelei, pea pehē foki he malu e fonua fika ono, pea fakafitu, ko e koloa ko e fonua ʻoku tau maʻu. Ko e ngaahi kaveinga ē Sea ka ʻoku ne ʻomai he Minisitā e kaveinga ko eni. Ko e kaveinga fakalūkufua foki eni kuo ʻomai. Ka ko e hoko foki e patiseti ke te ne hanga ʻo tala mai ko fē ʻa e meʻa te tau fakamamafa ki ai ʻa ʻetau fononga he taʻu takitaha. Koeʻuhi foki, ʻoku meʻa pē moutolu ko e patiseti, ko e paʻanga ia ʻoku ʻomai ʻo fai ʻaki e ngāue. Ko e fakakaukau ē ko e ngāue. Pea ʻoku ou fakamālō ki he Minisitā, ki he Palēmia, ko ʻene kaveinga ko ē ʻoku fokotuʻu mai ke pehē, ke fakaʻau atu. Mahalo ko e meʻa ko e fakaʻau atu. Fakaʻau atu ʻa e ngaahi ngāue mahuʻinga ʻo e puleʻanga ʻi he founga vave, pea mo falalaʻanga, pea tokoni foki ke maʻu ha tupulaki fakaʻekonōmika. ʻA ia ʻoku fai nofo mo e tokanga ki loto, ki he ngāue. Fuʻu mīsini ngāue ko eni ko ē, ʻa e Sea ko e fakaʻau. Fakaʻau, ē, fakaʻau atu ko ē. ʻA ia ko e taumuʻa ʻe fai sio ki loto ki he fuʻu mīsini ngāue ko eni, koeʻuhi ki he kaveinga ko eni Sea. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi pē Sea mahino, ko e tuʻunga fakalūkufua ko e fonua ki he langa fakaʻekonōmika, ʻoku lahi e meʻa ʻoku tau maʻu. Ko e tahi ena mo e ngaahi feituʻu kehekehe, ko e toe pē eni hono ngāueʻi. ʻOku ou tui ko e pole lahi ʻoku tau fiemaʻu, pea ko e vakai ko ē ki he tuʻunga ko ē ʻa e koloa ʻoku tau maʻu ke tau lava ai ʻo ngāueʻi e fonua, ʻoku ou vakai ʻoku faingamālie pē sio fakalūkufua. ʻUluaki ko e paʻanga ko eni, koeʻuhi foki ko ʻetau hū koloa mei muli, ʻoku fakatefito ia he lahi ʻetau paʻanga mohe ko eni muli. Foreign reserve. Tuʻu he taimi ni ʻoku kei faingamālie ʻaupito e silini ko ē. He kapau naʻe siʻisiʻi, te tau uesia kitautolu heʻetau hū koloa mai ki muli. Kuo lava eni ʻo laka hake he māhina ʻe 10. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ke ngata pē ia he fakafuofua. Kapau ʻe ʻalu hake ki he māhina ʻe tolu mo e nima e foreign reserve. ʻA ia ʻoku ʻi he 924 miliona, poini nima. Fuʻu paʻanga lahi. Pea ko e paʻanga ko ia ʻoku mahuʻinga ke ngāue ʻe kitautolu. Ka ko e konga foki ʻe 924.5 ko eni. Kau e paʻanga, ʻa e paʻanga ia ai, ʻa e paʻanga ʻoku tau fiemaʻu ke tau ngāue ko ē ki he ngaahi paʻanga langa fakalalakau. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 135 miliona. Lahi heni e mahuʻinga ko ē ki he puleʻanga ke vave ngāue. ʻO tuʻu mo e private sector. Ka ko e, ʻa ia ko ʻene tuʻu ko ia, fēfē paʻanga hū mai faingamālie ke fai ngāue ia. Fēfē e tuʻunga ko eni ki he nō. Paʻanga ko eni ʻoku faingofua, ʻoku ʻatā ke fai ha nō. Faingamālie pea mo ia Sea. Ko e tuʻu he taimi ni ʻoku meimei ʻalu hifo ki he paʻanga ʻe 200 tupu, meimei 210. ʻA e toenga ko eni e paʻanga ʻoku ʻi tuʻa ʻoku teʻeki ke nō. Naʻe 300 he taʻu fakapaʻanga kuo ʻosi kuo holo. Ka ʻoku mahino pē kiate au ko e ʻuhinga e holo ko eni. Koeʻuhi meimei holo ena, mei holo ʻaki eni mei 80 miliona. ʻA e mahino kau e 20 mena nō foʻou. ʻA e 10 kuo mai mahino 10 20.8. Pea ʻikai ngata ai, mahalo ko e toe 60. ʻOku tuʻu kau heni kuo ʻosi, ʻoku liliu e founga ngāue Pangikē Pule he taʻu ni. Kamata mai he taʻu ko eni. Kuo nau mafuli nau ko e lahi ko e paʻanga ko ē ʻi tuʻa nofo mai totonu ke mai silini ʻo ki loto. Pea ʻoku nau hanga tolo ange peseti ʻe 2 tupu, totongi tupu. Ko e anga foki e founga ia ʻoku maʻu he lao ia. Pau ke ʻomai paʻanga kotoa pē ʻoku nofo ʻi tuʻa he paʻanga ʻoku ke fakahū, mai sēniti ʻe 15. Tuku ia he, ko e fika pau ke nō ʻaki e paʻanga, pea ka mole, mai peseti ʻe 15 ke fakafoki mai, ke totongi ho deposit. Pea ʻoku mahino tuʻu he taimi ni, ʻoku ʻikai ke hanga he pule, Reserve Bank ʻo tuʻu maʻu ka na feinga ke ʻomai ʻOatu ʻa e incentive ko e fai ai peseti ʻe 2. ʻA ia te ne uesia, ʻa ia ko ʻene fanga haʻu e founga ko ia, pea te ne uesia paʻanga ko e dividend ʻe haʻu ki he puleʻanga. Ka ko e pē fakaʻamu ki he pangikē pule sai pē ʻalu e hala ko eni, ka te kiʻi vakai fakalelei ange. He ko e ʻalu ko eni ke manoʻo, ko e ngaahi lahi liliuaki, ʻoku mahuʻinga pē ke fakatātā pē lahi paʻanga ʻi tuʻa mo e pukepuke ko ē ʻo e totongi tupu. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ia ai ke fetalanoaʻi e kaveinga ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e pē tōʻonga mo e pangikē pule ai, ke vakaiʻi pē ʻa e feinga ke ʻomai ki loto, feʻunga naʻa ʻoku langi siʻisiʻi, pea hiki e totongi tupu ki ʻolunga. ʻA ia ko e tafaʻaki ko e paʻanga nō ki he kakai mo e meʻa, ʻoku kei faingamālie ʻaupito. Tuku kehe pē ko e paʻanga ko eni nō mahino hiki. Ko e nō ko eni ʻoku palopalema ngaahi pangikē mei he taimi ni peseti 14. Ko e anga ko e malu ko e ngaahi pangikē, ʻoku tau tuʻu foki mei ʻoku toe ʻova peseti 10. Ka neongo taimi tatau ngāue pē ki ai, ka mahino ʻoku kei faingamālie pē. ʻA siʻi ka mahalo ko e meʻa fahalo ki tuʻa ia ʻe ʻalu e nō, ʻoku ou fakatokangaʻi ko e taha ia ʻoku ʻikai ke fuʻu vave, ʻoku ou tui ʻoku kosese e kau meʻa. Ka ko e mahino ia ʻoku fai, ko e ʻa ia ko e meʻa tiki ʻio sai paʻanga hū mai, lahi ngāue. Paʻanga ke nō fakalotoa ʻio sai fakaʻofoʻofa ʻaupito. Kei faingamālie. Fēfē ʻa e tuʻunga ko ē, ʻa e hikihiki ko eni koloa mahino, ko e konga ʻoku tau tokanga ki ai. ʻOku mahino ʻoku haʻu pē liliu ʻalu ko e 5.6, ʻoku kamata kake pē ko eni. Tautefito pē ki he lolo. ʻA ia ko e tokanga ki he tafaʻaki ko ia. Ko e ʻeke ko e fehuʻi ko e taha. Fēfē tuʻunga malu ko e paʻanga e puleʻanga. Ko e tui he puleʻanga, ko e tui ko e tui he taimi ni ʻoku ngali faingamālie, ko e tui ko e tau paʻanga talu pē mei he taʻu fakapaʻanga ko eni 2024, 25, ʻoku toenga paʻanga ko e ngāue puleʻanga pinga feinga mo e 165 miliona. ʻA ia ko e pē kiʻi meʻa ke tau fai ki ai. Ka ʻoku, ʻa ia ko e sio mai ʻoku faingamālie pē ia, ko e paʻanga ko eni ʻoku ʻomai mei 4 miliona, tolu tupu ʻoku ʻomai he puleʻanga ki he fakanō ko eni ki he fakalava fatongia taʻu kahaʻu ʻoku toho mai mei ai. Ka ko e ngaahi lahi foki e meʻa ko eni lahi ʻoku ʻikai ke ha tupu ia. ʻOku ou tui ko e meʻa sai fetukutuku e paʻanga e puleʻanga ʻave ki he Reserve Bank ke maʻu peseti ʻe 2. Ko e tuku ʻana he paʻanga e pangikē, ko e paʻanga ko e paʻanga sieke ia, ʻoku ʻikai ke ha totongi tupu ia maʻu ai. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa ia ke tau fou ki ai, koeʻuhi ki he tafaʻaki ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu pehē ʻoku faingamālie fonua ni pē ia ke langa ngāue. Ko e toutai fuʻu kei siʻisiʻi, peseti pē 3, ʻEiki Sea fakamolemole kiʻi fakahā ko e ʻilo ʻoku kei kiʻi. Naʻa ku sai ia ke tuku ʻoku kei kiʻi tule hifo, sai pē. Ka ko e ʻa ia ko e tuʻu ko ia ko e toutai ia ʻoku mahuʻinga ia ʻoku kei vaivai ʻaupito e toutai. Pea ʻoku ou tui ko e ngāue feituʻu na ʻoku tokoni ke feinga e toutai ke lahi. Ko e fonua ni ko e tuʻu e motuʻa ni mo e tokolahi. Vahe ʻapolo e fonua ni, te tau lava tautolu fakafalala kitautolu. Ko e meʻa ē ke mai ngā paʻanga ko e meʻa mo tau ngāue fakataha lau e himi tuʻu Tonga tuʻu ki ʻolunga. Tuku ai mohe mo e kolekole. Tā ko e foʻi himi ʻoku mai fakafofonga Tonga tau fio laki. Tuʻu ki ʻolunga ko e hiko motuʻa. ʻIo, tau ne ʻafioʻi pē. Mou tuʻu ki ʻolunga. Ko e pole ia ʻaho ni. Lahi e meʻa ai ke tau tuʻu fai ngāue. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku ou tui ʻātakai. Tonga ni ʻe lava pē ia. Hangē ko e folofola ko e Tupou ʻUluaki kei vāngana mai pē ʻene folofola. Tonga, ko e taumuʻa palopalema ko e siʻisiʻi ko e tau vīsone ki he kahaʻu. Pea ʻoku ou tui ko e founga. Sai, haʻu ko ē ki he estimate, ko e ʻilo pē ko e miniti ʻe 10 mei ʻosi ē ka ʻoku vave atu pē. Ka ko ʻene haʻu ko ē mei ai. Ko e tuʻunga ko e estimate he taʻu ni, ʻoku mahino ʻaupito mei he, ʻomai he fika ko eni, mahino ia, ʻe holo ʻa e feʻamuakaki ki he 18 miliona. ʻOku mahino ʻoku holo ia pea mei he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ko ē he taʻu kuo ʻosi, he kamataʻanga ko e 29 miliona. Ka naʻe ʻuhinga pē foki ke ʻova ia ʻo tau patiseti lolotonga, ʻo 29, he ko e 30 naʻe nō, ka ko e nō foki ke ʻoku kehe, ko e ʻai pē fakamahino ʻene kehekehe. ʻA e paʻanga ko ia mo e meʻa ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻa e paʻanga nō ko ia ʻi he estimate ko ē ʻi he taʻu kahaʻu, ʻi he tau estimate. Ko e paʻanga ko ē naʻe fakatefito pē ia ke ʻave ke tokangaekina ʻa e nō e kakai. Ke feinga e langa, pea ko e paʻanga ko ē ke totongi fakafoki mai. Ko hono kehekehe ia. Ka ko e tuʻu ko ē mahino mai estimate ko ē taʻu kahaʻu. ʻOku pehē he fakafuofua ko ē ʻomai he minisitā, ʻoku pehē ʻe ngali ko e fā kilu pē ʻe lava toenga, ka ʻoku mahino ʻoku ne toe ʻomai pē pea mo e fakatonutonu, mahino ʻi he 7 miliona. Ka ko e tuʻu ko ē 30 miliona ē ko ia, ʻoku mahino ko e 20.8 ko ē ʻoku ʻamanaki ʻomai. ʻOsi mai 10, toe 10.8. Ka kapau ko e tuʻunga eni ʻe nō paʻanga ē ko ia meimei he tolu pē, ʻe mahino ʻe toe 17, ʻe toe lahi ia. Ka ʻoku ou fakamālō pē ʻoku ne meʻa mai fai ngāue ia ki ai ke feinga ke fakafaingofua. ʻA ia ko e paʻanga ko ē toe mei he ngāue ko eni. Ko e fitu pē ʻoku ʻomai ko eni. ʻA ia ka kapau ʻe tuʻu mai ʻe 10 tupu e silini ʻe toe. Naʻa mo e 17. Ka ko e holo ko ē mei he paʻanga 56.4 ko ē. Ko ʻene holo ko ē ʻoku totonu ke holo ʻaki ʻa heni ʻa e paʻanga ʻe 19 miliona, meimei 20 pē. ʻA e totonu ke ʻalu pē ia heni ʻo 36. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e holo ko eni mei he paʻanga ʻe 30, ʻo ʻalu pē 20.8. Naʻe ʻomai e paʻanga ʻe 10 miliona pē mei he Pangikē Pule. Ka naʻe tali ia ki he liliu e lao, teʻeki aʻu mai e lao ko ia ʻi he taimi ni. ʻA ia ʻoku mahino ko e 20 ia meimei ʻi hoʻo hifo ʻi he 56. ʻA ia ko e meimei haʻu ko e 20 tonu ʻe toe 36. ʻA ia ko e 36 ia ko ē ʻoku totonu ke haʻu ʻi he tēpile 16, paʻanga ʻe haʻu. Ka ko e ʻuhinga foʻi tēpile ia ko eni tolu, ko e meʻa ko ē fakamole. ʻA ia ko e foʻi faikehekehe ko ē ʻoku mahino ko e ngaahi pangikē, ngaahi nō pē ʻoku Tongalele ʻi he Pangikē Pule. Ka ʻoku mahino leva ʻoku, ʻe ko eni mahino ʻe matolo. Sai. Ko e estimate ko eni ka hoko, ʻetau estimate, pea ʻoku ʻi ai pē ko ʻetau estimate. Ko e tuʻu ko ē ʻi he taʻu ka hau fokotuʻu mai, ʻe ʻova ʻaki ia ʻa e paʻanga ʻe 38 miliona. Ko e ʻova ko ē 38 miliona ko eni pea ʻoku fakapaʻanga leva pē ia ʻaki ʻa e 35 te tau fakatau pōnite, pea ʻikai ngata foki ai. Ko e toe haʻu leva meimei ko e faikehekehe 3 pē mei he 4 miliona, ʻe haʻu ia tolu tupu, haʻu ia mei heʻetau paʻanga ko eni, reserve, ko ʻoku ʻosi lave ko ē ki ai nai, ʻoku pē mei heʻetau paʻanga ko eni ʻoku toe, mei heʻetau paʻanga ko eni, ʻoku kei toe ko ē ʻi he 165 miliona poini 4. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku haʻu pē ko ē pē ʻa e sēniti ke ne haʻu mei he tafaʻaki ko ia, Sea. Sai, ʻi heʻene haʻu leva ko ia, ʻoku fakatokangaʻi pē ʻa e fakamamafa ʻoku fai ʻi he fakamatala patiseti. ʻOku ne fakamamafa e meʻa ʻe ua ko ē. Neongo pē, koeʻuhi ko e tūkunga fakaʻekonōmika, ʻoku mahino ʻaupito, ko e pole ʻoku tau ʻi ai he taimi ni koeʻuhi ko e ʻātakai fakalūkufua ʻa māmani. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e estimate ko eni ʻoku ʻomai ʻa e fokotuʻutuʻu tafaʻaki ko ia. ʻOku meʻa pē foki, Sea, ʻoku foki pē eni ia ko māmani ʻoku kehe pē ia. Kehe eni ia. ʻOku kamata ke tau kei nofo pē tautolu ʻi he tailiili ko eni ʻetau fakaʻātomi, ʻoku kei tuʻu pē ia. Ko e climate change kei tuʻu pē ia, mo e hū mai e AI mo e ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku mahino ʻaupito ʻa ʻene uesia ko ia. Kae kehe, ko e meʻa eni ko ē ʻi heʻene tuʻu ko ē kiate kitautolu, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakatokanga mai ʻoku fai he patiseti, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakahohaʻa atu ai. ʻA e fakaʻamu ʻa e patiseti, ke tokangaʻi kina ʻuluaki, ko e nō. Ko e nō kuo pau ke tau toki nō pē, ʻo kapau ko e fiemaʻu ko ē ʻoku fuʻu vivili ʻaupito, kau tala atu, ʻoku ʻasi pē eni ia ʻi he fakamatala ko eni, ʻoku ʻomai ko eni ʻi he patiseti, ʻa ia ʻoku ʻi ai pē peesi 14 nai, peesi 14. ʻA ia ʻoku tala mai, ko e ka fai ha nō, fai ʻaki pē nō ki ha ngaahi fiemaʻu vivili. Pea te u lave leva ʻanai ki he ngaahi fakamole, ʻoku vivili nai ngaahi fakamole ko eni pē ia. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ʻi ai ʻene toe peesi 4 nai, ʻoku ne tala mai ai, ko e fakamole ko ē ki he kau ngāue. Pau ke tau tokangaʻi kina ʻetau patiseti ke hā maʻumaʻuluta tuʻunga fakapaʻanga e fonua. Naʻa ha tūkunga, ka tau faingataʻaʻia. Ko e lahi taha pē ngaahi faingataʻaʻia ngaahi fonua lahi. Koeʻuhi ko e kau e nō ia, ko e nō ko e meʻa lelei. Ka ʻoku ʻalu ki he meʻa ke ne lava taha fakafoki mai. Ka ko e taha ia pau e tokanga, ka ʻoku fai tokangaʻi ki heni. He koeʻuhi ko ʻetau paʻanga ko ē ʻi he nō ko ē he taimi ni. Mei he 89 miliona. Ka tānaki e 35 ko eni mo e nō ʻe ʻalu ko e 124 miliona. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau tokanga ʻaupito ki heni. He ʻoku tau fiefia pē he taimi ni, he ko e ʻuhinga ʻoku kei falala mai e kakai ke nau fakatau ʻetau pōnite. Ko e taimi pē ʻoku nau ongoʻi e kakai ki heʻetau tuʻunga fakapaʻanga ʻe sai pē ki ha taha te ne totongi mai ha pōnite, ke tau totongi fakafoki, ke tau ala ko ʻetau kata. ʻOku ou tui mahuʻinga ʻaupito pē ke tau tokanga ki ai. ʻO hangē pē ia, ko e fakatokanga ʻoku fai fakamatala patiseti, ke tau nō pē, ʻo kapau ʻoku fuʻu vivili. Ka ko e pate ʻi he laumālie ʻoku haʻu leva ke tau estimate ko e taʻu ni. Ko e estimate ko e taʻu ni ia ʻoku ʻova ki ko eni ʻa e 38. Meimei ko e ngaahi fakamole ta hokohoko atu pē, ko e ngaahi fakamole kuo ʻosi atu e ngāue. Ka ʻoku ʻikai ke toe hoko atu. Ka ko e ngaahi fakamole foʻou ʻoku tānaki mai. Ka ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku tau ʻalu ai ko eni ʻo 38 miliona. Pehē ni pehē ʻoku ou kole muʻa. Ko e fehuʻi ia ʻoku fai ko ē heni, meʻa ni ko e fakamole ko eni ʻoku fuʻu vivili. Ko e hā hono ʻuhinga, te tau nō. Ko e nō ko eni te tau toe tā fakafoki. ʻIkai ngata pē sino ʻi paʻanga te tau tā pea mo hono totongi tupu. ʻA e 38 ko eni. Pehē ni pehē ʻoku kehe eni ia. Ka te u saiʻia pē koeʻuhi ko e kata ko ē, ko e ʻuhinga ʻoku sai pē koeʻuhi e 3 miliona koeʻuhi, ʻe ko e pē kei lahi pē ʻetau paʻanga he reserve. Ka ʻikai ngata ai. Ko e tupu ko ē ʻoku maʻu ko ē ʻetau paʻanga ko ē he meʻa ʻoku ʻai sieke mo e meʻa ʻoku ʻikai ke se tupu ia ai. So to me, sai pē ko e opportunity cost neongo ko ē ai. Ka ko e meʻa ko eni ʻoku hano totongi tupu ʻana. ʻOku na kehekehe ia. He ʻoku ou tui fakatefito ka hā e ola ko ē mo e kakai, pe te nau peseti ʻe 2 pe 3, pe ko e hā e lahi, te tau toe totongi fakafoki eni. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamole heni ʻoku ou pehē, pea ʻoku ou fokotuʻu tapu mo e ʻEiki Palēmia mo e Minisitā, ka ʻoku ou tui ko e anga foki e ʻaho, ko e ʻaho ʻoku houhou, Haʻapai pē, ko e ʻuhinga ko e Tuʻi Haʻapai. ʻOku ou ʻai fakatama Haʻapai ko eni, ko e meʻa. ʻOku ou tui ko e ʻaho eni. Ko e laumālie pē ia ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻaho eni. ʻOku ou tui ko e feituʻu na pē naʻe ui ki he fohe. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu fakamolemole, naʻa ngali ko te fie poto. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu pē meʻa ko eni ke tau sio ki ai. ʻOku ou pehē ki fakafuofua, ko e 20.19 miliona, te tau lava, ko e meʻa ʻe te tau fakapaʻanga pē mei loto. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tonu naʻe tonu ke tuku ki tatali. Mo e ngaahi fakamole naʻe tonu ʻe pē ha konga ʻi he kahaʻu. Ko e 20.19. Fakaʻulau atu leva e ngaahi kongokonga. Pea ko e pule ʻe pehē, te u lave ki heni, Sea, ka te u toe lave leva ki he paʻanga hū mai. Ka tautefito ke hiki ko e lolo. Te u lave ki ai ko haʻane uesia, ka tau pē fakamole hū mai. Ka mo e fokotuʻu ko e puleʻanga ʻoku ne ʻomai, ko e hā e meʻa te tau fai, ke tokoniʻi e fonua ʻi he taimi ko eni ʻoku tō ai ʻa e faingataʻa ki he lolo. Ko e konga te u fakaʻosi ʻaki. ʻA ia ko e kiʻi hala fononga e kiʻi malanga ʻe fai, Sea. Sai, foki mai ki he meʻa ko eni. Sai, ko e hā e paʻanga ʻe 20.19 ʻoku fai kiʻi fokotuʻu atu fakamolemole. ʻE lava pē ia ke toe tatali pe tuku. He ʻoku ou manatuʻi pē pehē mai Sea, ko e hā e meʻa tufa paʻanga e patiseti ko ē. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou toe tānaki mai pē mo ia ʻo fakavave meʻa ko eni. Pea ʻikai ngata ai koeʻuhi ko e ngaahi meʻa pē ʻi loto. ʻUluaki, ko e ʻōfisi Palēmia. Kātaki pē, kamata kātaki pē. ʻOku ʻi ai e 2 miliona ko e polokalama foʻou ʻaupito pē ia. ʻIkai ha paʻanga, ʻikai ha polokalama pē ia. ʻUluaki mahalo ko e 1 miliona ki he toʻutupu, ʻoku ou ʻilo foki ko e Potungāue ko ē, meʻa fakalotofonua, ʻoku nau tokangaʻi e toʻutupu. Pea ʻoku ou fokotuʻu ki he Palēmia, naʻa tonu ke kiʻi vakai ʻi heni. Naʻa ku lava ke ha meʻa, kapau ko e fokotuʻu naʻa lava matolo eni ke uesia ai ʻetau meʻa. ʻA e 2 miliona ko eni. ʻOku ou ʻilo ko e 1 miliona ko e ʻai e ako e kau toʻutupu. Ko e mahalo ko e 1 miliona mahalo tokanga ki he ngaahi kautaha kehe. Ke laveʻi pea mo e ko eni ki he faitoʻo konatapu. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu muʻa ke kau ʻeku lisi ko ē ʻoku pehē, ʻoku fuʻu vivili eni. Ko ʻeku tali ko ē motuʻa ni, fakamolemole, ʻikai. Ka ko e fakamolemole. Ko hono ua. Ko e Potungāue Paʻanga. ʻUluaki ko e 5 miliona ko eni. ʻOku haʻu ko eni, ʻoku tala mai ko eni ki he COLA. ʻOku ʻeke pē au ki he ʻEiki Palēmia fakamolemole, naʻa mou talanoa mo e papi ʻe ta mo e ʻEiki Sino ko eni, ʻoku ne tokangaʻi e vāhenga ʻi he tafaʻaki ko eni. He koeʻuhi ʻoku ou tui ko e taimi faingataʻa ʻoku ou laveʻi pē taumuʻa. Ka ʻoku ou sio ko eni ʻi he meʻa ko eni. ʻA ia ʻoku mahino ko e 5 miliona ʻi heni. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu au, kapau ko hono fuʻu vivili, totonu ke fakapaʻanga pē eni mei loto. Ko e paʻanga ko ē ʻoku ʻomai he overtime ʻi he taʻu fakapaʻanga kuo hoko, ʻa ko eni ka hoko, 11 miliona. Ki he motuʻa ni fuʻu lahi. Hangē pē ko e meʻa ʻe Sea. Tokolahi kau vaka, kau ngāue fakapotopoto, tokolahi. Ko e tekinolosia te vakai atu, fakaʻofoʻofa, tā mo e AI e lahi. Ka ko e meʻa ʻoku siʻi pehē ai ʻa e vāhenga. Ka ʻoku ou ʻilo pē ko e ngaahi potungāue ʻoku mahuʻinga, ʻoku ʻi ai e tonu pē ke nau totonu ki heni. ʻOku ou ʻilo pē ko e Potungāue Kau Ngoue, quarantine. Ko e pē ʻoku ou tui ko e falemahaki, ʻoku ou tui. Ko e taimi ko ē naʻe lele ko e falemahaki toe Kōviti. Naʻe ʻalu e fakamole ia, e meʻa 12 miliona ʻenau ʻova. Ko e foki ke toe ha taha ia. Ka ʻoku ou sio ki heni ʻoku ʻalu ko e nima ʻenau fakamole. Ka ʻoku ou kole atu ia ke toe fai ha vakai. Ko e nima ko eni ʻoku ʻi he, ʻai ki he COLA. Tuku hifo pē 11 ia ke ono. Tuku atu pē ha kiʻi meʻa ʻi loto. Lava pē ia ai. Lava pē ia numi pē ʻi loto. Toʻo e mou kai o kau ngako. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ha taʻu te ai, taʻu te ai, ʻaho te au. Ko e fai meʻa ke, ʻoku ou tui ka ola eni, te u tui, kai tui, si, tama ke tui atu. Te u falala atu. Kapau ʻai fai meʻa ko ia. Ke vave ngāue, fakasiʻisiʻi. Palani, ko e palani pē pea vave. Pea ʻosi pea ō ʻo mou ʻapi, ʻo maʻu ngāue ʻi ʻapi. Ka tuku foki eni ko e seta Facebook ʻa ko e Potungāue, kai Potungāue ni. ʻAi, ʻo fai ha ngāue ʻoku ou tui. Pea ko e ngata ai ko e faitotonu. Pea ʻoku mau lea pē foki mau fakaongoʻi. Pea ko e meʻa mahuʻinga ia e faitotonu. Ka ʻoku ou lave pē lahi pē to no he taimi ni, pea ʻoku ou kole pē au, taha e ʻuhinga, ʻoku nai foki lahi ko e ngaahi fakapuleʻanga. Kuo pau ke toe ʻova ko hono peseti 50 vahe. Pea ʻoku lahi e fatongia sia si mo e ʻavua, ko la. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu e nima ko eni fakapaʻanga ia. Mei he 11 ko eni. Pea ʻikai ngata ai, ko e ʻū paʻanga ko eni, ngaahi paʻanga, ngaahi ngāue, ngaahi vacancy. Ngaahi tuʻunga ko ē, ʻoku ʻikai ke, ʻIkai ke lava, ʻoku ʻikai ke ha kaungā, ʻoku mo ia mei ai, 11 miliona. Sia, mai pē ki ni, mai ia ko e ʻosi, mo ke, ʻikai ke toe ka tefisiti, toʻo holo, ʻa e taimi ni toʻo ʻe ua, ʻa e mo e nima, holo leva ʻaki e fitu. Sia, ko ʻetau tātā, sai, ko e meʻa hono hoko. ʻA ia ko e fale paʻanga, toʻo e nima ko ē mei loto. Ko e special project eni ʻoku ʻomai ko e 5.7. ʻOku ʻikai ke fakamatala mai ka kongokonga. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu ai. Mahalo tonu ke maʻu ha taha mei ai. Ko e ʻi pē ko fē meʻa ko eni ʻoku fiemaʻu, ke haʻu mei ai. Ko hono ua, hiki hake ʻa e maluʻi ko eni kau ngāue fakapuleʻanga ʻo 1 miliona. Hiki hake 7 kilu. ʻOsi kamata ngāue mai eni he taʻu fakapaʻanga 24/25. Tatau pē ʻa Fale Alea mo Fale Paʻanga. ʻOku ʻosi fai lelei, ʻosi kamata, kapau ʻoku maʻu pē eni, 24/25, ʻosi. ʻA taʻu naʻe ʻosi kamata ai, ʻikai ke toe totongi ia ki he ʻalu ki he kautaha fakafoʻituitui, ʻosi ʻai pē ʻi Fale Paʻanga. ʻA taʻu naʻe 4 kilu e puleʻanga, pea ko e 4 kilu mo Fale Alea. Ka ko e taʻu lolotonga mahalo ko e 2 kilu tupu ʻa Fale Paʻanga, ko e 4 kilu eni. ʻA tānaki valu ē, fā ē, ʻosi he 1 miliona tupu ia. Toe tānaki atu mo e paʻanga ko ē ʻi he taʻu ni. ʻA ia ko e fokotuʻu mai ko ē ke meimei he 2 ki he 3 miliona. ʻOku ou pehē ʻosi feʻunga pē ia. ʻOku ʻikai kapau pehē ʻe he minisitā ha niʻihi he accident ʻi fale he taʻu. ʻOku ʻikai ke u tui ki ai. ʻOku ou kole atu toe fakavakai ki ai. Naʻe tonu ke tauhi pē fika lolotonga kae holoki ʻaki 0.7. Tānaki ko ia maʻu ʻi Fale Paʻanga foʻi saving 6.7. Tānaki mo e ua ʻa e ʻŌfisi Palēmia, hiva. Ko e hoko mai. Ko e meʻa ko eni MTET. ʻI Tolo ia. Mālō Sea, talangofua. Ē? ʻA tau liliu ʻo Fale Alea. Pea tau tolo ē. Tau mai he ua. Ko e mālō mo laumālie hoʻatā ni, hoko atu ʻetau ngāue. ʻIkai ke toe fakalōloa, tau fai pē fakatapu naʻe ʻosi fai ʻaneuhu. Ko e taimi ni tuku ki he fakafofonga nima Tongatapu. ʻEtau mālōlō ke hoko atu ʻene meʻa. ʻOsi ko ia pea toki fai mai tali ʻa e puleʻanga. Meʻa mai. Tapu ʻEiki Sea, Kōmiti Kakato, pehē ki he ʻEiki Palēmia mo e Kapineti, ʻi he fakatapu ki he houʻeiki, fakafofonga houʻeiki, pehē ki he fakafofonga kakai, kae ʻatā ke hoko atu ʻa e fakahoha Sea. Hangē ko e meʻa Sea ko e, ʻa e fakahoha ko e kātoa foki ʻetau patiseti ko ē ki he taʻu fakapaʻanga ka hoko, ʻoku feʻunga kātoa ia mo e paʻanga ʻe 949.4 miliona, ko e kakato kātoa foki. Pea ʻoku vahevahe leva pē ia ki he paʻanga ngāue mo e paʻanga ko eni mei he langa fakalaka. ʻA ia ko e paʻanga ngāue, ʻa ia ko e fakatahaʻi e paʻanga ko ē fakalotofonua mo e paʻanga tokoni patiseti ki he ngāue, feʻunga ia mo e 602.1 miliona, ʻa e peseti ʻe 63. Ko e paʻanga ko ē ke haʻu ki he langa fakalakalaka ko ē mo e ngaahi tokoni, feʻunga kātoa ia mo e paʻanga ʻe 347.3 miliona. ʻA ia ko e tuʻu ko ē ngaahi paʻanga ngāue, feʻunga ia peseti ʻe 63, sēniti ʻe 63, paʻanga tahi kotoa pē sēniti ʻe 63, mo e paʻanga 949 miliona ko eni sēniti ʻe 37 ʻalu ia ki he langa fakalaka, ngaahi project lalahi. Ka ko ʻene tuʻu ko ē fakapaʻanga ko ē, feituʻu fakapaʻanga. Ko ʻetau paʻanga ko ē, ʻoku tau maʻu ko ē, ʻoku fai ʻaki ʻetau fakapaʻanga, paʻanga feʻunga pē ia. Ko ʻetau paʻanga ko ē, ʻoku haʻu pē mei heʻetau paʻanga fakalotofonua. ʻA ia ʻoku tatau pē ia mo ʻetau paʻanga ʻe 484.1 miliona. ʻOku feʻunga pē mo e peseti ʻe 51 kātoa e patiseti. Ko e toenga kātoa e patiseti, peseti 49. ʻA ia ko e 465.3 miliona ʻe haʻu ia mei he tokoni mei muli. Ko e tuʻu ko e poini ko ia naʻe meʻa mai pē Palēmia ia. Ko e anga ia, ʻa e tuʻu ko ē hoʻo tokangaekina kitautolu, pea ko e tuʻu ko e mahuʻinga ki he kahaʻu. ʻAlu pē taimi mo ʻetau langa ʻekonōmika ke lahi pē. ʻE lahi ivi mo e ngaahi meʻa te tau ala fai. Ngoue, toutai, pea mo e kakai talēnita Tonga ni. Ko e tuʻu ke fakaʻaiʻai pē ke ō mai ʻi he ngaahi pisinisi. ʻOua te ō mai ʻo fakafalala ngaahi puleʻanga. Ō mai ʻi he pisinisi. Ko e tuʻu ko e meʻa ʻoku ʻave paʻanga ki he ngaahi pangikē mo e meʻa ke ō mai. Kakai Tonga ē, ko e kakai nofo talēnita. Koeʻuhi ke langa hake ʻetau fakakau ʻi ʻAsia. Kae kehe, ʻa ia ko e tuʻu ko ē naʻe fai fakahohaʻa. Sai pē paʻanga tokoni ki he ngaahi ngāue lalahi. ʻA ia ko eni feʻunga mo e 465.3, fakapaʻanga kātoa pē nautolu mei muli. Meʻa naʻe fai fakahohaʻa ia koeʻuhi ko e paʻanga ngāue. ʻOku tau feʻamokaki ko e paʻanga ʻe 38 miliona. ʻA ia ʻoku tau nō ai mei he fakalotofonua, ʻe 35 miliona. Ko e toenga 3.1 ʻoku haʻu ia mei heʻetau toenga paʻanga mohe, ʻa ia ʻoku feʻunga mo e paʻanga ʻe 164 miliona ʻi he lolotonga ni. Pea ko e meʻa ko e fai ko ē ʻa e fakahohaʻa, koeʻuhi ko e tuʻunga ko ē ʻo ʻetau polisi mo e fokotuʻutuʻu ko ē mai he fakamatala patiseti mo e puleʻanga. Tau nō pē, ʻO kapau ko e meʻa ko ia ʻoku vivili. Pea ko e vivili ko ia, ʻa ia ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga ai ke tau tokanga pea ko e meʻa ʻoku fai e kaveinga ko ē naʻa ʻosi lave ki ai. Kapau ʻe lava pē ʻo toʻo ʻa e 20.19 ia, te tau lava holoki ʻaki ʻa ʻetau patiseti pea haʻu pē lava pē ke tau mapukepuke pē ʻi loto pē, Sea. Kau tuku tokoni e ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni ʻaho ʻe 100, ke ne lava pukepuke mai ʻo fusifusi mai. ʻA ia naʻa ku fokotuʻu atu pē, ʻe ua mei toʻo mei he ʻōfisi Palēmia, 6.7 toʻo mei Fale Paʻanga, ka ko e 6.7 ʻoku ʻikai ke toʻo ia, ko e 5 miliona ia ʻa e vāhenga COLA, toʻo mai pē mei he 11 miliona ko eni ʻo fokotuʻu ki he ʻa ko eni overtime, pea toe ono, vahe atu ia Potungāue Moʻui, ke tuku ai pē ngaahi potungāue ʻoku totonu ke ʻave hanau silini. Ko e pē ngaahi potungāue puleʻanga, hangē ko e savea, ko e fiemaʻu ngaahi meʻa. ʻOku totonu pē ia ke ʻi ai hanau paʻanga pehē, ka ʻoku totonu pē ia, ʻa ia ʻe lava pē fatongia ia ai. Hangē ko e lave ko eni pē haʻu leva ia ki he, ko e pehē ko e 4 miliona. Ka ʻoku lave pē au ki ai ia, ko e ngaahi paʻanga foʻou eni ʻoku tānaki, ʻo ʻuhinga ai ko ē ʻetau feʻamokaki 38. ʻOku lave pē au ngaahi meʻa tānaki mai. Ko e meʻa foʻou ai, ʻi he potungāue ko eni fakafetauʻaki mo e langa fakaʻekonōmika, ko e meʻa foʻou ko e 4 miliona. Tuku ko e ʻai ki he, ʻoku sio ko e ʻai ke langa mahalo e ngaahi fale teuteuʻanga ke teuteu e foʻi ngoue ke ʻave ki muli, ʻoku ʻikai loko, ʻoku hanga atu pē ko Vavaʻu, pē ko Haʻapai, pē ko fē ʻoku ʻai ke ʻasi ai. ʻOku hanga atu ʻoku ʻi ai e tokoni ia 1 miliona tupu mai mei ʻAositelēlia. Ka ko e fokotuʻu pē ia ke toe kiʻi fahanga kiʻi meʻa ki ai. Ki he fika mo e palani ko eni, tau toe poupou ʻaupito pē ʻa ia feingaʻi ko eni ke uta e koloa. Ka ko e toe fie vakai ange pē ia ki heni ko e kiʻi paʻanga ko eni. Naʻa ku ʻanga e fokotuʻutuʻu ki heʻene lava fakahoko pē he taʻu ni, he taʻu kahaʻu. Ka mo e tuʻu ko ē e paʻanga ko ē ʻo e tokoni mei ʻAositelēlia, ka ko e fokotuʻu atu pē ke kau ange ha toe vakai ki ai. Ko e hoko ko ē ki ai ko e paʻanga ko ē overtime e Potungāue Moʻui. Potungāue Moʻui, ʻoku hiki ʻaki ia, ʻalu ia mei he 2 ʻalu 5 miliona. Ka ʻoku ou laveʻi pē au e mafatukituki e ngāue ko eni. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu au ko e 3.3 miliona ko ia ke toʻo mai. Lava pē eni ʻo ʻai pē ʻi loto he fuʻu toenga ko eni paʻanga overtime fakalūkufua. Ko e vacancy 12, he mahuʻinga pē potungāue ko eni. Ka ko e fakapaʻanga. ʻOku ou tui kau ai pē ki Palēmia he ʻaho ʻe 100. Lahi ʻaupito fanga kiʻi meʻa ko e seti fanga kiʻi lami. Mai ia ko e losi fai ke lava ke ngaahi meʻa vivili. ʻA ia ʻoku ou toe fokotuʻu atu au mo eni. Fakapaʻanga pē eni ʻi loto. Ka lava pē ʻo maʻu he 3.3 ia, kae tokangaʻi kina. He ko e meʻa foki Potungāue Moʻui ʻoku fatongia. ʻOku holoki ʻenau community ko eni ʻa e paʻanga ʻe 10 ki he meʻa, ki he ngaahi sekita ki tuʻa, holoki pē ʻo nima kae fakalahiʻi heni. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ou toe laveʻi pē ʻoku toe fakalahiʻi mai ʻenau hospitality ka ʻoku ou toki lave ki ai. 3.3 ki he Potungāue Moʻui ʻoku ou tuku atu pē ke tokangaʻi kina, ka ko e foʻi founga hano fakapaʻangaʻi. ʻOku ou kole atu ʻaho ʻe 100 fakamāʻopoʻopo ʻoku ou toe lave pē ia heni. 11 overtime ko ē, pea mo e paʻanga ko eni ʻoku lave he vacancy, ʻoku ou tui sio ke fai meʻa ai. ʻOku ou tui, potungāue, ʻa ia potungāue, puleʻanga, tōʻonga. Tekinolosia, tōʻonga. Vave, tōʻonga. Fakasiʻisiʻi e overtime mo e ngaahi meʻa ka tau pē. Pea ʻoku ou tui ko e pole ia ʻoku tau hū taha ki ai. Ko hono hoko, Potungāue Ako. Ko e sio foki ʻoku toe ʻomai 1.5 ko e breakfast. ʻIkai foki ha breakfast he meʻa kuo ʻosi, ka ko eni toe ʻasi mai, ka ʻoku ou laveʻi foki he fakamatala patiseti. Ko e meʻa ʻoku ne ʻomai ʻoku ne tuhuʻi mai, ka ʻi ai ha tokoni ki he faingataʻaʻia, ʻalu patonu, target, ko hai e tokotaha ko ia. ʻOku ou tui ko e meʻa ko eni, ʻoku totonu pē ke fakakaukau ki ai, hūfanga he fakatapu. Ko e ʻuluaki, ko e mai ko e meʻa ni, mahino ʻoku ʻikai ke tau lava fafanga. Ko e fatongia eni e mātuʻa. Pea ʻoku hangē ʻoku tau fehuʻi e mātuʻa, mou lava nai e fatongia. Naʻa ku lele atu ki feituʻu ʻe taha. Pehē mai e motuʻa security kiate au, ʻoua te mou toe fafanga he ʻoku ou lava pē fafanga ʻeku fānau, pea ʻoku ou toe ongoʻi pē foki. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku ʻi ai ha niʻihi. Ka ko e meʻa ʻe fakasavea e Potungāue ko e minisitā. ʻOku ʻi ai ha niʻihi pehē. ʻIkai ngata ai. Ko e ʻatita ko ē naʻe fai he taʻu 23, 24. Ne tuhuʻi mai ai ʻa e palopalema ʻe fakahoko e polokalama ko eni. Palopalema lahi. ʻO ʻai ʻo fokotuʻu mai pea mo e sitoka mo e ngaahi meʻa pē. Pea ʻoku ou tui totonu ke fai ha meʻa ki heni. ʻOku tau tokanga tekina pē tautolu koeʻuhi ko e masiva pea ʻoku totonu ke tau tokanga ki ai. He ko e meʻa naʻe langa mamaʻo ai ʻEne ʻAfio ʻa e ngaahi ʻapi tukuhau. Fai mei ai e tō e ngoue, taimi ni ngaahi ʻapi kolo, tō pē kita te fuʻu mei. Tō ha fuʻu saini mo ha fuʻu talo. ʻIkai ke tō pē, ko e kāinga ki Tonga ko ē ki Nuʻusila, te toki vakai atu. ʻEnau fai ko e meʻa ka tō pē fuʻu talo mo e meʻa ʻi tuʻa. Ka ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ke fai ha vakai ki heni. ʻUluaki, ko e hā e fatongia e puleʻanga? Ko e hā e fatongia ʻo e mātuʻa? Ke ʻoua te tau felākaki. Pe ko fē leva ha meʻa te tau fetokoni, ka ʻoku mahuʻinga ke nofo e puleʻanga he meʻa puleʻanga, nofo e kakai fonua ʻi he meʻa. He ʻoku ou tui ko e taha ia ʻoku faʻa tokangaekina mai. Feinga e nāunau ako mo e meʻa ko eni fanga ʻapiako lautohi ke sai. Ka ʻoku ou tui ko e fokotuʻu pē muʻa ia, ke fai ha toe vakai ki ai. 1.5 ko ia. Ko e Potungāue MIA. ʻA ia ko eni ʻetau Potungāue Tokangaʻi ʻa e tafaʻaki ko eni ki he fakalotofonua. ʻOku ʻi ai e foʻi paʻanga foʻou ia ʻoku ne fokotuʻu mai. Ko e ke tufa atu. Ko e grant, feʻunga ia mo e 1.69 miliona. Kehe pē mei he paʻanga sipoti. Nima poini tupu miliona ia, ʻoku ʻi ai pē ia. Pea ʻoku ne toe ʻomai mo e paʻanga mo e 1 kilo ʻave ki he toʻutupu. Ka ko e foʻi paʻanga foʻou pē eni ʻoku ʻai ke vahe. 1.69, ʻoku ou kole atu ke toe fai ha fakakaukau e meʻa ko eni. ʻOku vivili nai eni pe ʻoku lava pē ia fai e ngaahi polokalama ko ē ʻo fakahoko pē ia ʻi ai. Ka ʻoku fai ha tufa paʻanga. ʻA ia ko e ke toe fai muʻa hano vakai e meʻa ko eni. Ko e fakaʻosi, Potungāue ko e MEIDECC. Ko e MEIDECC ko e sea paʻanga ʻe 1 miliona. Ko e talamai ko e tufa paʻanga. ʻA ia ko e grant. ʻAve ia ki he tafaʻaki ko ē ʻanautolu ko eni ki he vaʻa ki he ʻātakai. Pea mo e meʻa ko eni ki he energy. ʻOku ʻi ai e 5 kilo ia naʻe taki 5 kilo. Ka ko e fē, naʻe ʻikai ke ha meʻa pē ko e, ʻa ia ko e toe fokotuʻu atu. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻai ki heni, ʻoku fiemaʻu eni, ka ko e fokotuʻu atu, mahalo tonu ke tuku eni, fakatātā fē atu eni. Ke meʻa e MEIDECC. Kiʻi tokoni atu pē. Ko e, Meʻa mai. Ko e fehuʻi pē Sea pē, ko e malanga he taimi ni ʻoku ʻalu ia ki he ngaahi vouti. Ka naʻa ku pehē ko ʻetau malanga fakalūkufua eni he ngaahi meʻa lalahi ko eni ʻoku tau ʻosi malanga ki ai. ʻA ia pea meʻa ka ʻoku tau ʻalu tautolu ki he ngaahi vouti kehekehe ke tau talanoa ki ai. Pe te tau foki, ʻoku mahuʻinga foki Sea e talanoa fakalūkufua he ko e ngaahi meʻa lalahi ʻoku tonu ke fai ki ai e tokanga. Ko e meʻa ʻoku tau hifo tautolu ki he fanga kiʻi meʻa iiki ʻoku lava pē ia ʻo fakatonutonu mo feinga ke tuʻu lelei. Ka ʻoku ou pehē ko e ngaahi meʻa lalahi ke tau talanoaʻi ke maʻa ʻetau fakakaukau mo fanongo e kakai ʻoku toʻo mei ai e tukuhau. Ko e ngaahi meʻa lalahi eni pe ko e ngaahi alanga fale, ngaahi kongokonga ni alanga fale ko ē ʻoku ʻai ke fokotuʻu heʻetau fakapaʻanga ko eni ko ē. Pea nau mahino ʻe tautolu, ʻalu tautolu ki he breakfast, ko e grant, mo e meʻa pē. ʻO toki ʻai ia, ko ʻeku fehuʻi ia Sea. Pea kapau tau nofo pē he lēvolo ʻe lunga, pea mau kiʻi hū atu ʻo fakatali, naʻa fuʻu lōloa ke ngalo e ngaahi meʻa ia ko ē, fai ki ai e talanoa. Sai Sea. Mālō Minisitā Fonua mo Savea. Meʻa mai. Mālō Sea, ʻoku ou fakatapu pē ki he Feituʻu na pea mo e hui kapiteni. Ko e tuku poupou mai pē ʻa e ʻEiki Minisitā. Ko e lau fakalūkufua ē. Ko ʻetau palopalema ko e hā, ko e feʻamokaki. Pe ko e fē fehuʻi. ʻE anga fēfē haʻatau hanga ʻo solova e foʻi palopalema ko eni. Koeʻuhi ke maʻu ʻa e taumuʻa e patiseti, ke feingaʻi ke tauhi ʻa e malu maʻuluta ʻa e tuʻunga fakapaʻanga, pea ʻikai ngata ai. Tau nō pē ʻo kapau ʻoku vivili. ʻAlu hangatonu atu pē eni fakalūkufua. ʻOku ʻi ai e meʻa hohaʻa, pea ʻoatu mo hono tali. Ko e meʻa ʻoku fai atu ai pē meʻa ko eni. Ko e hā e palopalema ʻoatu mo hono tali. Pea ʻoku ou tui poupou mai pē Minisitā ke fai ha vakai ki heni. Ko e talanoa fakakātoa, ko e tānaki fakakātoa e ʻū meʻa kapau ʻe toʻo eni. ʻOku ʻalu hifo e fika ʻo 20.1. ʻA ia ko e 20.19 miliona. Pea toe leva e paʻanga ʻe 17.81 leva ki he 38 miliona Sea. Ka ʻoku ou anga, ka ʻoku ou fakaʻamu ke foki mai ki he meʻa ko eni. He ʻoku ou tui ʻe lava pē he paʻanga hū mai, ke ne toe fai ha vakai ki he tafaʻaki ko eni Sea. ʻOku ke meaʻi pē, ko e taimi ko eni ʻoku hiki ai ko ē totongi e lolo. Pea ko e mamafa ʻo ha koloa. Ko hai ʻoku kaunga lelei ki ai? Ko hai? Puleʻanga te lahi ʻenau tānaki paʻanga ko ē tukuhau. He koeʻuhi ko e lahi ko ē e mamafa e koloa hū mai mei muli, ko e siʻi hifo ko e tukuhau. Hilifaki ia. Kapau naʻe ʻomai hoʻo puha sipi naʻe paʻanga ʻe 1. E tax ko ē tānaki ʻa e seni pē 15. Pea kapau ʻe hiki e paʻanga ʻe 2, ʻe hiki e seni ʻe 30. Pea tuʻu tānaki ʻa ia ʻoku hai ʻoku kau lelei ki heni, puleʻanga tānaki. Ka ʻoku ou vakai hifo ia ki heʻenau fakamatala ko ē ʻoku nau ʻomai, he peesi 60 tupu, ʻoku nau pehē nautolu ia ko e lolo. ʻOku nau hanga ʻo tutuku hifo ʻa e totongi ko ē ʻoku nau pehē e paʻanga hū mai he lolo. Koeʻuhi ʻoku nau pehē ko e paʻanga fetau, koeʻuhi ʻoku nau pehē, Ka mamafa e lolo mahalo ʻe ʻikai ke toe fuʻu loko lava, ʻe fakapotopoto ka ʻikai ke toe fuʻu lele holo. Mahalo te tau nofo ke tau toe lele. Ka ko e fehuʻi foki ia heni. ʻOku ʻi ai e ngaahi koloa he moʻui. Tatau ai pē hiki e koloa ia ki ʻolunga ʻoku kei fai pē ia ʻEiki Sea. ʻOku kei lele pē ia. ʻA ia ʻoku ui ko e electricity he demand. Ko e meʻa ko ē ki he feʻaluʻaki ko eni hala, ko e meʻa ʻi pē, ʻoku ʻikai pē ke ha meʻa ia ʻe tuʻu, ʻoku lahi e meʻalele mo e kei feleleʻaki. Tuku kehe ange vakai ngaahi meʻalele puleʻanga, kei lele poʻuli. ʻE fai foki e ngāue. ʻOku kei lahi. ʻA ia ne pehē ʻoku ʻikai ke tonu ʻa e fakakaukau pehē. ʻOku ʻe holo, ʻe lahi e lolo, pea mo e ngāue ki he kakai, koeʻuhi ko e hiki ko eni ʻa e lolo. ʻA ia ʻoku ou pehē ʻoku tonu ke toe ʻi ai e toe fakakaukau ia paʻanga hū mai ko eni ʻi ai. Ka foki mai ki he tuʻunga ki he palopalema ko eni ki he lolo. Ko e tuʻunga foki ko e lolo ia ʻEiki Sea. Ko e totongi lolo ko ē ʻi he fonua ni. ʻOku meimei ʻi he peseti ʻe 33. 32 atu pē he 28 ki he 33 ʻEiki Sea. Ko e fuʻu tukuhau ia ʻoku tānaki he puleʻanga. Tukuhau ia. Toki tānaki atu ia ki he paʻanga ko eni ʻoku ʻomai ko eni mei muli. Pea ʻi heʻene pehē ʻEiki Sea, ko e hā ʻoku fakatātā ki he tuʻu ko ē he taimi ni. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni kapau ko e lolo paʻanga 5. Paʻanga 5 Sea. Ko e tukuhau ia paʻanga 1 sēniti 40, ko e tukuhau ia ʻoku tānaki he puleʻanga. Tukuhau ia. Pea kapau leva ʻe toʻo e tukuhau ko eni holo pē paʻanga 3 sēniti 60. He ko e tuʻu ko ē ʻa e tukuhau ko ē mo e tute he lolo, ʻoku sēniti 68 ia. Ko e tute ia ʻi he lita kotoa pē ʻoku fou mai ki he fonua, sēniti 68, ʻe 65. Toe tānaki ki ai e sēniti, ʻa e tukuhau fakatau. Peseti ʻe 15. Ko e peseti ʻe 15 ko ia Sea, ʻoku fakatefito e mahuʻinga ko ē koloa. ʻA ia ko e ʻuhinga ia kapau ʻe mahu ki ʻuta mei. Mai ko e lolo mei Fisi. Ko e mai ko e lolo ʻe mei Fisi, meimei peseti 45 pē mahuʻinga ko e lolo mei Fisi. Ko e tukuhau tānaki atu peseti 28 ki he 35 ki ai. Pea tuku tānaki atu peseti 22 pe 23. Ko ia Tonga ʻi ko e pule foʻi unga ko ē ʻi Tonga ni. ʻA ia ko e vahevahe ia. ʻA ia ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, paʻanga taha kotoa pē he lolo. Mei peseti 28 ia ʻa ia ko e tukuhau. Pea ʻi heʻene pehē leva ko e fehuʻi ia ko ē ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana pehē, ko eni kapau hiki, ʻa e fiemaʻu ko eni, ʻa e toe hiki e lolo ki ʻolunga. He ko e tuʻu fakalolo naʻe pehē meimei ko e kimuʻa, ko e he haʻu ʻa e palopalema ko eni he siasi, ʻi he ʻalu ki ʻolunga, meimei naʻe mei nofo pē he paʻanga ʻe ua. Fakakātoa pē lolo, ʻi he penisini, pea pehē foki he tīsolo, pea pehē foki mo e kalasi. Meimei naʻe nofo he paʻanga ʻe ua mo e sēniti. Ko e taimi ni ʻoku ou sio ʻoku ʻalu e lolo, taimi ni meʻa ʻalu paʻanga nima. ʻO ʻova ai, ko tau tefito ki siʻi kāinga ʻi ʻEua foki, ʻe Niua. Ko e foki toe tānaki atu mo e fakamoʻoni ʻalu paʻanga ʻe ono. Pehē ne tuʻu pehē, ʻEiki Sea. Ko ʻene hiki ko ē mei he paʻanga tau pehē pē paʻanga tolu. Pea hiki ai ʻo paʻanga nima, ko e foʻi paʻanga ʻe ua ko ia. Sēniti 28, sēniti 56, sai tānaki, toe tānaki ia. Pea ʻoku pehē ko e fika ia, ko e lahi ko ē ʻo e lolo mai ki he fonua ni. ʻOku meimei vahaʻa ʻe 160 miliona lita, ki he 170 miliona, meimei ko e toe vahaʻa. Ko e Minisitā pē ma faʻa lau pē ʻene ʻū fika ma faʻa fai ki ai e meʻa ki. Meimei lahi ai. Ka ko e lolo ko ē ʻoku tukuhauʻi, meimei ko e 40 miliona pē ia. Lahi foki e lolo ia ko e ʻuhila. ʻA ia ko e lahi ko e lolo ko ē ʻoku tokangaʻi ko ē he pule feʻunga, meimei ko e 40 miliona pē ia ʻoku tau ngāue ki ai Sea. ʻA ia ne pehē leva Sea ko e foʻi hiki ko eni. ʻA e fuofua mei he 10 miliona ki he 12 miliona toe tānaki mai ia. ʻI he kiʻi hiki ko eni mei he paʻanga tolu ki he paʻanga nima. Pea ne pehē leva Sea ʻoku tonu ke fai vakai ʻe toe hiki e paʻanga hū mai ia. Ka ʻoku ou ʻoatu e meʻa ko eni. Ko e hiki ko eni ʻetau lolo, ʻetau tuʻunga ko eni ʻo e lolo. Ko e fuʻu sēniti hangulau, ko e hiki paʻanga taha ko e sēniti 28 ia ko e tukuhau. Hangē ko e hiki ko e taimi ni paʻanga nima. Paʻanga taha sēniti 40 ia ʻoku haʻu ia ki he kato ki he puleʻanga. ʻO fai pē foki ʻetau ngāue. Ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni. Ko e kiʻi vakai au ia ki he fokotuʻutuʻu mai ko ē ʻetau patiseti ko haʻane tali hangatonu ki he palopalema ko eni. Ko e ʻikai ne tali hangatonu ʻana. Ko e meʻa ko ē ʻoku ne tali mai he patiseti ia e paʻanga ʻe 18, ʻalu ki he ʻuhila. Ko e ʻikai ne lave ʻana ia ki he lolo. He ko e meʻa te tau tatau kotoa ai. ʻIkai ne lave ʻana ki ai. Kole pē muʻa ke fakafofonga ke fakatātā ki toko tata. Tuku lave mai he meʻa mahuʻinga fonua. Tapu mo e Feituʻuna Sea. Meʻa mai, Minisitā. Tapu mo e Feituʻuna Sea, tapu pea mo e Palēmia, kae ʻumaʻā e kau mēmipa e Fakatahaʻiki. Sea, ko e taimi fakataha eni e fonua pea ko e meʻa pelepelengesi eni fekauʻaki pea mo e hiki ʻa e lolo. Sea, meʻa fekauʻaki Sea. Ko e hiki ko ē lolo ʻoku ʻikai ke puleʻi ia he fonua ni. Meʻa fakamāmani lahi eni ia pea puleʻi pē ia ʻe he kautaha lolo, ʻoku nau fakatau lolo mai ki Tonga ni. Ko ʻetau meʻa pē ʻa tautolu ʻoku fai he fonua ni Sea, mo hono fakatonutonu ʻa e nofo ʻa e fonua ni ki he meʻa fakamāmani lahi. Meʻa hono ua Sea, te u feinga pē ke toʻotoʻo Sea kātaki. Ko e lolo ko eni ko ē ʻoku ʻomai ʻo fakalele ʻaki e ʻuhila Sea, ʻoku taʻetute ia mo taʻesītī. Ko e ʻikai ke meʻa ia he kakai e fonua, ko ʻenau ʻuhila ʻoku taʻetute mo taʻesītī. Pea ʻoku ʻi ai leva e meʻa mahuʻinga ʻe Sea ki he feinga ko ē ke tāpalasia e tānaki paʻanga ko eni ko ē uafu, ko e lolo pē eni Sea, kātaki. He koeʻuhi ko e peseti ʻe 30, 40, 50 ʻo e patiseti e fonua ni, fakalele ʻaki e fonua ni Sea, ʻoku tānaki ia mei uafu pea mo malaʻe vakapuna. Pea ʻoku ʻi ai e mahuʻinga ai Sea he koeʻuhi ko e mānava e fonua ni, kuo pau ke fakalele ʻaki ia ʻa e sēniti ʻo e tukuhau. Sai, te tau tānaki e tukuhau he lolo ʻi uafu. Pea ko e meʻa eni ʻoku kamata ke ʻaonga mai ai. Ngāue lahi ʻa e Palēmia pea mo e Kapineti. Ko e hiki ko eni ʻuhila naʻe toki ʻosi, hiki sēniti ʻe 32. Meʻa ia e kakai e fonua. ʻOku absorb pē, toe totongi pē ia he puleʻanga, he koeʻuhi ko e sēniti ko eni ʻoku tānaki mei he lolo. Kamata ke ngāue atu e puleʻanga ki he ngaahi fokotuʻutuʻu makehe ʻi he patiseti ko eni Sea, ʻoku ʻaonga ʻaupito ia. ʻOku fīlava ʻaku ki he lolo Sea he ʻoku pelepelengesi, pea ʻoku ʻalu paʻanga ʻe nima. Ka ko e hā e meʻa ʻa e puleʻanga ʻoku fai ki ai? Ngāue lahi ʻaupito Sea. Pea ko ena kuo ʻosi ʻasi mai pē ia. Hiki sēniti ʻe 32 e ʻuhila. Pea ko e māketi ko eni ʻoku lava faingamālie ko e foʻi hiki sēniti ʻe 32 ko eni Sea. Mei ʻolunga ki lalo. Totongi ʻuhila tokotaha kotoa pē. Tokotaha ʻi Haveuli, Fātumu pea mo Vavaʻu mo Niua. Nau uesi mo e ʻuhila. Nau totongi ʻuhila. Pea ko e sēniti ʻe 32 ko ē ki he ʻiuniti Sea, ʻoku toʻo ia. Koeʻuhi ko e sēniti ko eni ʻoku tau tānaki mei he hiki ko eni ko ē ʻa e lolo. Loto Sea ke fakamaʻalaʻala e meʻa ko ē, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻaupito he fonua ni. He koeʻuhi ko e meʻa ia ʻoku fie fanongo mai ki ai e kakai. Pea ʻoku tonu e fanongo mai e kakai ki ha meʻa ʻoku tonu. Mo e ngaahi fakamalanga ʻoku tonu. Mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e puleʻanga ʻoku tonu ʻi he patiseti ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e ngāue lahi ʻaupito ki ai e Palēmia pea mo e kau minisitā. Ko e ngaahi meʻa ʻe ʻaonga ki ai hono tānaki sēniti ko eni. ʻE tānaki ke fakalele ʻaki e puleʻanga, ʻe toe tānaki ke tokoni ki he kakai Sea. Mālō. Mālō Sea. Mālō, Sea. Mālō pē tokoni. ʻOku ou tui ko e poini ia ko ē he lolo, ko e hā e meʻa ʻoku tau puleʻi he totongi lolo. ʻIkai ke tau pule tautolu he haʻu. ʻOku ʻikai ke tau pule, ko e peseti ʻe 45 ʻoku haʻu mei Fisi. Peseti ʻe 22 Tonga ʻi he competent authority. Peseti meimei 28 ki he 33 tukuhau ia. Pea ʻoku ou talanoa atu eni he meʻa ʻoku tau puleʻi ko e tukuhau. ʻA eni ʻoku lave ko ē nai paʻanga ʻe nima ko eni he lele he taimi. Paʻanga taha sēniti ʻe 42 ia ai. Ko e paʻanga ʻa e kakai ʻoku tau toʻo. Pea ko e poini ʻoku ou ʻoatu. He kapau ʻe toe tukuhau, tau totongi pē paʻanga ʻe 3 sēniti ʻe 60 e lolo. Ka ʻoku mahino pē foki fiemaʻu ia ke tau tokoni ʻetau ngāue. Ka ko e poini ʻoku ou ʻoatu ia heni. Koeʻuhi ko e hiki ko eni ʻa e lolo mei he paʻanga ʻe tolu ki he nima, paʻanga ʻe ua ko ia. Te tau lava fakakaukau he ʻEiki Palēmia mo e meʻa naʻa lava tau pehē ngata totongi e lolo, tau pehē paʻanga ʻe fā, ʻoua toe ʻova ai. Ko hono ʻuhinga, ngāue ke leva ʻetau tukuhau. Ko ʻene ʻova ko ē, mai e paʻanga ko eni toe mai pē koeʻuhi foki ko ʻene hiki. Sēniti ʻe 65 ki he lita, pea peseti ʻe 15. He ko e 15 ia ʻoku hilifaki he kātoa e paʻanga ko ē totongi feleti mo meʻa, mo e tupu mo kātoa e ngaahi pisinisi ʻo hilifaki ai. ʻA ia ko e fokotuʻu ia. Tau fakangata, tau pehē, ka ko e fokotuʻu atu pē ki he Palēmia mo e meʻa. He koeʻuhi, ko e paʻanga ko ē ʻoku hū mai. ʻO fakafuofua ko ē, Potungāue Paʻanga mo, ʻo nau fuofua, fakafuofua nautolu. Koeʻuhi ko ʻene mamafa, he ʻikai ke toe fuʻu loku ʻo tautolu holo ki ha feituʻu, te tau meimei lahi nofo maʻu. Ka ko e fehuʻi, ʻoku pehē ʻulungaanga e kakai ka. Ko e haʻu mo e konifelenisi ia, lahi ia. Koeʻuhi ko e pē ngaahi meʻa he moʻui, ka mamafa pea te ke holomui. ʻOku ʻi ai pē meʻa ʻoku tau pehē. Ko e ngaahi meʻa ia, kuo pau pē neongo ʻene mamafa ʻana, ka ko e aʻu pē ki he tuʻunga. Taimi ni ʻoku paʻanga ʻe nima, ko e Niua, kuo aʻu paʻanga ʻe ono. Pea ko e meʻa ʻoku fai fokotuʻu ko eni, ke vakaiʻi he puleʻanga, koeʻuhi kuo ʻalu he taimi ni ʻoku paʻanga ʻe nima. Ko e paʻanga taha sēniti ʻe 40 ko e tānaki paʻanga e puleʻanga, ke fai ʻete vakai ki ai. Naʻa lava toʻo meʻa sēniti ʻe taha, sēniti ʻe ua. Koeʻuhi ka tau pehē fakangata totongi lolo he kiʻi vahaʻa taimi ko eni paʻanga ʻe fā. Ka tau maʻu mei he paʻanga ko ē, ka tau kiʻi lelelele atu pē ʻo tau ʻamanaki pē vave. Ka ko e ʻuhinga, ko e meʻa te tau ala lava. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē tuhuʻi mai he fakamatala patiseti ko eni. ʻA ia ko e poini ʻe ua ʻoku ou ʻomai ki heni. ʻUluaki, Ko e totongi lolo, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tau heno totongi. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tau pule ki ai. Pea ko e meʻa ʻoku tau pule ki ai ko e hā? Tukuhau, tute, tukuhau. ʻA ia ko e tala atu fakahoko atu ko eni mei he peseti 28 ki he 33, meʻa ʻoku tau tukuhau ʻe tautolu. Pea ko e paʻanga ia ko ē ʻe hiki heni. Pea ko e meʻa ʻoku fai fokotuʻu heni ke ʻi ai ha meʻa pehē ke fokotuʻu pē ki he tēpile ʻa e puleʻanga ke fai ha meʻa ki heni. ʻUluaki naʻa tonu ke tau fakangata ai pe ko fē ha fika. Paʻanga ʻe fā, pea tau ngata ai. Ko e hiki ko e meʻa ke lava pē fakapaʻanga mai ngaahi meʻa ko ia. ʻE lava pē fakapaʻanga mai ngaahi meʻa ko ia. Pea ko hono founga ʻe taha hiki hē ka mai subsidy ʻo ʻave. Ko e ka fokotuʻutuʻu pē he patiseti ko ē. Ka ko e ʻohake pē ʻi he meʻa ʻoku tau pule ki ai ko e tukuhau mo e tute. Ko e haʻu leva ki he poini ʻe ua, ko e meʻa ʻe taha. ʻA ia ʻe lava tokoni ia mai paʻanga ko ia ke lava ʻo feau mai ʻa e tefiseti ko eni ʻoku tau fai. ʻIkai ngata ai. Ko e paʻanga ko ē ʻoku ʻomai ko e tokoni ko eni ki he hikihiki ʻa e lolo. Sea, feʻunga mo e 22.4 miliona. Tokoni ʻe pē Sea. Kole pē ke fakafofonga ke lau ke tokoni. Ko e Palēmia. ʻIo, Sea, tapu mo e Feituʻu na kae pehē ki he houʻeiki mēmipa e Fale. Sea, ko e tokoni ʻe pē hangē pē ko e statement ko ē naʻe meʻa atu ʻaki he Palēmia. Ko e totongi e lolo ʻoku faingataʻa ke tau lava ʻe tautolu ia ʻo mapuleʻi ʻi he taimi ni. ʻOku ou tui ki he meʻa ʻoku ʻomai he fakafofonga Tongatapu 5, ʻo kapau ʻoku consistent, ʻo hangē ko e anga maheni, ke hokohoko lelei pē pea ʻunuʻunu hake pē ʻo hangē ha pēteni, hangē pē ko e anga maheni mei ai. Ko e tau fakamāmani lahi eni Sea. ʻIkai ngata ai, ʻoku ʻikai ko ʻetau tukuhau pē ʻoku ne puleʻi, ʻoku ʻi ai e ongo kautaha ʻoku na supply e lolo he taimi ni. ʻE ua ʻi Tonga ni, ʻa ia ko e kautaha ʻe taha ko e Pacific Energy, pea ko e kautaha ʻe taha ko e Total. Ko e fetōʻaki fakamāmani lahi ia ko ē ʻa e tau. ʻOku faingataʻa leva ki he competent authority ia, ʻoku meaʻi pē eni ʻe he fakafofonga Tongatapu 12 ʻoku kau ʻi he competent authority. Faingataʻa ke malava he competent authority ia pe ko e pule feʻunga, ke ne hanga muimui, he ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fiemaʻu ia ʻoku ʻomai ʻe he ongo supplier. Ko e fakatātā eni ki ai Sea. ʻOku ʻi ai e contract anga maheni ʻi he vahaʻa ʻo e puleʻanga, pea mo e ongo supplier ko ē. Lolotonga ko e lele ko ē e ngaahi contract ko ia, tala mai he supplier, ʻoku ʻikai ke nau toe lava nautolu ʻo muimui ki heʻenau contract, ʻi heʻenau hū mai lolo mei Singapore, ʻi heʻene fou mai pē mei he hahake lotoloto. Makatuʻunga he tau ko eni pea ʻoku tuʻutuʻuni e ngaahi tuʻutuʻuni ʻi he ʻātakai fakapisinisi ia ko ia. Pau ke nau fakatau on the spot ʻi he price pē ko ē ʻoku tuʻutuʻuni mai ʻi he ʻātakai fakapisinisi. ʻOku nau fakamalumalu pea nau fakatupu paʻanga ai. ʻIkai leva ke malava he competent authority ia ke fai e ngaahi fakafuofua ko eni Sea. Ko e subsidy ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻe he fakafofonga Tongatapu 5, ko e meʻa ʻoku fie ongo ki ai e fonua pea mo e kakai. Pea ʻoku melie pea ongo lelei. ʻA eni pē ko ē ʻoku lolotonga fakahoko he puleʻanga, ʻoku fakahoko he authority. Ko e toe eni pe lava ʻo fakatatau ki he ʻikai taʻeʻamanekina ʻi he taimi kotoa pē. Ko ʻene kiʻi malona pē he uike, ʻoku aʻu ki he, ko e fakatātā ki ai Sea, ʻoku aʻu ki he uike ʻe taha, ʻoku demand tuʻo tolu mai ʻe he kautaha ko eni ko e Pacific Energy, ʻenau fiemaʻu e paʻanga mei he puleʻanga, ʻenau fiemaʻu e ngaahi pēseti, ko ʻemau kole ko ē ke kiʻi tuku hifo e hiki ʻaki ha pēseti ʻe 50 ke malava ʻo fakangatangata ʻo hangē ko e fiemaʻu ko eni ʻa eni ko ē ʻoku ʻomai ʻe he fakafofonga Tongatapu 5, kapau ʻoku pehē ke tau fakangata ʻi he pēseti, ʻi he paʻanga ʻe fā. Kuo tuʻutuʻuni mai Pacific Energy ia fakatatau mo ʻenau fiemaʻu fakapisinisi, ʻoku ʻikai ke malava ʻe he puleʻanga ʻo mapuleʻi ke ʻoange ʻa e pēseti ia 50 ke hiki ʻaki. Lolotonga ko ē ʻa e alea ki he 50 ko ē, ʻosi pē ʻaho ʻe ua naʻa nau toe tala mai, ko e demand ʻoku ʻomai mei heʻenau hoa, ngaahi hoa ngāue ʻoku nau fetuʻutaki mei Singapore pea mo e Middle East, fiemaʻu ke pēseti 100. ʻA ia ko e fetōʻaki ko ē Sea, ʻoku faingataʻa ia ke muimui ʻi ha faʻahinga pēteni ke tau fakahoko ai e fakaʻamu ko eni ʻoku ʻomai ʻe Tongatapu 5. Ka ko ʻene tuʻu he taimi ni mo e fokasi ki he kahaʻu. ʻOku tala mai he ʻaho ni kuo tali ʻe Trump ke ʻoua te nau pomu ʻa Iran, ʻoku pomu ʻapō. Faingataʻa ia ʻe Sea. Ko e fakaʻamu ē, ʻoku ou tui pē ʻoku tonu pē ke tau lotu pē ke lahi. Tau lotu pē ʻo kole ki he ʻOtua ha taimi ke fakanonga mo fakamelino e tau ko eni. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ʻoku faingofua, ʻoku fehangahangai mo e competent authority, ʻoku fehangahangai mo e puleʻanga. Ko e loto ko ē mo e fakaʻamu ke subsidize, pe fai e fatongia ʻo e puleʻanga ke tokoniʻi hono kakai. ʻA ia ko eni ʻoku nau lolotonga fie ongo mai ki ai ʻi he foʻi mōmeniti ko eni. ʻOku lolotonga fakahoko pē ia Sea. Ka ko e kole, ʻoku ʻi ai e faingataʻa ʻoku ʻikai ke tau lava mapuleʻi. tuku mai muʻa faingamālie ki he puleʻanga. Ka ʻoku ou tui pē au ia, ʻoku tau tui tatau pē, ʻoku tau loto tatau pē, ʻe ʻi ai pē taimi te tau sio ki ha taulanga ʻoku ofi pē, ka ko e tuʻunga ko eni faingataʻa ke puleʻi. Mālō Sea. Sea. Sea, kole atu pē ke tuku mai faingamālie ke tali atu e meʻa ko eni ʻoku ʻomai he fakafofonga Tongatapu 5. He ko eni ʻoku ʻalu ʻova e miniti ʻe 10, ka ʻoku lahi e meʻa ʻoku teʻeki ke tali atu. ʻIo, meʻa mai Palēmia. ʻA ia, meʻa mai Palēmia, pea toki meʻa mai ki Tonga. Ke kiʻi ʻuluaki lave pē au ko e kiʻi fakamaʻalaʻala pē, ke u fehuʻi ange ke, kae toki tali fakataha mai pē Palēmia. Ko e Sea, ko e kiʻi lahilahi ʻū meʻa ke tali atu, naʻa ngalo e manatu e kau fakafofonga ki he ʻū meʻa naʻe kamata mai ʻanenai. Ko ia. Sea, tapu e Sea pea tapu e Palēmia. ʻOku ou mahuʻingaʻia hono talanoa e ʻīsiu ko eni ʻi maama. Pea ʻoku ou fakamālō eni ki he fakafofonga Tongatapu 5 hono ʻohake e meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou hanga fakatokangaʻi, ke kiʻi fakamaʻalaʻala pē. Hangē kiate au ko e takitaki naʻe fai he malanga Tongatapu 5, ko hono toʻotoʻo mai e ngaahi fakamole ke fakasiʻisiʻi ʻa e tefesiti. ʻOku ʻikai ko ʻene fehuʻi ʻana ia e mamafa, pe ko e tonu, pe ko e hala. Hangē ko eni, ko ʻoku ʻai ange ke fakamaʻalaʻala mai. Ko ʻene fakatalanoa naʻa ku muimui heʻene fakamalanga. Ko e hiki ko ē mei he paʻanga ʻe tolu ʻo paʻanga ʻe nima, ʻoku lahi ange ai ʻa e tukuhau ʻoku tānaki. Ka ʻoku ʻikai ke reflect mai ia he anga ko eni ʻo e tānaki e revenue ke ne fakapaʻanga ʻa e patiseti. ʻA ia ko e ʻīsiu ia, ʻoku ʻikai ko ha fehuʻi ia pe ko e mamafa, pe ʻoku tupu mei fē. Ko e fakatalanoa pē eni ia, pe ʻoku tonu ʻeku fakalave ke tokoni ki he kau mēmipa. Ko ʻeku fehuʻi ia ki he fakafofonga Tongatapu 5. Ke ne hanga ʻo, he mahino kiate au ia ʻa e fakamatala ʻa e Minisitā ʻa Tukuhau pea mo e DPM. Ka ʻoku ou loto ke fakamāʻopoʻopo pē he te tau maama pē. He naʻa ku muimui ʻene fakamatala, ko ʻene tuʻutuʻu mai ngaahi meʻa ko ē, ke ʻai ki he ngaahi meʻa ko ē, ngaahi meʻa ko ē. Pea ʻoku ne ʻomai ko e revenue streaming. He naʻa ne ʻomai fakatātā kimuʻa ko ʻene hiki ko ē koloa mamafa, ko e lahi ange e tukuhau tānaki. Ka ʻoku ʻikai ke reflect mai ia he revenue ʻa eni ʻoku ʻasi he patiseti. Ko e anga ʻeku mahino ka ʻoku fie tokoni pē Sea. Meʻa mai Palēmia. Mālō Sea. Te u atu pē ko ia pē meʻa mālō. Te u kamata au he kamata e malanga Tongatapu 5. Ko eni ʻe toki muimui mai pē ki mui ni he lōlō. Ka naʻe fakatalanoa mai kimuʻa fekauʻaki pea mo e paʻanga mohe ko eni e puleʻanga. ʻA ia naʻe ne fakamatala pehē ko e ʻoku ʻi he tuʻunga lelei koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni foki tonu ke ʻikai ke toe ʻi lalo hifo e 4 pe ko e 5 miliona. Taimi ni ʻoku lolotonga fai atu ʻo ofi atu ki he 100 miliona. Pea ko ʻene fakamatala ko e meʻa lelei. Pea ne pehē ʻoku sai pē fonua ko e ʻuhinga ʻoku lahi liquidity e pangikē. 300 miliona Sea. 300 miliona ko e mahalo ko e 200 miliona ko e paʻanga pē ia ʻa e puleʻanga. Ka ko e paʻanga ko eni koeʻuhi ko e siʻisiʻi ko e interest rate ʻo e peseti ʻe 1. ʻOku ʻikai ke ngāue paʻanga ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou fie fakafoki mai tokanga ki ai koeʻuhi ʻoku ne hanga pehē ʻoku lelei pē ia pea moʻoni tonu. Fakafika ʻoku tonu. Ka ko e palopalema ko eni mo e ngaahi pole ko ē naʻe fakamalanga kimuʻa he kamata. Ko e ʻikai ke ngāue paʻanga. Ko e palopalema ʻoku ʻikai ko e stock, pe ko e lahi paʻanga. Mahino ʻoku lahi pē paʻanga ē, lahi paʻanga ʻi pangikē, lahi paʻanga sino mohe puleʻanga, lahi paʻanga ʻi he exchange, ka ʻoku kei vaivai pē paʻanga Tonga. Ko e palopalema ko e flow. ʻOku ʻikai ko ha issue ʻene stock, mahino stock. Tuʻumālie pē Tonga ia ʻi heʻene tuʻu pehē, ka ʻoku ʻikai ke ngāue economy, ʻoku ʻikai ke flow e paʻanga. Ko e ngaahi pole naʻe fakamatala ki he taimi ko ē naʻa tau vahe ai 30 miliona ki he pangikē fakalakalaka. Lahi paʻanga ke nō, ka ʻoku ʻikai ke nō ia, ʻoku ʻikai ke flow. Meʻa tatau pē ʻoku ne hanga fakaʻatungia e mālohi mo e vaivai ʻo ʻetau paʻanga e currency. Ko e ʻuhinga ʻoku mahino mai mei he fakamatala ko eni ʻomai mei he pangikē fakalakalaka. Ko e real effective exchange rate pe ko e REER. Faikehekehe ko e meʻa ia. Pēseti ʻe 2.5 ʻa e NIA, kae 14.2 ʻa e RIA. Ko e reality ia. 14.2 ko ia ʻoku ne hanga faʻifaʻi ʻa e tau paʻanga, Sea. Ko e ʻuhinga ʻoku fai e ngāue ki he policy ke faingofua ke tafe paʻanga. Ne kiʻi fakamalanga atu palopalema e lahi paʻanga. Ko e palopalema ko e flow. Ka naʻe fakamalanga mai e fakafofonga he stock. Fakaʻofoʻofa. Tonu fakafika. Ka ʻoku ʻikai ke ʻaonga ia. Ko e tau feinga eni ke fakaʻaongaʻi e paʻanga ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku fakahoko ai e ngaahi reform. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fiefia ʻoku lava ke toʻo e ngaahi meʻa ko ē naʻe matavaivai fiemaʻu ke toʻo mei he revenue, mei he pangikē fakalakalaka. Neongo ke ngaahi pole fakataki ai ʻoku mau feinga ke solve he taimi ni. Koeʻuhi ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku fakahoko ʻoku fiemaʻu ke lelei ki he flow. ʻIkai ko e stock ʻataʻatā pē, Sea. ʻA ia ko e liquidity ʻoku māʻolunga, Sea. Ko e saving ʻi pēseti ʻe 1. Kovi kia hai, kakai ʻoku nau hanga puleʻi lelei ʻenau paʻanga. Niʻihi ʻoku nau saving ʻi. Ko e kau retire. Ko e kautaha ko eni ʻoku nau tānaki ʻenau paʻanga tuhu he pangikē. Mole ʻenau ivi koeʻuhi pēseti pē 1. Ko e ʻuhinga ʻoku hiki ai ʻetau paʻanga ki tuʻapuleʻanga. Ko e ʻuhinga ʻoku invest ai e kakai. ʻIkai ʻi Tonga. Ko e palopalema ia, Sea, pea ko e meʻa ʻoku mau feinga ke solve ai. Ko e toutai, Sea, holo hifo ʻetau exporter naʻe taha pē ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha exporter he toutai. Ko e ika naʻe fresh export holo. Mei mate. Vaka ʻe nima naʻe faʻa ʻalu, taha pē ʻoku kei ʻalu he taimi ni. Toko 70 naʻe faʻa ngāueʻi, toe pē 50 ʻoku nau mei mate nautolu ʻapongipongi, Sea. Ko e ngaahi meʻa ʻoku mau ngāue ke fakaiviaʻi kinautolu ai. Ko e hā e ʻuhinga, ngaahi palopalema fakatukuhau, ngaahi palopalema fakapaʻanga, ngaahi palopalema ʻikai lava ke fakangofua ke ʻalu e paʻanga ko ē naʻe fakaiviaʻi mei he 30 miliona. Pangikē fakalakalaka. Sea, ʻoku fai ngāue ki ai. ʻOku fai ngāue ke fakaʻatā e māketi ke nau lava export, ke fakaiviaʻi e toutai. ʻOku ʻikai tau talanoa noa ia pē, ko e meʻa moʻoni eni tau talanoa ki ai ko e ivi eni mo e kakava e kakai. ʻOku ʻikai fakamahalo, matuhu holo. Ko e hā e palopalema, solve ai. Ko e meʻa ʻoku mau fai he patiseti ko eni, Sea. Ko e ngaahi paʻanga naʻa ne hanga ʻo highlight mai he fakafofonga ke toʻo. Ko e overtime ko e 11 miliona. Moʻoni fuʻu lahi. Ka te tau toe fēfē? 8 miliona he 11 ko ia ko e totongi ʻataʻatā pē falemahaki. ʻE taʻevahe neesi mo e toketā. 8 miliona. ʻOku moʻoni ngaahi fika ko eni ʻoku ʻoatu. Ko e ʻuhinga ʻoku lahi pehē ai, he koeʻuhi ko e tokolahi ko ē kakai ngāue ʻoku fiemaʻu ke maʻu ʻa e ʻusifi, ke tauhi ʻaki e kau mahaki. ʻOku fiemaʻu ke overtime e kau neesi ʻoku toe. Ke maʻu e houa ngāue ʻoku fiemaʻu ke tauhi ʻaki e fonua. Kuo pau ke totongi ia, Sea. ʻOku ʻikai ko ha meʻa vivili ia. Talamai ke tuʻusi ko e feituʻu ke tuʻusi ai. Sea, taʻefakapotopoto ʻaupito. Ko e tukupā heni pau ke totongi ʻa e ngāue ʻa e kau neesi mo e kau toketā. Lahi e meʻa ko eni naʻe toloi, toloi, toloi mai ke totongi ʻenau overtime. Mālō pē ke nau tuku ngāue. ʻOsi ʻalu e vaeua ia. Ko e tau feinga eni ke pukepuke kinautolu, Sea. Vahe paʻanga ʻoku fiemaʻu ke totongi kinautolu. Tau ʻikai ke ngata pē Potungāue Moʻui. Kātoa e Potungāue, Sea. Ko e tuku ngāue atu ʻalu atu e kau ngāue lelei ia. ʻE anga fēfē hono pukepuke nautolu, ʻo kapau ʻikai ke tau mahuʻingaʻia tautolu ʻi he overtime, ʻi heʻenau ngāue. Sea, naʻe ʻohake breakfast. ʻOku ʻi ai e fatongia ʻa e mātuʻa ki he fānau, moʻoni. Ka kuo ʻosi fakamoʻoni fakasaienisi. Ko e breakfast ʻoku ʻi ai ʻene ola lelei he ako e fānau. Tatau ai pē pe ʻoku nau breakfast ʻi ʻapi pe ʻikai. Ko e tau pukepuke ia ʻa e ivi, ngāue, ako ʻa e fānau, ke maluʻi kinautolu ʻo kapau ʻe ʻikai ke maʻu ʻi ʻapi, ʻe maʻu pē ʻi ʻapiako. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e fānau ko ē ʻoku ʻikai ke breakfast, te nau tō he ako. ʻO kapau ke fafanga ʻatamai, ke lava ngāue he ako, ʻe tō e leka ko ia. Ka ko e tau hanga ʻo pukeʻi hake ʻa e fānau ke tau ʻoange faingamālie ke nau lava fakahoko ʻenau fatongia he ako. ʻOku ʻi ai e moʻoni ko e fatongia ʻa e mātuʻa. Ka te tau hanga keheʻi ʻa e niʻihi e fānau ʻoku ʻikai ke maʻu meʻatokoni he ako ʻi ʻapi. Sea, kau eni he meʻa naʻe ʻuhinga ki ai kimuʻa. Vaivai fakasitatisitika, fakafounga ngāue puleʻanga, ke tau lava tuhuʻi hangatonu ʻa e niʻihi ke fakaikiaʻi. ʻO kapau naʻe maʻu e sisitemi ko ia, Sea, tau ʻave pē breakfast kia kinautolu ke nau lava maʻu ʻi ʻapi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sisitemi pehē, Sea. ʻE toe fēfē? Te tau tukuange leva ke tō e niʻihi ko eni ʻoku ʻikai ke maʻu breakfast. Pau ke fai ha meʻa, Sea. Pau ke vahevahe poto tatau ʻa e tokoni ʻo kapau ʻoku ʻikai ke lava ʻa e fakapatonu ki he niʻihi ko eni faingataʻaʻia. Vahevahe tatau breakfast kātoa. Ko e anga ia ʻemau fakakaukau, Sea. He koeʻuhi ʻoku fakamoʻoni fakasaienisi. ʻO kapau fiemaʻu e taʻahine ako, pe ko e tamasiʻi ako, ke attention, mo ako, mei he pongipongi ki he efiafi, ko e meʻa mahuʻinga taha, ko e breakfast. ʻIkai ko ha meʻa fakamōlale, ko e meʻa fakaako, meʻa fakasaienisi. Sea, te u tukutuku e faingamālie ki he ʻEiki Minisitā ko ia ako ke ne toki fakamaʻalaʻala atu e meʻa ko ia. Ka te u hoko atu ki he ngaahi poini ko eni kuo ʻomai ko eni he Fakafofonga Tongatapu 5. Ko e ngaahi grant ko eni naʻe meʻa mai ki ai he MEIDECC. Ko e konga ʻū grant ko eni, ko e vahevahe, ko e ʻuhi ʻoku mau fakatokangaʻi. Ko e lahi ngaahi tokoni, tangikē vai, tokoni pamu vai, fakalelei ʻuhila, sola. Lahi ʻū tokoni ko ia, Sea, ʻoku kole mai ki he MEIDECC ke fakalelei. ʻOsi ʻū project ko ia. Ko e founga pē fakalelei ia ki he ʻū project ko eni ko hono grant. ʻOku fiemaʻu vivili e meʻa ko ia, Sea. He ka nofo mai ha motu mate ʻenau sola, ʻikai ke ʻi ai hana ʻuhila, ʻikai ke ʻi ai ha Tonga Power. Ko e ngaahi fakalelei ko ia, Sea, ʻoku toʻo ia mei he grant ko ia. ʻOku ʻi ai mo e 1 miliona ʻoku ʻi loto ʻi he ʻū grant, ko e fatongia fakalao ia ʻa e MEIDECC, ko e totongi ia Electricity Commission. ʻOku ʻi ai ngaahi fatongia ʻoku totongi ʻi he molumalu ʻo e lao ko e EC naʻe toki tali, mo e lao ko eni ʻa e Energy naʻe tali ko eni he Fale. ʻA ia ko e ngaahi paʻanga foʻou ia, Sea, koeʻuhi ko e fatongia e Potungāue ke ne fakaivia e ngaahi sino ngāue ko ia, ʻoku fakafou ia he grant mei ai ʻoku ʻikai ke ʻave mei he fale paʻanga. Sea, fakafokifoki mai eni ki he talanoa ko eni ki he lolo. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻangāue ʻoku ʻi he puleʻanga ke ne hanga ʻo fakaivia e fonua. Pea naʻa ku ʻosi fakamatala atu e ʻuhinga ʻoku tau feʻiloaki ai. Ko e lahi ʻū meʻa ko eni ʻoku loto e Fakafofonga ke tuʻusi, ko e ʻū priority ia e puleʻanga ʻo e ʻaho. Naʻe ʻikai ke mahuʻingaʻia ia he toʻutupu, ʻoku ou mahuʻingaʻia au he toʻutupu. Mahalo naʻe ʻikai ke mahuʻingaʻia ia ʻi he faitoʻo konatapu, ʻoku ou mahuʻingaʻia au he faitoʻo konatapu, ko e ʻuhinga ʻoku vahe ai ʻa e 2 miliona ki he special projects, ko e taha mei ai ko hono fakaivia e ngāue ko e faitoʻo konatapu, ko e taha mei ai ko hono fakaivia e ngāue ko ē ki he toʻutupu. Sea, ʻoku tau tō kehekehe fakaʻuhinga, ka ko e meʻa mahuʻinga eni ia ki he puleʻanga ʻo e ʻaho. ʻA e toʻutupu mo hono tauʻi faitoʻo konatapu. Ko e fiemaʻu vivili, Sea. Naʻe ʻi ai ʻene taimi, ko e patiseti eni ʻo e ʻaho. Sea, sai ange ʻetau feʻamokaki ʻi he taimi faingataʻa, ʻi heʻetau feʻamokaki noaʻia pē taʻe ʻi ai ha fuʻu ʻuhinga. ʻAho ni ʻoku pole kitautolu ʻi māmani ke tau feʻamokaki. Ko e founga eni, Sea. ʻO kapau te tau hanga ʻo holoki ʻa e excise duty ki he lolo, te tau kumi mei fē 30 miliona ko ia? ʻE toe tānaki ki he feʻamokaki? Ko e hā e meʻa ʻoku mou fiemaʻu, Sea? Ke holoki e feʻamokaki, pe tau tānaki ki ai? Ko ʻetau toʻo mei hē ʻo ʻave ki hē? Sea, ʻe toki ʻi ai pē taimi ia ke tau aʻu ki ai. Ka ʻoku teʻeki ke tau aʻu tautolu ki ai. Ko e tau ko eni, ko e kiʻi māhina pē eni ʻe fiha. Teʻeki ke tau ʻilo pe toe lōloa atu ki Tīsema pe ko fē. Fiemaʻu ke fakapotopoto ʻe he puleʻanga, ʻo hangē pē ko e traffic light system ʻoku tau ngāue ki he taimi ni. Tau kei lanu mata pē. Ko e trigger ko ē ki he lanu mata, koeʻuhi ʻoku tafe mai lōlō. Neongo ʻene mamafa ka ʻoku tafe mai. ʻOsi fakapapauʻi mai, Sune, Siulai, ʻAokosi. Māhina ʻe tolu. Hala ke ʻi ai haʻatau ʻilo ki he kahaʻu, pe ko e hā e meʻa hoko. Pe tuʻusi ʻaupito mai lōlō pe ʻikai. Sea, ʻohake e issue ko eni ki he tute, tau tute ʻi Tonga ni, tau tute ʻi Fisi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku langa ai e ngāue puleʻanga ke fakalahi ʻetau storage, ka tau bypass ʻa Fisi, hū hangatonu mai he MRX. Ko e ngāue ko eni kuo ʻosi kamata, Sea. ʻOku fakamālō ki he puleʻanga ʻAmelika ko ʻenau langa hake e ngāue ko eni. Tau kau ia he palani ngāue faka-Pasifiki. Ke holoki e mamafa e lōlō. Pea mo fakapapauʻi ʻoku falalaʻanga e maʻuʻanga lōlō. ʻI he taimi tatau, Sea, ko e ʻū palopalema pē ia ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou eni. ʻI he taimi ko ē naʻe tau ai ʻa ʻAmelika pea mo Iraq. Naʻe ʻosi ʻalu ʻetau inflation ia ʻatautolu ʻo peseti ʻe 13. Tau kei 5 pē ʻaho ni, Sea. ʻE ʻikai ke lī ʻosi e puleʻanga he ʻaho ni, ka tau fēfē ʻapongipongi. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau fakahoko he ʻaho ni, fakafuofua ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tau pukepuke ki ʻapongipongi. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā e fuoloa mo e mamafa hiki lōlō. Moʻoni ʻoku māʻolunga heʻene tuʻu he ʻaho ni. Kae kei malava pē ke toe hiki ʻapongipongi. Ko e hā e ʻuhinga? ʻIkai ke tau pule tautolu ki ai. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku meʻa mai ki ai e fakafofonga, moʻoni. ʻE malava. Ka ko e toʻo e 30 ko ia, tānaki pē ki he 30 ko ia, tau toe ʻalu hake ʻo 60 miliona. Pe loto ia ke ʻo toe vahe kau neesi ʻenau overtime. Pe fēfē kapau toʻo e constituency fund ʻe houʻeiki fakafofonga. Kapau mou loto ke tau toʻo, toʻo mai moutolu kau toʻo atu au. Ko e meʻa pehē. Sea, ʻoku ʻai pē ke potopoto tatau ke mahino, ngofua e meʻa ko eni. Lava e meʻa kotoa kapau lelei loto, Sea. Mālō. Meʻa mai, Tongatapu 5. Tapu ʻEiki Sea, pea pehē Kōmiti Kakato. Fakamālō lahi ʻaupito. Ko e tuʻu fakamāfana pē ʻetau fakalotofale pē ʻo vakai ki heʻetau patiseti koeʻuhi ko e fonua. Ka ʻoku ou laveʻi pē ngaahi tali fakamālō ʻaupito ʻEiki Palēmia, Minisitā Paʻanga, he ngaahi fakamalala ko eni. Hangē ko eni ko e kehekehe stoka pea mo e fuloa ʻai pē ʻenau lohiakiʻi ko ē kau ngāue. Ko e stoka foki ko eni meʻa ngaahi fotunga niu. Ko e fotunga niu, pea ko e loloʻi ko ē ha kau foki kapau te ke ʻomai pē ko ē ha fuʻu toenga ha foʻi niu pea ke fakatau mei he falekoloa. Ka toki ʻomai ko e stoka, ʻomai e meʻa mo kaputa foʻi niu 20 mai ʻo kuki ʻaki e haka, ko e stock, ko e flow ia. Ka ʻoku ou ʻilo foki ko e meʻa ʻoku ou fiefia pē ai, he koeʻuhi ko e feʻamokaki ko ē tolu mei fā, ko e ʻomai ia mei he stoka, mei he fokotuʻunga niu, he 164 e fokotuʻunga niu he taimi ni. Ko e meʻa ʻoku ou pehē pē ʻoku sai pē, ko e ʻomai pē ʻoku kei lahi pē, ke ʻomai ʻo tokoni. Ko ʻetau fokotuʻunga niu ia. Ka ko e palopalema he ko e haʻu ko ē fokotuʻunga niu ko ē, ʻe haʻu leva e fokotuʻunga niu ko ē ke moʻua atu e taha ke ki ʻolunga. ʻA e 35, ʻa ia ko e tokanga, ʻoku feʻaluʻaki ʻa e meʻa. Kae kehe ka ʻoku hangē ko e lau tau, taha pē tautolu ko e hā e meʻa te tau fai, ko kitautolu eni. Meʻa pango tautolu eni ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Ka ko e ʻuhinga pē ia e fakatalanoa ko eni. ʻA ia ʻi he tuʻunga ko eni ki he lolo, mahino kiate au ia, ʻa e meʻa ʻa e ʻEiki Palēmia, Minisitā ko eni fakaʻutoʻuta. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ne meʻa mai, ʻoku ʻikai ke fai ha meʻa ia ki he lolo, ko ʻetau nofo pē wait and see, tau nofo pē talitali. Ko fē ha taimi ʻa e meʻa toki mahino mai ki he kahaʻu pea toki fai ha meʻa, kiate au ko e meʻa ʻoku ʻomai. Ka ko eni ko e ʻalu paʻanga nima paʻanga ono, ko e meʻa ko e fai fokotuʻu ia ki he puleʻanga. Ke fai ha meʻa ki heni, he koeʻuhi ko e konga ʻe ua. Pea ʻoku moʻoni e lau ko ē ʻa e fakafofonga fitu. Ko e paʻanga ko eni ke fakafehoanaki ko ē ʻe toe lahi ange ʻoku ou tui ʻoku siʻisiʻi e fakamolemole ʻa e fakafuofua ko eni ki he paʻanga ʻe hū mai ʻi he CD mo e meʻa koeʻuhi, ko ʻenau pehē, ko e hiki ko ē e lolo. Pea ngali siʻisiʻi leva koeʻuhi fuʻu mamafa. He ʻikai ke toe fai feleleʻaki e kakai. Ka ko e meʻa ia ʻoku hoko. Ko eni ʻoku kei lele pea ʻoku ou tui ko e kakai toe haʻu lave. Ko e meʻa ko ē ko e elastic mo e meʻa. Ko e meʻa ngaahi meʻa ia. Fakatonutonu atu ko e statistika moʻoni ʻoku fai talanoa ki ai. Ko e taimi ko ē naʻe ʻuluaki hiki ʻaki ai e lolo peseti ʻe 50 naʻe ʻikai ke mau pass through peseti ʻe 100. Naʻe fakatokangaʻi he vaʻa statistika mo e fefakatauʻaki. Naʻe holo e demand ʻaki e peseti ʻe 20 Sea. Hala e fakamatala e fakafofonga. Tau ngāue ki pē moʻoni Sea. Mālō Sea. Ko e kole pē ki he Palēmia mai ange fika ko ia. ʻE tonu ange fika ia ko eni ke lahi e lolo ʻoku haʻu. Meimei ko e ʻavalisi ko ē naʻe haʻu he ngaahi taʻu ko ē meimei ʻalu ko e 61 miliona he taʻu. Ko e tuku atu he taimi ni ʻoku lahi foki e meʻa, ko e tui ʻoku ʻalu hake ke mei he 70. Ka ko e 70 miliona ko ia, ko e 40 miliona pē ia ai ʻoku tokangaʻi he pule feʻunga. Ko e foki ko e toenga ko e ʻuhila, ʻoku ʻalu nautolu ia ki ai. ʻA ia ko e kiʻi konga pē ko ē ʻoku tau tānaki tukuhau mei ai. Sea, te mau toki ʻomai ʻū fika totonu kae ʻoua te tau ngāue ki he fakamahalo Sea. Sea, ʻoku ou lave atu ena ʻoku ou ʻilo e fika ko eni te u ʻoatu he taimi ni ʻe 61. ʻOku maʻu ʻe au. Pea naʻa ku ngāue au he meʻa ʻoku ou ʻoatu pē eni au ʻeku sio ko ē ki he fika ko ia. ʻOku ou lave ia fika. Naʻa mau feinga, ka ʻoku ou tui ko e meʻa, ko e tuʻunga e fonua. Kae kehe ka ʻoku ou vakai pē ke toe fai ha meʻa pē ki ai, pe tonu ʻa e fakakaukau ko ē ki he vakai motuʻa ni. Meimei hangē ʻa e fakaʻuli e kakai hangē ko e ifi tapaka. Ko e pea tuku e foʻi ifi. ʻAlu pē mātuʻa, ko e ngaahi foki kuo nau anga ki ai. Ko hai ʻe taʻofi atu e hoa ke lele ia talamai ʻe Tongatapu 7. Ko hai ʻe taʻelele. Ka ko e ʻuhinga ʻoku pehē ʻoku tonu ke fai ha sio ki heni. ʻE tokoni ke talanoa tuʻunga niu. Ua pē tali. Meʻa mai, Mister Moʻui. Mālō Sea, tapu ki he Kōmiti Kakato. Fakamālō atu ki he Tongatapu 5, mai fehuʻi ko eni. Ko e talanoa ko eni ʻa tau pehē ki he tuʻunga niu, ʻoku mahino ʻaupito ia. Ka siʻisiʻi e niu, ʻe hiki e niu ki ʻolunga, mamafa. Pea ka hala leva e niu, ʻe ʻikai leva ke ʻi ai ha sēniti ʻe toko taha ʻoku ne hanga ʻo fakatau mai e niu. ʻA ia ko e meʻa ko eni ʻoku ala hoko he lolo, ko ʻene hiki ko e ʻuhinga ko e tau siʻisiʻi, pea toki aʻu mai ki heni, mahino ia, ʻilo pē ʻe Saimone meʻa he competent authority. Ka ko e meʻa ʻe taha Sea pea ko ʻene hiki hangē ko e meʻa ʻa e Palēmia, ko ʻene hiki ko ia, siʻisiʻi leva ʻete sēniti ke fakatau ʻaki, ʻa ia mahino ʻe kiʻi holo ʻete fiemaʻu lolo. Ka ko e tafaʻaki leva ʻe taha Sea, ʻe ʻi ai e taimi, ʻo kapau ʻe hokohoko pē tau, ʻe ʻikai leva ke ʻi ai ha lolo, pe siʻisiʻi ha lolo. Hangē ko e fakafuofua e ʻuhila. ʻI he taimi pehē te nau lava ʻo kei ʻutu ʻenau generator he foʻi māhina ʻe tolu. Hā e meʻa ʻe hoko he ʻosi e māhina ʻe tolu? Mate leva e ʻuhila. ʻA ia fai leva e ngaahi ngāue contingency, ke lava sio, ke ʻi ai ha meʻa ʻe kei lava pē ai e falemahaki, ngaahi feituʻu pau ke hoko atu. ʻO kapau ʻe lelele atu pē tau, ʻo kapau ʻe kei squeeze ai pē ʻo siʻisiʻi e ngaahi lolo. ʻA ia ʻe aʻu leva ki he taimi ko ia, ʻe siʻisiʻi leva ko e lolo ʻoku ʻomai ki Tonga ni, siʻisiʻi ai mo e revenue ʻalu ki he custom mo e revenue. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē he holoki ʻetau fakamole, ka ʻi ai e taimi, ʻo kapau ʻe hokohoko atu eni, ʻi he taʻu ko eni hoko mai, ʻe holo leva e supply, pea ʻe holo ai pē, pea mo e sēniti ʻe tānaki mai. Ko e tānaki pē ke talanoa ki he foʻi niu. Mālō Sea. Mālō Mister Moʻui. Mālō, fakamālō atu Mister Moʻui, ʻi heʻetau talanoa he kaveinga mahuʻinga ko eni. Kae kehe foki ko e ngaahi meʻa ia, ʻi he tuʻu ko ē foki pē eni, ki he poini ko eni hangē naʻa ku lave tuʻunga niu. Koeʻuhi, ko e meʻa ʻoku ou kei sio pē ʻi he, ko e 164 ko e paʻanga reserve ʻa tautolu, ʻoku ou pehē poupou pē ai ki hono ngāueʻaki. Kapau naʻe ʻosi atu pē paʻanga 1 miliona, ʻe ʻi ai hohaʻa. Ka ko e meʻa ko eni ʻa ia ko e meʻa ko ia, ke haʻu ko ē ki he lolo. ʻOku mahino foki ko e meʻa, ʻe ʻi ai e meʻa ia ʻoku ʻikai ke tau ʻilo, ka ko e meʻa ē ʻoku tau pehē ko e nunuʻa kovi lahi taha ē, kapau ʻe aʻu ki he meʻa, meʻa mai. ʻOku palōfisai ki ai e minisitā ako. Ka ʻohovale pē, kuo fakalalahi pē ke toe haʻu ha lolo. Pea ko ʻene pehē leva ʻana, ʻoku emergency, ʻe kehe meʻa ia. ʻE ʻi ai emergency he fonua ni, teʻeki ke tau tō mai ngāue, te ta nofo pē ʻo noa pē, te ta ngāue mei ai. ʻIkai toe ha overtime Sea ke sai. ʻA ia ko e meʻa ala hoko, ka ki he taimi ni. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku fai ʻe ʻAmelika mo e meʻa ʻoku nau tokangaʻi kina, ke ʻoua ʻe hoko e meʻa ko ē. ʻOku tau tokanga pē ki ai. Ka ko e taimi ni kuo ʻalu e lolo paʻanga nima, ono ki meʻa, ko e hā e meʻa te tau fai. Ka ko e fehuʻi pē ko e fehuʻi ko tautolu. Meʻapango foki ko tautolu. Ko e meʻa ni ʻoku fuʻu mamafa ai ki ha meʻa te tau tokoni fehuʻi ia. Meʻa ni te tau fakamaʻamaʻa ʻetau tukuhau. Toʻo e paʻanga ko eni, paʻanga 1 seniti 40 pea mei he tukuhau he paʻanga 5 ke holoki. Meʻa ni ʻe kiʻi holoki ai ha kiʻi seniti 30. He ko e liunga foki ʻe ia, ʻa e lahi ko ē lolo ʻoku tukuhau he maʻuʻanga competent authority, meʻa ko e 40 ki he 45 miliona. Ko e kiʻi vakai pē pe ʻoku fēfē ke pule, meʻa pe ʻoku fēfē. ʻA kiʻi fika ki ai. Mālō Sea, ka tuku pē ka toe. Mr. Pongi, ʻosi pē pea hoko pē Mr. Ko, ē? Kapau leva tau pehē pē ʻe holoki ʻaki ʻa e supply. ʻA e meʻa lolo ʻoku hau, ha peseti ʻe 10. Ko e holo ai pē revenue ʻaki ʻe tele pē peseti ʻe 10. Kapau ʻe holo ʻaki ʻe 20, meʻa tatau. Kapau ʻe holo ʻaki ʻe 100, ko e taʻe revenue ia. ʻOku tau fakaʻamu pē ʻe solova e palopalema ko eni ʻe tau. Ke ʻoua ʻe aʻu ai ki ha tuʻunga pē. Ka ko e taimi tatau, ko e responsible thing to do is prepare pe ko e tau mateuteu naʻa hoko atu ʻi ha taimi, he ʻikai ke ʻi ai ha lolo pe holo ai lolo fuʻu siʻisiʻi ʻaupito. ʻE ko e anga pē ia, ʻai, kehekehe pē ngaahi fakakaukau. ʻAi tā ko e tau ʻai meʻa ko eni mo taʻe mateuteu ki he kahaʻu. Pe ko e tau mateuteu ki he kahaʻu, ʻo ʻoua tuʻo e 10 pe 20 miliona revenue, ʻe ala ʻikai ke tānaki ia ko e ʻuhinga ʻe holo hono ʻomai lolo. Mālō Sea. Mālō Sea. ʻI meʻa mai ki he Mr. Ko. Tapu mo Sea, tapu mo e kau mēmipa ʻo e kōmiti kakato. Muʻomuʻa ke fai ha tali atu ki he fehuʻi naʻe ʻeke he fakafofonga ʻo Tongatapu fika 5. Ne ʻosi tali atu ʻe he Palēmia ʻa e fehuʻi ko eni ki he breakfast ʻa e fānau ako, ʻe tuku pē muʻa ke toe tokoni atu. ʻE fehuʻi lalahi ʻe ua naʻe ʻohake ʻi he talanoa ko eni ʻa e fakafofonga fika 5. ʻUluaki, ko e fatongia ʻo hai hono fafanga ʻetau fānau. Fehuʻi hono ua, ko ha fiemaʻu vivili nai eni. Sea, ko e kapau te tau takitaha ʻeke hifo pē ki hono anga ʻetau nofo fāmili. Ko hai, fatongia ʻo hai hono fafanga hoʻo fānau, mo ʻeku fānau. Tali ki ai nounou pē pea straightforward. Ko ho fatongia, ko hoku fatongia. Heʻikai te ke nofo ʻi ʻapi mo hoʻo fānau, pea ke ʻamanaki koe ʻe haʻu ho kaungāʻapi ʻo fafanga hoʻo fānau. Polokalama ko eni ko e hounga pea mo e fiefia ʻi he fie kau mai ʻa e siasi ko eni, Kau Māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni, ʻi hono toʻo e vaeua ʻo e fafanga ʻo ʻetau fānau. Ko ia ko e fatongia ko eni, heʻikai ke tau toe fetuhuʻaki holo pe ko e fatongia ʻo hai eni, ko hotau fatongia ke fafanga ʻetau fānau. Fehuʻi hono ua, ko ha fiemaʻu vivili nai eni. Sea, tali nounou ʻio. ʻOku aʻu ki he ʻū fonua lahi, lalahi, tuʻumālie, mo lahi ange ʻenau ʻekonōmika ʻi Tonga ni, ʻoku nau kei fai e fatongia ko eni koeʻuhi ko ʻenau ʻiloʻi, neongo e tuʻumālie, neongo e sai ʻenau ʻekonōmika, ʻoku kei ʻi ai ʻa e tokolahi ʻo e kakai ʻoku ʻikai ke nau lave ai. Sea, naʻe toki ʻauti mai ʻa e lipooti ʻa e UNICEF, ʻaho ʻuluaki e māhina ni. Ko e lipooti ko eni ki he tuʻunga ʻo e nofo masiva ʻi Tonga ni. ʻOku maʻu pē lipooti ia ko eni ʻi he internet. Ui fakapapālangi ko e multidimensional poverty in Tonga. ʻA ia ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e masivesiva ʻi Tonga ni. ʻOku ʻilo ia ʻe he lipooti mahuʻinga ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi masivesiva ia ʻoku tofanga ai ʻa Tonga ni mo ʻetau fānau, ʻo ʻikai ʻi ha ʻēlia pē taha. ʻOku kau ai ʻa e meʻatokoni, ko e moʻui lelei, ko e ako, ko e vai, pea mo ʻenau nofoʻanga. Pea ko e lipooti ko eni ʻoku fakaafeʻi atu, kapau te mou maʻu hamou taimi. Ko e uesia lahi taha ʻetau fānau iiki, Sea. Ko e fānau iiki, peseti ʻe 58.7 ʻo e fānau ʻi lalo he taʻu ʻe 2. Peseti ʻe 35.9 ʻi lalo he taʻu ʻe 5. ʻOku nau misi nautolu e foʻi meʻa ʻe tolu ʻi he meʻa ko eni naʻa ku fakalau atu. Kapau ʻoku ʻikai ke sai e fale, ʻE ʻikai sai pea mo e meʻakai, meʻatokoni, pea ʻikai sai mo e health. Ko ʻene tuʻu ko ē e Potungāue Ako, Sea, mei he fānau ECE, primary mo e middle school, ko e fānau ako ʻe 22,975. Ko e ʻilo ko ē he lipooti ko eni, ko e toko taha he toko fā kotoa pē ʻi Tonga ni fānau ʻoku nau masivesiva, ʻo ʻikai taha pē, ua, tolu ʻi he ngaahi tefitoʻi masivesiva ko eni ne u lave atu ki ai. Kapau te tau ʻomai e fika ko ia ko e peseti ʻe 25, ʻoku ʻi ai e fānau ʻe toko 5,743, Sea, ʻoku nau ō ki he ako, ʻoku nau masivesiva ʻi he meʻatokoni, meʻa fakamoʻui lelei, ʻo aʻu ki he nofoʻanga. Pea ko e fehuʻi ia ke tau ʻeke, ko ha fiemaʻu vivili nai eni pe ʻikai. Tuku atu pē ke tau kimoutolu ke mou tali e fehuʻi ko ia. Mālō Sea. Sea. Mālō Sea. Fakamālō lahi ʻaupito. Ko e ngaahi tali ʻa e Minisitā, ko e tui mai ko e meʻa taha pē naʻe fai tokanga ki he ʻātita. ʻIkai ke maau e polokalama ko eni hono fai. Kau foki mai ki he meʻa ko e breakfast. Ko e tui tau takitaha ʻilo pē he fokoutua he kolo ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko. Ko e meʻa ʻoku fakatokangaʻi ʻe au, ko e taha foki eni e ʻuhinga ange Tupou ko mai ʻapi tukuhau. ʻOmai ki he kakai Tonga ʻoua tuku. Koeʻuhi ko e meʻa ia ʻe fai ki ai e fākinanga. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai pē e ngaahi niʻihi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau, ko nautolu ʻoku ʻi ai hanau konga ʻapi, ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku ngoue ʻaupito, ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku ʻikai ke fuʻu ngoue. Ka ko e meʻa ko e maʻu fakaʻaho. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻoku ʻikai ke nau maʻu hanau ngoue, ka ʻoku nau ō, ʻoku ʻi ai hanau ʻapi, nau ō ʻo kole ʻa e kiʻi, ʻe ʻikai fiha. Ko e manatu ko e fakamatala ʻa e UNICEF. Ka ʻoku ou tui mahuʻinga pē ke tau felōngoaki mo kimautolu ʻoku nofo heni. Ke ʻilo ko e hā e moʻoni e meʻa ko eni. He ʻoku ou tui kapau ʻe ngāue mai ʻa e Potungāue Ako mo kimautolu ʻi he ngaahi kolo, ngaahi kolo, te mau lava ʻomai ngaahi fakafuofua tonu ange. Ke meaʻi pē foki Sea e meʻa ko e savea. Ka ko e meʻa ni ʻoku ʻikai ke hoko ʻi Tonga ni fakamāmani lahi. Kapau ʻoku ke ʻeke atu ki he feituʻu na, ʻoku lahi hoʻo paʻanga. Ko e meʻa ko ē ʻe hoko ai ia pē he fai foki e savea ko e hā e paʻanga e ngaahi ʻapi. Ko e meʻa ʻoku faʻa maʻu pē, ʻoku lahi ange pē mai tokotaha meʻa ia, ʻoku lahi ʻeku fakamole, ke ʻeke atu ko e paʻanga, ta meʻa siʻisiʻi pē ia. Ka ʻoku ʻikai ko e moʻoni ia. ʻOku hangē ʻoku nau natula pē pē tangata, lahi pē haʻaku fakamole ko e meʻa ki he paʻanga ʻoku ʻikai ke fuʻu fēfē. Ka ʻoku ou tui ko e konga ʻoku faʻa ʻahe ʻa e Potungāue Siatisitiki, naʻa nau toe takai maʻu ʻe, ʻoku ke maʻu ha meʻalele fiha. Ko e foki ʻeke fakapapau pe ko e hā e meʻa. Pea ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki he ʻū savea ko eni. He ʻoku ou tui ʻosi maʻu pē tautolu e fakafuofua hotau ngaahi kolo. Ko e fuʻu fika ko eni, ʻoku ou fakatau ki he meʻa ʻoku, ka te, ʻoku fehuʻia e fika ia ko eni. Ka ʻoku tonu ange pē foki. Ka ʻoku ou tui ko e fika, ko e meʻa, ko e ʻēlia eni ʻoku mahuʻinga ke tau tokanga ki ai. Pea ʻoku ou tui te tau fetokoniʻaki mo homau ngaahi vāhenga. Ke siofi ange heni pe ʻoku fai ha niʻihi fakatokoni. Ka ko e meʻa lahi taha ia, ko e kehekehe ko muli mo Tonga ni. Ko muli ʻoku fakatau ʻa e kelekele ia. Pea ko e kiʻi toko niʻihi pē ʻoku fai ngoue. Ko e toenga kakai ia ʻoku ō ngāue, ngāue ke maʻu ha paʻanga. Ko hono kehekehe mo Tonga ni. Ka ʻi ai pē ha taimi ʻoku tō lalo e tuʻunga fakaʻekonōmika, fakaʻofa e kumi ngāue, sai pē kau ngoue. Ko e haʻu ʻi Tonga ni. Kapau te ke ngoue pē ko hoʻo kiʻi konga ngoue, mo e kiʻi ʻā puaka mo e meʻa, sai pē ko ia. Kehe ʻaupito ʻa muli mo Tonga ni. Tau fakafetaʻi ai koeʻuhi ko e ʻuluaki fā ko eni, ko e fakakaukau ko ia. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e meʻa ko ia, koeʻuhi ke tau siofi pē, mahino ai pē niʻihi fiemaʻu tokoni. Ka ʻoku totonu ke tau fepoupouaki, koeʻuhi ke lava fakapapauʻi ko hai kinautolu, ko hai tupuʻanga. Ka tau ʻi ai leva ko hai solova, ʻoku ou tui ʻe vave ange ai ʻetau tokangaekina ʻa kinautolu ko eni. Ka ʻoku ou foki mai ki he meʻa ko eni ki he lolo. ʻA ia, kapau ʻe, ʻa ia ko e meʻa ko ē ʻoku fokotuʻu atu, pea ʻoku mahino mei heʻetau fokotuʻutuʻu ko e patiseti foʻou, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha solova, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke tokoni ʻa e hikihiki ʻa e lolo. Tuʻu he taimi ni tuku pē ia ke paʻanga nima pe ʻalo niu ʻa ono, kae pehē ke tau talitali pē naʻa ha meʻa ʻe hoko. He ko e moʻoni meʻa ʻe ala hoko. Ka ko e taimi ko ē ʻoku mahino ke tolu ka ha lolo, ʻe toe holoki mai fakamole ia, ko e ngaahi meʻa ko ē, ō mai ko ē, ō mai meʻa fakamole ngaahi lele ʻaki meʻa, ʻe holo ia. ʻA ia ʻe holo fakataha pē fakamole ia, ʻa e paʻanga hū mai, ʻe toe holo pē mo e fakamole ia. ʻE kauhala ua pē ia. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku pehē ko ē ʻoku ʻanga ai feʻaluʻaki, ka ko e fokotuʻu pē muʻa ke, ko tautolu eni, ʻEiki Palēmia, naʻa ha meʻa ke mou kiʻi meʻa ki ai naʻa totonu, mei he paʻanga ko eni, mei he nima ʻoku tau toʻo ko e totongi lolo ia. Ko e paʻanga 1.42 ʻoku tau toʻo mei ai. Naʻa ʻi ai ha kiʻi sēniti ai, 10 pe 20. Koeʻuhi ke lava, koeʻuhi ʻe hikihiki pē, he ʻikai ke u tui ke uesia hiki paʻanga heni ko, he ʻoku ou sio kapau ʻe ngāueʻaki e fika ko ia. Kapau pē kei haʻu e fika ia meimei ko e lita ʻe 40 ki he 50 miliona. Te ne lava pē ʻo ʻomai 8 pe ko e 11 ki he 12 miliona ʻi he fika ko ē, lahi ʻi he fika ko ē. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi matapā ia te tau lava, ʻai pē ha kiʻi meʻa, ka tau siofi. He ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē mo e fōtunga niu he tafaʻaki ko ē. Ko e kiʻi taimi pē foki eni. Fōtunga niu ʻoku kei ʻi ai pē. Ka ko e kiʻi taimi pē eni, ko e kiʻi taimi faingataʻa eni. Ko e faingataʻa, mohu pole. Ko e kiʻi taimi pē eni. ʻAu e taimi ʻoku sai, pea ke te fie lea mai ha taha, tau tuʻumālie pē nautolu. Ka ʻoku ou tui ka kuo ʻi ai hano lelei. Ko e lelei ia ko ē ʻo e ʻalu e mahuʻinga e lolo, ke vave ʻetau mafuli ʻo fakafalala ki he lolo. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa lahi ko hono kau lelei ia. Kamata ʻaupito e vave mai ʻa e haʻu e ngaahi fakalakalaka tekinolosia ia ki he tafaʻaki ko eni ki he ʻātakai ki he ngaahi ko e lolo mei he laʻā. Pea ʻoku ou totonu ʻoku toe kole pē ki he ʻEiki Palēmia, ʻoku totonu ke toe fai e vakai ia. Ke liliu e founga lā mo e ngāue Potungāue ʻUhila he taimi ni. He ko e founga naʻa tau ngāue mai ʻaki, naʻe mei hanga pē he lao feinga ʻe ua toe nofo pē ʻo fakafalala he ʻuhila. Ko e ngaahi meʻa Liahona mo e ngaahi feituʻu, naʻe ʻi ai ʻenau ngaahi fuʻu sola lahi. Te ta masai pē, te mau fakangatangata pē. Taimi ni ʻoku totonu ke fakaʻatā ia. Koeʻuhi ke tuku mai e ngaahi meʻa koeʻuhi ke fakasiʻisiʻi ʻa e tokanga ko ē mo e fakafalala he Potungāue, ʻa e foki ʻoku lahi kiʻi matemate. Ka ʻoku totonu ke fakaʻatā e ngaahi ʻapi ia. Pea mo e ngaahi ako mo e ngaahi meʻa tuku ke nau ngāueʻaki ʻa e ivi fakanatula ʻoku nau maʻu, pea mo ʻenau generator, koeʻuhi kae fakamaʻamaʻa ʻa e ʻuhila. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki e meʻa ko eni. He ʻoku hoko pē palopalema ia ʻoku ne lava solova. ʻOku talamai ʻe Tongatapu ʻe Haʻapai fika 12 mo 13, naʻa mau kiʻi lele atu foki ki Siaina. Pea mau ō atu ʻo fai fakataha, hū naua ki he kautaha sola ʻo fai alea. Pea na talamai, mau sola eni ʻoku ʻomai, ʻe mei ko e fai 1000 tupu. 1000 ka pe fiha kau tama. Te mau taki 500, mautolu. ʻOku ʻai pē ke mau talamai naua, ko e paʻanga, ko e tama Haʻapai pē fonu ka mau ʻiloʻi pē Haʻapai. Paʻanga 36 ki he foʻi ʻuhila, taha foʻi sola ia ko e. Sa ko e mai pē ʻana ko ia tufa mau, te mau totongi. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku hoko, vave ʻaupito. Haʻu e ngaahi meʻa tautolu ʻo ulo pē mei laʻā. Pea ko e pē kiʻi laʻi pēnolo mo e meʻa. Sai pē mo toma kole ki ai. Ka ko e ngaahi lelei ē, vave ʻaupito ʻoku ou sio ki he ngaahi founga Haʻapai. Meʻa ko e matala. ʻAi mo ʻena fale taʻomā ke ʻoua toe fakafalala, ʻoku ou sio anga ko e ngaahi meʻa. Ka ko hono sai ē. ʻEiki Sea ʻoku ke ʻiloʻi pē foki. ʻOku tau nofonofo pē fuʻu tāpuaki ʻEiki ʻo tau ʻata mai taimi ni mohe. Kae ʻoua kuo pā mai ha kiʻi fili. ʻA, ko e ʻaho ē. Tā e foʻi pulu kilikiti ʻo tuku mai ʻo nō ko e fitu, ko hono taimi pē. Ko e taimi pē ʻoku fai mai ʻe tautolu. Ka ʻosi e meʻa ʻoku te fai mai tautolu ʻoku fai fakatapu. Ka ko e mōmeniti eni. Mōmeniti eni. Ko e tuku e mōmeniti, ko e hā e meʻa te tau lava ʻi he ʻoku ʻi ai pē ʻū meʻangāue, ʻoku ʻi ai pē tools. Mai ʻo kiʻi ʻai. Paʻanga taha sēniti 42, ʻalu hifo pē paʻanga taha sēniti 20. Kole atu ko e tokoni he kāinga Niua. ʻOsi ʻetau moʻui pē tautolu. Fōtunga Niue ʻoku tuʻu mai pehē. Ka ʻoku ou tala atu ʻene hanga ʻo ʻohake. Fonua ni ʻoku ne tūkilangi. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻomai pē, tau ʻai pē mo e fakapotopoto. Ka ʻoku ou tui ʻoku tō pē ʻene loto siakale fakapotopoto Sea. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou foki mai ki ai, ki he lolo. Ko e meʻa ko eni ki he ʻuhila. Mei feʻunga kātoa funu paʻanga ʻe 4.22 miliona. 18 ki he ʻuhila pea kau e tānaki ʻe fā ko eni. Ko e tokoni kautaha vaka, ko e fakalahi hake ngaahi kautaha vaka ko eni, ko e ngaahi kau tama ko eni kautaha vaka. Ko e kautaha vakapuna Lulutai. ʻA ia ko e pehē kia nautolu. Ka ko e 18 miliona ko ē. Ko e talamai ʻoku ʻasi ko e fakamatala patiseti, ko e tokoni ko ē ʻe fai, tokoni kia nautolu ʻoku lavea ngofua mo masivesiva, pea mo e fakalūkufua. Totongi ʻuhila ko ē he taimi ni. ʻOsi aʻu mai mei ʻoku ʻalu totongi ʻuhila paʻanga 1 sēniti 21 ki he ʻiuniti ʻe 1. Kilouati ʻe 1. ʻA ia ko e toe taimi ni, ʻoku teʻeki ke maha totongi ki he kakai. Ko e meʻa pē ʻoku totongi he puleʻanga he taimi ni, ʻa e niʻihi pē ʻoku ngata ʻi he 100 kilouati. Ko e toenga ko ē, ko e ke, tuku ke kapau ʻoku mou totongi, ʻoku ʻikai ke totongi mautolu ia. ʻOva ko ē he 100. ʻA ia ko ʻene foʻi hiki ko eni ʻo 121, ko e kole atu pē ki he puleʻanga fakamolemole, ko e hā e fokotuʻutuʻu ki he meʻa ko eni. Ko e 18 miliona ko ē. Ko e hā e lahi ʻo e totongi ʻuhila te mou lava ʻo taʻofi e ʻuhila. Pea ʻe kamata ʻafē. He ko eni kuo ʻalu e totongi ʻuhila paʻanga 1 sēniti 21, toki ʻikai ke pā mai ha meʻa ia. Ko e meʻa ʻoku mau fiefia ʻi Haʻapai mai e meʻa sola, ke na mau afe ai ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke mahino ʻetau fakamatala, ʻoku ʻasi ʻetau fakamatala ki he meʻa ki he kakai. ʻOku fiemaʻu ke mahino. Pe ko e 18 ko ē, kau kātoa mo e ngaahi pisinisi. Pe ʻoku ou tui ko e meʻa pehē ai. He ko e meʻa ko e 3 miliona pē ʻoku fai ai koeʻuhi ko e niʻihi pē ʻoku ngata ʻe 100. Ko e ʻofa fuʻu lahi e ngaahi pisinisi ia, ʻoku ou tui ʻoku toe lahi e fika ko eni. Ka ʻoku fiemaʻu ke papau mai, ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻe kamata ʻafē ʻa e tokoni ko eni ngāue ki he 18. Pea ʻikai ngata ai, ko ʻene paʻanga tokoni 18 ko eni, te ne hanga fakangata totongi ʻula ʻi he paʻanga fiha fiha. Te ne fakangata kitautolu he paʻanga taha pe ko e fē. Ka ʻoku ou tui ko e fehuʻi pē ʻoku ʻoatu. Ke mahino ange ʻetau fokotuʻutuʻu ko eni ki he patiseti ka hoko. Pea kapau ʻe fai mo kamata ai leva. ʻA ia kiʻi meʻa ko eni ʻoku mahino ko Sune pē eni koeʻuhi ke fai mo he kuo hoko ʻa e palopalema. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke fakamaʻalaʻala ha meʻa tali pau ki ai ʻi heʻetau ngaahi meʻa ko ia. Fakataha pē mo e ngaahi fakamole kehe ia Sea, ʻoku ou tui, kapau ʻe ʻomai ia te ne lava ʻo tuhu hifo ke tau ʻalu ki he foʻi ʻamokaki ko eni. Hangē ko e lau ko kitautolu pē, ʻEiki Palēmia pē naʻe ui ki he ʻaho ni. ʻOku ou tui lahi pē ngaahi meʻa tau lava fai. Koeʻuhi ko e kahaʻu, ʻoku ou tui tau lava pē tautolu he tokoni mai ʻEiki, ʻoku ʻikai ke tau aʻu ki heni. Koeʻuhi, ki he palopalema ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e ngāue mālohi ia, ko e Minisitā ʻoku hoana ʻa e fakalakalaka ʻekonōmika, ke pule feʻunga. He ko e ngaahi taimi pehē ni, ngāue ki he ngaahi pisinisi mo kinautolu ʻo hiki e totongi ia ʻo 15% e tupu. ʻOku ou tui ko e pē ha ngāue ki he Minisitā, koeʻuhi ke vave hono vakai e tuʻunga totongi e ngaahi koloa e kakai. Naʻa kuo hiki e kakai e ngaahi koloa, ʻo laka hake he peseti ko ē ʻoku nau maʻu. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ke fai, lolotonga he foʻi vahaʻa taimi ko eni, ʻoku tau ʻalu ki ai. Ka ʻoku ou fakamāʻopoʻopo pē ki heni Sea, ʻoku lahi e ngaahi fakamole naʻa tau lave ki ai. Kau e folau ki muli, ko e sio e ʻalu hake he 2 miliona tupu. ʻAlu hake mo e ngaahi fakamole, hangē ko e meʻa ki he kai pea mo e hospitality, ko e ngaahi meʻa ia. Pea mo e ngaahi fakamole pē, ʻoku ou falala atu, pea ʻoku mau poupou atu. ʻOku ou tui ko e ʻaho 100 ko eni, ko e ngaahi fakamole ko eni. ʻOku sio ʻoku ʻikai ke totonu ia ke kei hoko, ʻoku ou tui lava mingiʻi mai. He ʻikai ke totonu, ʻoku ou tui ko ʻene mingiʻi ko ia ʻoku ou tui ʻe tokoni ia. ʻOmai ʻo fakapaʻanga ki he ngaahi meʻa tānaki ko eni 35, pea ʻoku ou tui te tau tau fonua pē tautolu. Pea ʻikai ke, ka ko e kiʻi, koeʻuhi ko ʻeku laveʻi pē taimi, ʻoku ou pehē ke u kiʻi pause heni, kae tuku atu ka ʻoku ou fakamālō, ʻikai ke ko ʻetau meʻa pē, meʻa pango pē ko tautolu, kapau naʻa ha taha kehe ia, ka tau laulau pē, ka ha tau meʻa fai mai fonua. Ka ko e taumuʻa ai pē ia. Ko e fonua ia ko eni ʻoku lahi koloa ia, tahi mo e meʻa, ko e toenga eni ke ō ngāue. Pea ʻoku ou tui ko e founga puleʻanga, feinga paʻanga e tokoni, ke tau lava tautolu ʻa e taimi, ke tau toe falala atu ki muli. Pea support, ka ko e taimi eni, mai e koloa ʻoku tau maʻu, ʻave ki he ngaahi feituʻu, pea uke ki he ngaahi fonua tau tuku ki ʻolunga. Pea tau ʻamanaki lelei tuʻu e fonua ia. Taʻu ange eni lotu, ʻoku ou tui mātuʻa tokoni ko e foʻi matangi lelei ia ki he lā ko eni ke ne tekeʻi kitautolu. Ka ke ko e anga ia ʻa e fakahohaʻa atu ki heʻetau ngāue, mo e ngaahi meʻa, pea ʻoku ou tuku atu pē ki he tēpile ʻa e Puleʻanga. Mālō Sea. ʻE mai, Haʻapai Tau. Kole pē ke u hūfanga he fakatulou atu Sea, kae tuku pē muʻa ke fai pē ha tānaki ki he femeʻaʻaki ʻa e houʻeiki. Hangē ko ena e meʻa ki ai e Tokoni Palēmia, ko e motuʻa ni foki ʻoku kau he pule feʻunga. Pea ʻoku mahino pē fatongia e pule feʻunga ko hono tokangaʻi ʻetau totongi lolo. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane mafai ʻaʻana ke fai hono tuku hifo ko eni ʻo e totongi, ko e meʻa ia ʻa e puleʻanga. Ka ko e meʻa ko eni ʻa e mau taki, ʻoku mahino pē ʻoku hangē ha fuʻu komipiuta ʻa ʻene fetakai ko eni heʻetau patiseti, ka ko e ʻuluaki pē ʻoku ou fie fakamālō lahi au ki he Palēmia. Ko e ʻuhinga he ko e neongo ko e ngaahi palopalema ko eni naʻe meʻa ki ai, ko e ngaahi palopalema pē ia ʻa Tonga ni talu mei tuai. Ka ʻoku ne toe hanga highlight mai ʻa e ngaahi meʻa ko ia, neongo ʻoku ʻikai ke fuʻu fakahā ia he patiseti ko eni, ʻoku ou tui mahalo ko e teuteu ia ki he patiseti hoko. Ka ko e tūkunga ko ē ʻoku tau ʻi ai, ʻoku fakahoko mai e tūkunga ko eni patiseti ko eni. Pea ko ʻetau ʻatunga pē eni ʻa tautolu. ʻE ʻosi atu e Kōviti, ʻe ʻosi atu e afā, ʻe haʻu ʻa e tau. Ka ʻikai ke tau fai ha meʻa foʻou. Ko ʻetau ʻatunga pē eni ʻetau fetakai ʻi he patiseti ʻoku tefisiti, ʻi he patiseti ʻoku fakafalala ki he ngaahi tokoni mei muli, pea tau nofo pē he kiʻi ʻekonōmika ʻoku siʻisiʻi. Pea ʻoku tau fakaʻamu ai ke hoko atu ʻetau ngāue ki ai, pea ʻoku ou fakamālō he ngaahi fokotuʻu fakakaukau ko eni ʻa Tongatapu 5, he hoko pē ke tokoni ki heʻetau patiseti, mo tau felingiaki ai. He ko e patiseti ko eni, ko ʻetau ngāue kotoa pē ki he kakai e fonua. ʻOku ou fakamālō lahi atu au ia he ngāue ko eni ʻoku fakahoko ki he lolo. He ko ʻetau lolo foki ʻoku haʻu mei Fisi. Pea ko e ngāue ko eni ʻoku fai ki hono fakalahi ʻetau tuʻunga lolo pea haʻu ko eni mei Singapore. Te tau meimei save ai ʻa e sēniti ʻe 30. Ko hono haʻu ko eni ʻetau lolo mei Fisi. Sēniti ʻe 26 ki he sēniti ʻe 30. ʻI he tuʻu ko ē ʻa e lolo he taimi ni. Fakafuofua ia ki he paʻanga ʻe 12 ki he paʻanga 15 miliona. ʻE hao mei heʻetau paʻanga. Ko ʻetau mafuli ko eni ʻo haʻu e lolo mei Singapore. Ko Tonga ni pē taha e ʻū fonua Pasifiki lalahi ʻoku teʻeki ai ke tau fakahoko. Ko e liliu ē ko eni naʻe totonu ke fakahoko ʻi he taʻu ʻe 25 kuo ʻosi. Ka ʻoku ou kole atu ki he puleʻanga ko eni, fakahoko ai leva. Kapau ko ena ʻoku tokoni mai ʻa ʻAmelika ke fai hono tokonia ʻetau tuʻunga lolo, ke aʻu ki he tūkunga ʻe lava sitoka he māhina ʻe 3 ki he māhina ʻe 5, ko e save lahi ʻaupito e fonua, pea ʻikai ke ngata ai, ʻe tokoni lahi ʻaupito ia ki he tūkunga ko eni e lolo he ngaahi ʻaho ni, pea tokoni lahi ʻaupito ki heʻetau tokonia ko eni ʻetau sekitoa tāutaha. Ko e tuʻu ia e lolo ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau pule ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku tau pule tautolu ki ai, ko e sēniti ko ena ʻa e puleʻanga he tukuhau. Pea ko e puleʻanga pē, ʻe fai pē ʻemau fokotuʻu, fakakaukau atu pē ko e hā ʻenau meʻa ki ai. Ka ko hono moʻoni ko e, ʻikai ke tau lava tautolu ʻo pule. Ko e hā pē meʻa ʻoku ʻomai, ko e ngāue pē ʻa e pule feʻunga, ko hono alea mo e ongo kautaha lolo, ke fakapapauʻi pē ʻoku pau e totongi ʻoku ʻomai, pea mahino ko e totongi māʻulalo taha ʻe ngāueʻaki. Kae kehe ʻoku hanga he patiseti ko eni ʻo ʻomi e ngaahi fakakaukau foʻou, pea mau nofo atu mo e ngaahi fakakaukau foʻou, pea ʻoku ou tui ko e uike ni, mo e uike kahaʻu ʻe felingiaki ʻa e ngaahi fakakaukau, ke tau ngaʻunu e fonua ki ha ngāue ʻoku foʻou ange mei heni, ʻe tau fokotuʻutuʻu ha ngāue ke tokonia ʻetau sekitoa tāutaha, ke hoko moʻoni ko e fuʻu mīsini ia ke ne hanga ʻo langa hotau ʻekonōmika, kae ʻikai ke tau fakafalala ki he puleʻanga. ʻOku ou lave pē ki he kai pongipongi, ʻEiki Sea. Ko e kakai ko eni ʻoku vahe. Nau fiemaʻu ʻenautolu e printer, ko e kiʻi laptop, ko e kiʻi mīsini kosi. Ka nau sio he ʻatita, ʻa e tokanga e ʻatita ki he polokalama ko eni ʻo e breakfast kuo ʻosi. Naʻe ʻikai ke fuʻu maau. Ko e tau fato, ko e fokotuʻu pē meia mautolu ke fai pē ha sio ki he tafaʻaki ko ia. He ko e meʻa ʻosi pē mau kiʻi sēniti ʻa mautolu he ō fakakakato ʻaki ʻa e printer pea mo e ngaahi fiemaʻu ko eni ʻa e ʻū lautohi, mo e ʻū kolisi, ke fai pē muʻa fakakaukau ki he breakfast. Naʻa tau ʻilo pē ko e meʻa ʻoku mou mahuʻingaʻia ai, ka ʻoku mahuʻingaʻia kimautolu hono langa ki he tafaʻaki ki hono poupoua e ako ʻetau fānau, pea pehē ki he kau faiako, tautautefito ki heʻetau kāinga ko eni ʻoku nau siʻi nofo ʻi motu ʻo kei tauhi mai hotau ngaahi tuʻunga fale. Kae kehe, Sea, ko e kiʻi tānaki atu pē ka ʻe te hokohoko atu pē ʻetau fokotuʻu fakakaukau ʻi hotau fonua. Mālō. Mālō. ʻOku ou fakatapu mo e Feituʻuna kae ʻumaʻā e kau mēmipa. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻi he pupunga lea ko eni naʻe toe ngāueʻaki ʻe Haʻapai 12, 13. Ke tau ʻai ko ē ha meʻa foʻou. Ko e taimi ʻoku tau kamata he uike ni mo ʻetau talanoa, ka ʻoku tau vilo holo pē he foʻi loto puha tatau pē mo e foʻi sikuea tatau pē. He ʻikai ke toe fuʻu liliu fēfē meʻa ʻoku tānaki mai. Ka ko e meʻa ʻoku fakamole ki ai, ʻalu pē taimi ia mo ʻene tupulaki. Ko e fika ko eni ko e paʻanga ʻe 38 miliona tefisiti. ʻOku ʻikai ke pehē ia ko e ʻai pē ia ʻoku pau ke siofi ko e ngaahi potungāue ke nau sio ki he fiemaʻu ko ē ʻa e fonua. Tatau ko e ʻosi naʻe fai fuʻu fakataha lahi pea mo e kakai pe ko e hā ʻenau ngaahi palopalema ke ʻai ange hano vetekiʻanga. Ko e motuʻa ni, taʻu kuo ʻosi, māhina ʻo Sānuali mo Fēpueli, aʻu mai pē ki Maʻasi. Nau ʻalu takai holo he ngaahi vāhenga kātoa. ʻI Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, pea pehē ki Tongatapu. ʻI he fatongia ko ē naʻa ku pukepuke he taʻu kuo ʻosi, ʻi he potungāue ko eni ko e MEIDECC mo e potungāue ko e MOI. Ko ʻeku ʻalu atu ko ē ki ai Sea ʻoku ʻikai ke u tui, ko e ngaahi fika ko eni kuo ʻohake ʻoku moʻoni. Kapau te ke meʻa ki he fakamatala ko eni ʻa e sitatisitika ki he nofo masiva hotau fonua. ʻOku ou tui ʻoku ou faʻa ʻohake pē eni he ngaahi taʻu mai ko ē kimuʻa. He koeʻuhi ko hono fakaai ko ē ʻo e masiva ʻoku fai ʻaki e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko e meʻa mahuʻinga ke tuku ʻetau taimi ke tau talanoa ki he meʻa lalahi. Ko e tau ō atu ki he lau fika ʻoku vave ia. Ka ke tau mahinoʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi palopalema ʻoku tofanga ai hotau fonua, ʻa ē ʻoku tau feinga ke veteki. Pea ʻoku ʻikai ke tau veteki ʻaki e hā, ko ʻetau veteki ʻaki pē ʻa e meʻa tatau he taimi kotoa pē. Pea ko eni ʻoku meʻa mai e fakafofonga Haʻapai 13 ki he meʻa mahuʻinga. Tau ʻai ha meʻa foʻou. Reform. Ko e takai holo ko ē ʻi he taʻu kuo ʻosi, naʻa ku haʻu pē ʻo lipooti atu ki he feituʻu na Sea. ʻI he ngaahi fakataha. ʻA e meʻa ko ē naʻa mau sio ai, ʻa e fiemaʻu ko ē ʻa e kakai. Ko e lipooti fakamuimui ko ē ʻa e Potungāue Sitatisitika, peseti ʻe 24, ʻa ia ko e toko 24,000 ia hotau kakai, nau nofo nautolu he lēvolo. Meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻanenai, multi-dimensional poverty. Nau nofo nautolu ʻi loto, kae ʻuʻu mei he tafaʻaki kehekehe ʻa e faingataʻa. Ko e ʻuhinga e multi-dimensional poverty. ʻOku haʻu he meʻa ke totongi, ʻoku haʻu he meʻa ʻa e fānau, ʻoku haʻu he meʻa ʻa e sōsaieti, mo e meʻa ke totongi he puleʻanga, mo e meʻa ke totongi he koloa, mo e fakamole. Ko ʻenau ʻunu mai ko ē ʻo ʻuʻu fakataha, ko e mamahi atu. Ko e ʻuhinga 38 ko ē ke kiʻi fakavetevete ʻuʻu he fuʻu mamahi. He ko e naʻe ʻikai ke fokotuʻu ia he ke. Kapau ko e hangē ko e lau eni ʻe Tongatapu 5. ʻO, tau toe tuʻusi fua ke toko 19 miliona. Kapau te tau sio ki he paʻanga hū mai ʻa e ngaahi fāmili. Mau pē eni he faʻahinga ʻenau maheni he sitatisitika. ʻOku vahe nima e anga ʻetau lēvolo. Mai kui ko e quintile. Ko e peseti ʻe 20 ko ē ʻi ʻolunga, ʻoku nau meimei maʻu ʻe nautolu ia ʻa e konga lahi e paʻanga ko ē ʻa e fonua. ʻOku pehē pē sōsaieti kotoa. Ka ʻoku tau hanga ʻai ha meʻa ke vaevae mai mei ai, ke toe tufotufa hifo ki he faʻahinga ko ē ʻoku ʻi lalo. ʻIlo ʻene aʻu ko ē ki he peseti ʻe 20 ko ē ʻoku tau potu ki lalo, ko e peseti pē 5 ʻetau meʻa ʻatautolu ʻoku nau maʻu. ʻA ia ʻoku ou talanoa ki he sitatisitika ko ē, peseti ʻe 20, 24 e kakai. Ko ʻenau ʻā he pongipongi, naʻe pehē Tongatapu 5, ko e meʻa ko e kelekele. Te u toki aʻu ki he vouti kau fakamatala atu e palopalema ko ē ʻo e kelekele. Mo e meʻa ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e Haʻapai 13. Ko e hā e meʻa foʻou ke ʻai, ka tau puna ai mei he loto sikuea ko ē ʻoku tau nofo ai he ʻoku tau vilo holo pē mo e palopalema tatau pē, mo e meʻangāue tatau pē, ka ko fē meʻa foʻou ʻoku fakaʻamu ʻa e kakai ke tau tuʻu atu mo ia ʻo ʻoatu. Ko e ngaahi ngāue ko eni ʻaho ʻe 100 naʻe tuʻutuʻuni pē kamata ke fai e ngāue ki ai e kau minisitā mo honau ngaahi potungāue. ʻE toki fai fakamatala ki ai hangē pē ko e meʻa ki ai ʻa e ʻEiki Palēmia. Ka ko e taimi ia ʻoku feinga ai ʻa e ngaahi potungāue mo ʻenau takitaha minisitā ke lalanga ange ha fakavaʻe, ko e meʻa ia ʻe langa ai ha meʻa foʻou ke tau puna ki ai. Naʻe toki meʻa eni ʻe he ʻEiki Palēmia ki he ngaahi talanoa naʻe fai he taʻu kuo ʻosi, naʻa ku ʻalu atu ki he talanoa ʻe taha ʻi Brisbane. Ko e konifelenisi ʻa e ngaahi fonua ko ē ʻo e Pasifiki, fekauʻaki mo e infrastructure, ngaahi ngāue lalahi. Naʻe haʻu ki ai e ngaahi fonua, ko ʻenau fie fanongo ki he meʻa ko ē ʻoku ne uʻu e kakai he fanga kiʻi fonua hangē ko tautolu. ʻA ia naʻe fai ki ai e talanoa. Mahalo toki fakamalala nai ʻa e ʻū fakaikiiki e multidimensional poverty. Ka ko e taimi ko ē ʻoku uʻu ai, ʻoku mangūsia e peseti ʻe 24 e kakai. Ko e meʻa ko eni ʻoku mou sio ki ai naʻe ʻeke ʻanenai. Ko e grant ʻoku tuku he MIA, ko e grant ʻoku tuku he fale paʻanga. Ko e founga fakapatiseti, fakatauhi paʻanga, ke fakafou ai e ʻofa, mei he meʻa ko ē ʻoku nofo ia ʻi he feituʻu ko ē ʻo hangē ko e talanoa ʻanenai, ko e peseti ʻe 80 ʻo ʻetau koloa mo ʻetau paʻanga, ʻoku maʻu pē he peseti ʻe 40 ʻa e kakai. Ongo, ko e tala pē ko ē ua ʻi ʻolunga. Ko hono afuhi foki ʻi lalo hala. Ka te tau fēfē. ʻOku ui eni ia he ngaahi faʻu patiseti ngaahi fonua muli ko e income transfer ʻo ngāueʻaki e grant ko eni ʻoku talanoa ki ai. ʻOku tau toʻo mai leva, ʻi he meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai hangē ko e lolo. Tau ʻai ai. Ko e lolo ko eni ʻoku talanoa ki ai Tongatapu 5, ʻoku ʻi ai mo e levy ai. Ko e tau fakapaʻanga kuo ʻosi, naʻe maʻu ai pē 8 miliona. Pea mau kole ange Minisitā Paʻanga ko e taʻu kuo ʻosi, mai muʻa 10 miliona, pea naʻe ʻomai ʻo maʻu e 18 miliona. Ko e meʻa ko ē naʻe hanu lahi taha e kakai taʻu eni ʻe fiha ko ʻenau hala puleʻanga. Pau te mou sio ki ai he ʻaho ni. Mei ʻosi ia hono tanu. Ko e paʻanga 8 miliona naʻe ʻomai mei ai. ʻO toe ʻave pē ia ki he hala ngoue, mo e hala kolo ʻoku mahuʻinga ki he peseti ʻe 40 ko ē ʻoku tataʻo, pe ko e peseti ʻe 60 ko ē ʻoku tataʻo he peseti ʻe 40 ʻi ʻolunga. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ʻene talanoa ʻo pehē, tau ʻai ange ha meʻa foʻou. Kapau te tau ʻalu ki heʻetau GDP mo ʻetau fika ko ia. Ko e fika ʻoku mahuʻinga ia ka au sea. Ko e paʻanga ʻoku ʻomai ko ē mei tuʻapuleʻanga ʻe he kakai Tonga. Paʻanga ʻe 264 ʻAmelika, 2024. ʻA ia ʻoku liliu ai ki he paʻanga Tonga ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e 600 tupu. ʻOku toe ʻi ai mo ʻenau tokoni ʻanautolu ia ko e koloa in kind. Haʻu ia ʻe tahi he. ʻO moʻui ia e faʻahi. Kapau te tau tānaki kātoa mahalo ki he 1 piliona. Kapau ʻe toʻo ia mei he foʻi equation ko eni ʻoku tau lolotonga fetakai holo mo ia. Hangē ko e lau ko eni ʻa e Tongatapu, ʻa e Haʻapai 13. Tau fiemaʻu e foʻi fomila foʻou mo Einstein, ke ne ʻomai foʻi fomila foʻou ko ia, ka tau lava puna mei he kiʻi puha ko ē ʻoku tau nofo ai ki tuʻa. Sea ko e fatongia ko ē ʻoku, pea ʻoku meaʻi pē ia he Palēmia he faʻa ʻalu, faʻa meʻa he ngaahi meʻa pehē mo ʻilo lahi ki ai. ʻA ʻetau toe kumikumi atu pe toe maʻu ʻetau meʻa mei fē. Ko e ngataʻanga ē ka toe hiki ke toʻo tukuhau mei he lēvolo ko eni ʻoku tau ʻi ai, kapau ʻe ʻikai ke toe tokoni mai ngaahi fonua muli, pea tāmateʻi mo e paipai ʻoku haʻu e tokoni mei he kakai Tonga ʻi muli. Sea ʻe faingataʻaʻia lahi e fonua. Te tau toki aʻu ia ki he meʻa ʻoku ui ko e masiva uʻu. Ka ko e meʻa foki eni ʻoku hoko, hangē ko ʻene fakamatala. Tau ʻai ange ha meʻa foʻou ke tau lava puna ai ki he meʻa ʻoku hoko mai. Tokolahi kau mēmipa he nau fakatātā ʻaki ʻa Singapoa. ʻEne puna mei he kiʻi kolo taumātaʻu, ki he Singapoa ko ē ʻaho ni he taʻu pē 50. Sea kuo ʻosi atu e kuonga ia e fāfā holo ʻi ʻuta pe maʻu e lolo. ʻAho ni, lelei ange savea fakasatelaite, pea ʻoku hulu ʻe ia e funga e fonua ʻo aʻu ki he loloto e kiʻi tahi. Kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa ʻi ʻuta, pea tau ʻunuʻunu atu ange ki tahi, ko e toutai ia ʻoku mahino ʻoku mahuʻinga. Ka kapau ʻe ʻomai statistika meʻa ko ē ʻoku ʻi tahi pe ʻoku ʻi fē ia e tuna, ʻoku ʻi fē ngaahi ika ʻoku tau hanga ʻo taumātaʻu atu ki he ngaahi māketi. ʻOku ʻikai ko ha ika ʻe tuʻu maʻu holo pē ʻetau ʻōseni ke tau ō ʻo puke mai. Ko e meʻa ia ʻoku ʻalu ʻo fakatatau ki natula. Ka māfana hotau potutahi ʻikai nofo ia heni. Ko e 2024 naʻa mau ō atu ki Tahiti. Talamai ʻe Tahiti, ko ʻemau ō ko ē ʻo tuli holo e tuna, ʻoku mau ʻalu mautolu ki he vahaʻa ko ē pea mo Saute ʻAmelika, toki maʻu ia ki ai. 1980 naʻe kautaha toutai mo e 20 tupu naʻe tuʻu ʻi Tonga. Mate kātoa, ʻoku ʻikai ha ika ia ke tau. Ka ko e meʻa ʻoku fanongo, mau fanongo pē he fakamatala atu. Toe pē kautaha ʻe taha. Naʻa ne fakangāue ʻe toko 60, ko e toe pē toko 40. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ʻa e lea ko eni, kupuʻi lea ko eni mo e pupunga lea ʻoku ʻomai ʻe Haʻapai 13. Ko fē meʻa foʻou ʻoku ʻai ke tau ʻalu ki ai. Ko e potungāue ko eni ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻi ai e fatongia ko ē ke tuku ā ʻuta ka tau ʻunu atu ki tahi. Ko e uike atu, teʻeki ke u lava mai ki he Fale Alea pea u fanongo mai ʻoku pehē he mītia pe ko ʻi fē ia. Sea, naʻa ku ʻosi poaki pē foki ki he Sea ʻo e Fale Alea ko. Ka naʻa ku ʻalu ki he fakataha ʻi he ʻēlia ko eni fekumi maka koloa ki tahi. Sea, ʻoku lahi pē ʻa e fakaanga ia pea ko e meʻa pē ia ʻe fai. Ko nautolu nau tuʻu hake ʻātakai te nau lea pē nautolu ai. Ko nautolu te nau tuʻu hake saienisi te nau lea pē nautolu ia ai. Ka ko e masiva he ʻikai ke toe lava ha taha toʻo, ka ʻoua kuo ʻi ai hano faitoʻo mo ha meʻa ʻoku lahi ange. Ko e fakatātā eni Sea ʻoku ou faʻa lea ʻaki. ʻOhovale pē. ʻOsi fakahā mai ko e ngaahi ʻa e hulo ʻa e satelaite. Hangehangē ʻoku ʻi ai ha lolo he vahaʻa ʻo ʻEua mo Tongatapu. Pea ko e fakatātā eni Sea, ka faifai ange kuo maʻu ha meʻa ʻi tahi. Ko hono mahuʻinga he taʻu kotoa ʻoku maʻu mei ai haʻatau 30 piliona. Tonu tāpuni ʻetau Fale Alea, tau te ō mai tautolu fakamatala patiseti. He ko e kuo maʻu e faitoʻo. ʻA e faitoʻo ʻo e nofo masiva mo e meʻa foʻou. Ko e maʻu ko ē ha meʻa ʻoku lahi ange hotau nima. Ko ʻetau kiʻi GDP ko e paʻanga pē 1 piliona Tonga. Ko e 1.2 mahalo. Meʻa pē ʻoku tau kiʻi fiha. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ia ʻi he pupunga lea ko eni ʻoku ʻomai, he ko e fekau ia ʻo e ʻaho ni. Te tau toe ʻalu mei heni ki fē? Kapau he ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo mapeʻi ha feituʻu kehe ke tau toe ʻalu ki ai, te tau nofo pē mo e palopalema mo e faingataʻa ʻi he foʻi tāputa pē ko ē ʻoku tau lolotonga ʻi ai. ʻOku mahino kia au e fakamatala ia ʻo e patiseti pea mo e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu. Ko e ʻoku ʻi ai e paʻanga ke fai ʻaki e nō. Ka ko e hono ngaahi meʻa ke fakaleleiʻi. He ko e meʻa eni ʻe tolu ʻoku mahuʻinga ka tau lava puna ki he ngaahi lēvolo foʻou. ʻOku ʻi ai ha paʻanga ke fai ʻaki e langa fonua. ʻOku ʻi ai ha kelekele mo ha meʻangāue. ʻOku ʻi ai ha kakai ʻoku nau taukei ngāue ke nau fai. Kapau te tau vakai holo he ngaahi fonua naʻe toki fakalakalaka pē ʻo aʻu ki he tuʻumālie he ʻaho ni, ʻi he taʻu ʻe 50 kuo ʻosi, ko e meʻa pē eni ʻe tolu naʻa nau kumi. ʻOku ʻi ai ha paʻanga ke fai ʻaki ʻetau ngāue, kapau ʻoku ʻikai, tau fakakaukau. Ko e Potungāue ʻa e Tokoni Palēmia ʻe liliu hono hingoa. ʻOku kau ai e foʻi lea ko e innovation. He ʻikai ke tau nofo ai pē mo e kiʻi ngoue, mo e kiʻi toutai, mo e kiʻi takimamata. Kuo pau ke tau innovative, ka kuo ʻi ai haʻo fakakaukau lelei mo haʻo fakakaukau foʻou, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. ʻA e fakakaukau ko ē te ne toe fanafanauʻi mai ha faingamālie, toe fanafanauʻi mai ha paʻanga ʻoku lahi ange, toe fanafanauʻi mai ha meʻa ʻoku lelei ange maʻa e fonua. Kuo ʻosi fai e fakamatala ia he patiseti ʻo mahino ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku feinga e puleʻanga ke ʻi ai ha paʻanga feʻunga ke fai mei ai e nō ʻa e kakai. Ko e toe ia ʻa e meʻa ke fakahoko, ke fakatauʻatāinaʻi e ngaahi feituʻu ʻoku ʻi ai, pea fakaʻataʻatā, ke ala ō ki ai e kakai ʻo fai ʻenau nō. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi palopalema, pea ʻoku fai pē ʻa e ngāue ki ai. Ko hono ua, ʻa e meʻangāue mo e kelekele. Ko e motuʻa ni ʻoku ʻomai kia au e fatongia ko eni ki he kelekele. Kau ʻoatu e statistika ko eni ke mou meʻa pē ki ai. Ko e peseti ʻe 47 e kelekele ʻo Tonga ni, ʻoku he malumalu e puleʻanga. Ko ʻetau sikuea kilomita pē ʻe 749 ʻoku fai ʻetau nofo. ʻOku ʻikai ke toe tupu ia. ʻE ʻalu ia ki he kahaʻu ia ʻe holo hono lahi ʻona ia. Peseti ʻe 28 ia ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ia ha ngāue he ko e maka pē ia mo e hakau mo e ʻoneʻone. ʻOku holo hifo leva hono lahi ki he 540 pē. Pea ko e peseti ʻe 47 ʻo e 540 ko ē, ʻeka 540 ko ia, ko ia ia ʻoku tauhi koloa ai ʻa e puleʻanga. Ko e meʻa mahuʻinga kelekele ki he langa fonua, ka ʻoku ʻi ai e palopalema ia ʻi he potungāue ʻoku ou ʻi ai, ʻoku ou feinga ke veteki. Ke fakatauʻatāinaʻi pea tau sio ki he meʻa ko eni, ko e meʻangāue fakaʻekonōmika. ʻOku ʻikai ko ha meʻangāue tukufakaholo. ʻOku ʻikai ko ha meʻangāue ke pukepuke. Ko e meʻangāue ke ngāueʻi, ke ʻi ai hano mahuʻinga fakaʻekonōmika. Ko e talanoa ko ē ki he meʻangāue, ko e patiseti ko eni mahalo toki ʻatu fakaikiiki ʻanai ange. ʻOku hanga ʻe he Potungāue Fale Paʻanga ʻo tātānaki fakatahaʻi ʻa e paʻanga, ʻo tuku ia ke fai ki ai ha kole ki he ngaahi meʻangāue mahuʻinga ʻoku fiemaʻu ʻe he ngaahi sekitoa. ʻA ia taimi tau faʻa tufa atu ki he ngaahi potungāue pea nau, ʻikai ke nau ngāue lelei ʻaki e faingamālie ke ʻomai meʻangāue totonu. Ka ʻoku tuku hē ke fai ki ai e kole ki he ngaahi meʻangāue totonu ke fai ʻaki ʻa e ngāue. Mafa e meʻangāue he taimi. Ka ko hono mahuʻinga eni. Ka ʻikai ke tau ʻalu fakataha mo e tekinolosia ʻo e ʻaho, ʻe lī pē tautolu ki mui mei heʻetau tuai. Kuo pau ke tau ako ke tau hanga ʻo ʻomai e tekinolosia foʻou. Pea ko e meʻa mahuʻinga ai ʻa e potungāue ko eni he innovation. Ko nautolu nau fai hono fakamāketi atu ʻetau ngoue mo e toutai mo e meʻa pehē. Ka ko e fika ko e siʻata nena. ʻIkai ke kau ia he lau. Fiemaʻu ʻe tautolu e foʻi meʻa ko ē te ne hanga hiki tautolu ki he langilangi. ʻA ia ko e meʻa ko eni ʻoku hoko ko ē he ʻaho ni, ko ʻetau hanga fakatekinolosiaʻi foʻou ʻa e ngaahi sekitoa ʻo e ʻaho ni, ke tau sio ange pe lava ʻo liuliunga meʻa ʻoku nau fai. Ko e fale peki ko eni ʻoku ʻai ke langa ʻi Vavaʻu. Tokoni ʻe ʻAositelēlia, nau sio mai ko e meʻa ia. Kapau ʻoku tau fiemaʻu e ngoue pea mou fiemaʻu mo e kelekele ke ʻoatu, hangē ko e talanoa ʻanenai he kelekele ko eni ʻa e puleʻanga ke fai ʻaki ha ngāue ke fakaʻekonōmika. ʻOku pau ke ō ua ia mo e meʻangāue totonu. Faʻa pehē foki ʻe Tonga Taufito, ʻikai ke te ʻaonga e hele pelu ia he taimi ni mo e. Fiemaʻu e mīsini kini ia mo e mīsini vili. Kae liunga ua e lahi meʻa ʻoku ʻai. Pea liunga fā e meʻa ʻoku fua mai. Pea liunga ono hono mahuʻinga fakaʻekonōmika ke tau maʻu. Ka mai ke tau fai ia, te tau tuʻu maʻu holo pē foʻi siakala tatau pē. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fai ki ai e ʻuhinga ʻa e patiseti ko eni, ke tau lava ange ʻo ʻai e meʻa foʻou ʻoku talanoa ki ai ʻa Haʻapai Kakato. ʻA ia kapau te tau sio ki ai, ko hono fā leva eni, ko hono tolu leva eni, ko e taukei ngāue. Sea, ko hotau kakai, lahi ange ʻenau ʻalu ʻenau nofo. Ko e fakahoa ko ē ʻo e kakai Pasifiki, ko e kakai Tonga, kakai ʻi ʻalu taha ia. Kapau te mou ʻalu atu ki ha faʻahinga fonua pē ʻi ʻIulope. Kau eni ki ʻIulope hahake. Ko e faingamālie ke fetaulaki mo ha Tonga ʻe ʻi ai. ʻIkai te ke fetaulaki koe mo ha toe matakali ha fonua. Ko tautolu pea fika ua ki ai kau Fisi, pea fika tolu ki ai kau Haʻamoa. He meʻa ko e ʻalu. Ka ko e ʻaho te tau foki mai ai. Pea ʻoku mahuʻinga ai ʻetau nofo atu mo e meʻa ko ē ke tau talitali ʻaki kinautolu, ʻo fakafaingamālie ʻi he lao, ke nau ō mai mo e meʻa ʻoku nau maʻu he ngaahi fonua ko ia, ʻo tānaki mai heʻetau ʻekonōmika. Naʻe fakakaukau ia ʻe Sea, maumau pē foki naʻe ʻikai ke fuʻu tō mālie. ʻE fai pē he ngaahi fonua kehekehe. ʻA e meʻa ko eni ko e citizenship by investment. Naʻe fakamatala mai ka pea mahuʻinga mālie ka ʻuhinga. Mau meʻa e meʻa ka haʻu e kakai ko ē ʻanautolu e meʻa ʻoku tau ʻoange ke nau haʻu ki Tonga ni, nau haʻu mo ʻenau paʻanga pea nau haʻu mo ʻenau taukei ke tokoni ki heʻetau fakalakalaka. Ka ko e meʻa foʻou pehē ʻoku tau fakaʻamu ke tau aʻu ki ai. Tau ʻai ange ha meʻa foʻou. Pea ʻoku ou tui ko e patiseti ko eni ko e kamata ia ke tau ala atu ke tau ʻalu he meʻa foʻou. Ko e talanoa ko eni naʻe ki he lolo pea ʻoku ou fakamālō ki Tongatapu 5 heʻene nofo fuoloa he lolo. Sea, ko e peisi ko ē ʻoku toʻo mei ai ʻetau tukuhau, ʻikai ke fuʻu lahi fēfē ia. ʻI hangē ko e ngaahi fonua tuʻumālie, ʻoku tukuhauʻi atu e property, ʻoku tukuhau ki, aʻu ki he mate, ʻoku tukuhauʻi mo ia. Ko tautolu ko e kiʻi falukunga meʻa ʻoku pehē pē ko ia pē ʻe tukuhauʻi. Pea ko e, kapau naʻe ʻikai ʻetau ʻai ko eni meʻa ko ē ko e consumption tax, ʻikai ke tau lava tautolu ʻo tānaki ha paʻanga feʻunga ke tau fakalakalaka. ʻE hola holo pē e faʻahinga totongi ke nau totongi ha tukuhau. Ka ko e ʻai ko ē CT, maʻu e tokotaha kotoa ke nau totongi ʻenau fair share pe ko ʻenau meʻa totonu ke nau tānaki mai ki heʻetau paʻanga. Ka ko ʻene talanoa ko eni ki he tuʻunga niu. ʻOku ʻikai foki ke ha tuʻunga niu ē ʻoku lahi. ʻOku lahi ʻo lahi ʻo ʻaupito ʻo taʻefakangatangata. Ko e tuʻunga niu ko ē ʻoku talanoa ki ai, ʻoku ʻosi, ko ʻene ngataʻanga, ʻikai ke toe ʻi ai ha foʻi niu ia ha feituʻu ke tufi mai ki he tuʻunga niu. Ko ʻene ʻosi pē ʻo hono tufi mai heʻetau fakapaʻanga ko eni. Pea ka toe fiemaʻu ha niu ke tānaki mai ki ai, ʻoku tau ō ʻo kole ki he tuʻunga niu. Ka ʻoku tuku he tuʻunga niu ke ʻoua leva naʻa faifai ʻoku ʻikai ke tau ʻilo, naʻa toe hoko ha fuʻu fakatamaki hangē ko e Kōviti pea mo e pā ʻa e moʻunga afi. He kapau he ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu tuʻunga niu ke tau falala ki ai, te tau ʻalu atu ē ki he tuʻunga ʻoku fuʻu kovi ʻaupito. Ka kuo pau ke tau maluʻi ʻetau tuʻunga niu. ʻI mai ni e faʻahinga niu, naʻe lau atu e foʻi niu ʻaneafi, foʻi niu ʻe 200, Lau atu e ʻaho ni foʻi niu pē ʻe 175 ʻoku toe. Ko e ʻiloa pe ko hai naʻe ʻalu mo e foʻi niu ʻe 25 ko ē. He ko ena ʻoku ʻasi pē fakamatala paʻanga e puleʻanga. Kuo lava lau e foʻi niu ʻe fiha, ko e foʻi niu ʻe fiha, teʻeki ke ʻilo pe ko hai naʻa ne toʻo ia ʻe ia. Pea manatuʻi Sea ʻoku ʻi ai mo e niu ʻeni ʻoku ngono. Mataʻali ʻikai ke kau ia he lau ki he meʻa ko eni talanoa ki ai mai ke fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia ko ē ʻoku toe. Ka ʻoku tala mai ke tau moʻui fakapotopoto. Tau hanga fai e meʻa ko e fai e meʻa ʻa e fonua masiva, tau fakapotopoto. Pea tau tā ha sīpinga lelei ʻo e fakapotopoto. ʻOsi tō folofola mai ʻEne ʻAfio tala mai ki he Fale Alea, mou fakapotopoto. ʻOsi tala ki he kakai, mou fakapotopoto mo moutolu. He ko e ʻuhinga ko e tau kiʻi meʻa pē. Ko e taʻu ni, toe tō mai mo hotau tala mei he taloni. Mou fai totonu. Pea ko e meʻa naʻa ku mālieʻi ai, he naʻe ʻikai ke toʻo mai ʻa e lea ia mei ha tohi laipeli. Naʻe toʻo hangatonu pē mei he tohi matolu. ʻA ia ko ē ʻikai ke toe lava liliu. ʻOku ou fakamolemole Sea naʻa tau hanga lau kātoa e ngaahi veesi ko ia. ʻOku ou tui ko e veesi kehekehe ʻe fā naʻe ʻomai ke akonekina kitautolu he faitotonu. ʻE maumau taimi e meʻa kotoa ia. Kapau te tau fakapotopoto pē tautolu, mo tau faitotonu. Ko e meʻa ko ē naʻa tau pehē ko ē ʻoku ʻikai ke lahi, ʻe lahi pē ia. He ko e ʻuhinga e talanoa fakatātā ʻa Sīsū. Mataʻi-ika ʻe ua, mo e foʻi mā ʻe nima, ʻoku lava pē ʻo fafanga ʻaki e toko 5000. ʻA ia ko e mana ia. Ko e lēsoni mo ia ki hotau Fale Alea. Ko e 749 miliona pē, ko e tau kiʻi foʻi mā pē mo e tau mataʻi-ika. Ka ko e toko 5000 ʻetau kau tangutu atu. Ko e tama ko ē naʻa ne fai e tufa he ʻaho ko ia, mahalo pe ko Mātiu pe ko Sione. Naʻe fekau ko ē ke tuʻu ʻo pakipaki ko ē ʻa e foʻi mā ʻe nima mo e mataʻi-ika ʻe ua. Naʻe pehē ʻe he mātuʻa ʻe naʻe tangutu ai mo e kau poto. Masi, he ʻikai ke feʻunga eni pe ko e ke tau kai fēfē ʻo tau toko 5000. ʻOua ta fai ke tau hoko honau ʻapi ʻo ʻai hanau haka. Ka sio ki heʻenau ʻohovale. Mataʻi-ika ʻe ua, mo e foʻi mā ʻe nima, fiu e toko 5000, ʻosi pea te faʻo heʻenau kato ke nau ō mo honau. Pea ko e kiʻi fakatonutonu pē ko e tamai pē fakamolemole ko Sīsū naʻa ne pakipaki, ko e tamai pē tangata Fisi. Mālō. Kae kehe. Ko e koloa pē, ha taha pē he kau tama. Ko e meʻa ni naʻe tamai mau failotu faka-Sāpate. Tamai ko Sione, ka, tā ko ē ko hotau ʻEiki pē ko Sīsū naʻa ne fai pakipaki. Pea tā neʻineʻi. Tā neʻineʻi ke feʻunga mālie pē pea toe fuʻu meʻa ia pea toki fekau ia ke. Ko e ʻū kato ko ena ko ena mou haʻu ai mo e veve ko ena mou ō mai mo ia ki heʻetau malanga. Toʻo ia laku hena ka mou faʻo e meʻa ko ena ʻoku toe. Ko e toenga ʻetau kai. Ko e mā mo e mataʻi-ika. Takitaha faʻo ʻoho mo e mo ia ō mo ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko e meʻa naʻe fai ʻaki e tō folofola. Mou faʻo ena ko e faitotonu ena. Mou faʻo ena ko e fakapotopoto ena. ʻOua te mou toe faʻo, mou toʻo mai mei he kā ia mo e loto kovi mo e tāufehiʻa, toʻo mai ia tuku ia he ko e veve ia hoʻomou fononga. Faʻo ʻe koe faitotonu mo e fakapotopoto hoʻo kato ʻalu mo ia ki ʻapi. Vahevahe ai mo ho kiʻi fāmili mo ho kiʻi fānau. ʻE te mou kai moutolu ia ke. Ke kole pē ki heʻene faifekau ke ʻai ha malanga e fakafofonga. Mālō. Mālō. ʻOku ngofua pē malanga ko ia heni. Hoko atu e feituʻu na ke ʻuhinga ke fiemālie. ʻOi, mālō Sea. ʻOku hangehangē ʻoku mou sio mai heʻeku fakamalanga ʻoku hangē ʻoku toʻo maʻamaʻa atu ha ngaahi meʻa. Ka ko e kakano ia ʻetau nofo ha fonua masiva, mo ha patiseti ʻoku fiu feingaʻi ke tānaki mai, koeʻuhi ʻoku lahi e kau kai, mo e kau fakamole, ke fakapotopoto mo faitotonu. Kapau te mou meʻa nai, mau pē mou ʻosi meʻa ki ai. Mālō kuo holo hifo e fika mei he 133 miliona ki he 73 miliona. ʻA e vā mamaʻo ko e meʻa naʻe ʻatu, mo e meʻa ʻalu atu ʻo sio ko ē. Ko e puli ia e niu. ʻOku ke ʻilo pe ko hai ʻoku ʻalu ia mo e ngaahi foʻi niu ko ē naʻe ʻosi lau naʻe 250 miliona. Ko e ʻalu atu e kau lau ʻoku pulia e konga ʻe niu. Ka mana sio atu pē leʻo ia ke pehē mai kau tama ʻalu mai ke ke lea ia. He naʻa nau ʻuluaki nautolu naʻe ko e foʻi niu ena ʻe nima ka mau ʻalu mai ko eni toe. Ka faʻo ia. Ko e faihala ʻetau fonua Sea ʻoku lahi atu. ʻOku fiu feinga. Kapau te ke ui e Anti-Corruption Commissioner ke haʻu ki heni. Te ne tala atu. Ko e meʻa ko ē naʻa mou tala he taʻu ʻosi ko e keisi ʻe 70 ia au, ʻoku lolotonga 380 ia he taimi ni. Sio ki he tupu ʻa e fika ʻi he kaihaʻa niu. ʻA ia ko ʻene talanoa foki ke tau toe ala atu he kuo pau ke ʻi ai ʻinasi ʻo e mole he tau tuʻunga niu ko eni. ʻE 38 ko ē. Tuku pē muʻa ia ai. He ʻikai ke tau ʻilo tautolu e meʻa ʻe hoko he hala fononga. He ko e tau luelue atu eni ki he faingataʻa. Kapau te mou ʻeke ki he minisitā ʻe MEIDECC. ʻA e fakamatala ko eni ʻoku ʻomai mei MEIDECC ki he Super El Nino ko ē ʻe haʻu. ʻOku haʻu. Kapau te mou siosio kehe pē moutolu, mou ʻikai ke mou saiʻia moutolu he fakamatala ʻoku fai. Ko e Super El Nino ko eni, ko e tau ʻuha tāfea pē pe ko e tau laʻā toho. Kae tuku ha tuʻunga niu he kapau ʻe laʻā toho pe ʻuha tāfea ʻoku ʻi ai ha foʻi niu he ke fafanga ʻaki e fuʻu kakai. Ko e ʻuhinga pē ke toe toʻo holo. Sea, ʻe faifai pea toe puli e niu hono toe toʻo takai. Tuku maʻu ha feituʻu ʻe taha ke fai mei ai ʻetau vahevahe. Ke ʻi ai ha paʻanga ke tau nofo pē mo ia ʻo tānaki pē ke aʻu ki ai pea tuku pē hē. Tuku pē hē ke tau vakavakai ki ai. Ko e fakamatala ʻea ko eni ʻoku ʻosi haʻu ia pea ʻoku ʻosi talaki ia he Potungāue MEIDECC. Ke tau teuteu tautolu ki ai. Sea, kapau ʻe laʻā toho e taʻu ni mo e taʻu kahaʻu. Sio ki he ngoue. Ke tau tautolu ki he tuʻunga ʻe uesia e food security. ʻE tau malu fakameʻatokoni. Ko e taha. Kapau ʻe ʻuha tāfea. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā e meʻa hoko ki he kakai ʻoku nau nofo he feituʻu māʻulalo. Pea mo e ngoue ʻe uesia pē mo ia. Ka kuo pau ke tau nofo ʻo fakapotopoto pē. Ko e pē ngaahi meʻa ia ʻoku mou tala mai. ʻO, ko e hā e meʻa ʻoku ʻai ai e meʻa ko ē ki he fānau ako. Ko e statistika ko ē ʻoku ʻomai ʻe Sea. Tau ʻai atu pē he ko e pēseti ʻe 28. Pēseti ʻe 28 e fānau. Nau nofo he ngaahi ʻapi masiva. Ko e fakamatala ko ē ʻoku mālie maʻu pē he meʻa ia ʻa Pai Taha. Ko e fale, ʻi heʻene fakamatala pē ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. Ka ʻikai ke ʻi ai ha kelekele, ʻoku ke homeless. He ko e ʻikai te ke lava koe ʻo langa hao kiʻi fale ka ʻoku ʻi ai hao kelekele. Ko e taʻu kuo ʻosi, mau ō holo ko e tufa e fanga kiʻi fale. ʻA eni ko e polokalama ko e Tāpani Kai. Mau ʻalu ki he faʻahinga ko ē ʻoku nau fiemaʻu vela honau fale ʻo nofo. Te ka tomou ʻapi eni, ʻikai. Mau toe foki mai mo e fanga kiʻi fale. He ka langa, ʻe haʻu e tokotaha ko ē ʻoku ʻoʻona fale ʻo tuli nautolu ki ai. Kae rent atu e fale ia ki he fānau. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ko ē ʻene talanoa ki he faʻahinga tūkunga ʻoku tau ʻi ai. He kuo pau ke tau fakakakato. Pea ko e meʻa ʻoku fakaloloma kiate au heʻene fakamatala ko ē. Kapau ke ʻi ai ha kelekele ke ʻi ai hao kiʻi fale. Movete e fāmili. Ko e ʻiuniti ʻoku ne langa hotau fonua. Mo langa ʻetau nofo he kiʻi fāmili. ʻOku ʻi ai e palopalema ko ē ʻaho ni ʻo e faitoʻo konatapu, Sea. Ke tau talanoa tautolu ki he kau tufa mo e kau ngaahi mo e ngaahi meʻa pē. ʻOku ou talanoa au ki he fānau ko ē te nau movete mei he kiʻi ʻapi ʻoku ʻikai ke taau ʻo ʻalu atu. Sea. Kātaki e feituʻu na ko e meʻa pē toe miniti ʻe 10 pea tau ʻosi e ʻaho ni. ʻOku kole muʻa ke tau hongaki tuku mai ki he miniti ʻe 7 eni ke fakaʻosi atu ai ia ʻoku tuku ange. ʻOku tui kuo fuofua ʻosi eni miniti ʻe 10. ʻAlu atu eni miniti ʻe 34. Ka ko e ka ʻoku kole pē ʻaku ia. Mahalo ʻe toki ʻi ai e taimi malanga ange. Sea pē Sea ka kiʻi break he te ke ʻosi e malanga ia. Kapau te toe mai pē faingamālie ʻaʻau, sai. Te pē Minisitā, ʻosi mahino pē he ʻapi ni, ʻa e feituʻu na ia. ʻIkai pē ʻosi ia. Kae kiʻi tuku muʻa ke kapau pē pea kiʻi tuku ke, kia tautolu, ē? Lelei. ʻI meʻa mai. Ia, meʻa ʻi ko. Ko e kiʻi maha faingamālie ʻapongipongi. Hoko atu ʻo tānaki mai e ngaahi meʻa ke fakatātā he fale ni. He ʻoku ou fakatātā pē au ke ke malanga, ē? ʻAi ange 13 hoʻo miniti ʻe 7 pē lava. Fakatapu ki he Feituʻu na, pea ʻoku ou kole ke fakatapu e ngaahi fakatapu kotoa kuo ʻofa ki he ʻaho ni, ʻoku ou loto ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi fakatapu ia, kae ʻatā muʻa ko e faingamālie ko eni ke u lave atu he kiʻi tafaʻaki ko eni, kae kimuʻa pea u talanoa ki he meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke talanoa fekauʻaki mo ʻetau patiseti. ʻOku ou loto pē ke u tokoni ki he Minisitā ko eni Savea, ʻuluaki fakamālō ki ai ko e tuku mai ki he taimi ko eni. Ua, ke ne ʻiloʻi pē ko Haʻapai 12 mo Haʻapai 13, ʻi lava tala ʻe ke taimi ko eni. ʻOku ou ʻilo pē naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo meʻa, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ne, ko e kiʻi fakapapau, naʻa fai he fakafofonga ʻe ko e ngaahi meʻa, ʻoku ʻikai ke taau, kae tala pē ia ʻo Haʻapai 13. Pea ko e ua, ko e fakamālō ki he Palēmia mālōlō, ko ʻene tuku hake ko eni ko e ʻemau meʻa atu ki Siaina. Pea mo e ʻuhila kuo ʻofa mai he kautaha sola. Naʻa mau ō, ko e mau ō ʻo kole, pea fakatō ki lalo ke mahino ʻoku ʻi ai ʻemau fiemaʻu. Naʻa nau ʻalu nautolu ia Sea ʻo fakapikisoti holo pē ko e kau paipa. Ko e taimi ʻoku ou kole ai, ʻoku nau lauʻi au, ko e tama fakakole, fakakole. Pea ʻoku ou palōmesi atu he ʻaho ni heʻikai mole ha foʻi ʻuhila ʻe taha ki ha taha naʻe kau he folau ki Siaina. Ko e ʻuhila ia ʻa Haʻapai, pea ʻe ʻalu pē ia ki Haʻapai. Naʻa ngā naʻe toe lōloa ʻenau mālō, ʻe toe fai ha tufa, ʻikai ke toe fai ha tufa. Te u foki mai ki he patiseti ʻuluaki, ʻoku ou fiefia he sio hifo ki he theme ko eni ko e taumuʻa ngāue ʻa e puleʻanga ʻuluaki, ʻoku ne fakahā mahino mai ai ʻa e ngaahi project ʻoku tuʻuloa, pea ʻikai ke ngata ai ko e ngaahi tupu fakaʻekonōmika. Pea ko e fuʻu nāunau ko eni ʻoku ʻomai, naʻe tonu ke tuku mai ha māhina ʻe ono ki he fitu, kae lava hono lau fakalūkufua. ʻOku ou kamata pē au ia, ʻi heʻeku sio hifo ki he theme ko eni, ko e meʻa ko ē ʻoku fai, ʻoku ou feinga ke u hanga ʻo muimuiʻi ʻa e ngaahi vahevahe ʻoku fai ʻo fakatatau ki he theme ko eni. Ko e meʻa mahuʻinga he theme ko eni, ʻuluaki ʻoku hā mahino mai pē ai, ko e tupu fakaʻekonōmika. Pea mo e ngaahi project ʻoku tuʻuloa. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he ngaahi project ʻoku tuʻuloa, pea ʻoku tau talanoa leva ki he ngaahi long term project. ʻA ia ko hono ʻuhinga te ne toe lava ʻo fakafoki mai ha ngaahi penefiti ke tautautefito ki ha toe paʻanga ke vilo mai ki he puleʻanga. Ua, ko e short term project ʻosi mahino pē ia, ko e paʻanga ko ē ʻoku tau foaki, tau toʻo meimei ko e operational budget, ko ʻene ʻalu pē ʻana ia ki he, ko e dead end project ia, budget ia. ʻIkai ke toe foki mai ha meʻa. Ko e talanoa ko eni ki he tupu fakaʻekonōmika ʻoku, ko eni ʻoku ʻasi pē heʻene theme ko e inclusive growth. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ki he motuʻa ni, ʻe ʻi ai e faingamālie tatau ki he taha kotoa pē ʻi he puleʻanga ni ki he ngaahi, ka ha ngaahi ʻofa ʻa e puleʻanga, pe ko ha ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e puleʻanga ki he langa ʻo e fakaʻekonōmika. Sai, te u hoko hifo leva ai ki he talanoa ko eni ki heʻetau tefisiti. Sea, ʻoku ou poupou au ia ki he tefisiti. Poupou au ia ki ai. Ko hono ʻuhinga, ko e tama nō au ke feinga ke fakalakalakaʻi ha faʻahinga meʻa ke toe foki mai, pea toe moʻui mei ai, pea mo ha konga lahi ʻa hoku kāinga. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou poupou ai ki he tefisiti. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe ua lalahi ʻoku ou fakaʻamu, pea ʻoku ou fokotuʻu ia ʻaʻaku ki he puleʻanga. Kapau te nau toe sio pē ki ai. Ko hono foaki ko ē ʻo e paʻanga tefisiti, ʻoku fakaʻuhinga ia he motuʻa ni ke tau ngāueʻaki ki ha faʻahinga project ʻe lava ke ne toe ʻomai ha ngaahi revenue ki he puleʻanga. Pea mahuʻinga mālie leva ia ki he motuʻa ni ʻa e ʻuhinga ʻo ʻetau nō. Sai, kapau leva heʻikai ke tau fakaʻaongaʻi lelei, ka tau fakaʻaongaʻi ʻetautolu ia meimei ki he, te u talanoa pē au ia ko e meimei ki he paʻanga ngāue pē ia ʻa ʻa e kautaha. Pe ko e potungāue ko ia, tau pehē pē ko ʻene operational budget. ʻA ia ʻoku mahino ki he motuʻa ni, ko ʻene ʻalu ʻaʻana ē, heʻikai toe fai ha foki mai ia. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau allocate ʻa e paʻanga ko eni ʻoku tau nō ko eni, ʻo fakatatau ki he fili ʻoku ʻomai he puleʻanga ko eni. Pea ʻe fenāpasi leva ʻa e ngāue pea mo e fili ko eni ʻoku nau fokotuʻu mai. Tau fakatātā pē eni. Ko e 18 miliona ko eni ki he ʻuhila. Ke subsidize ko eni ʻetau ʻuhila. Te u tuku ai pē ke mou fakakaukau ki ai. Ko e hā e meʻa ʻe toe foki mai mei ai. Pe ko ʻene ʻalu ʻaʻana ē. Sai, ko hai te ne totongi e tefisiti ko ia ʻi he taʻu foʻou. Hangē kiate au ʻoku unfair ke tau fakamole tautolu, pea tuku ki he kau tama ko ē he taʻu foʻou ke nau haʻu ʻo feinga ke totongi e tefisiti ko ia. Fēfē kapau te tau ngāueʻaki e paʻanga ko ia ke fakakaukauʻi ʻaki ha toe faʻahinga meʻa ange, hangē ko ʻeku lau ʻanenai ki ha long term project, ke toe foki mai ha meʻa, ke ne hanga ʻo tāpuni ʻa e moʻua ko eni ʻoku tau, te u hoko atu ki he, tau pehē ki he 1 miliona ko eni ki he ngaahi fakatamaki fakaenatua. Kiate au ia mo ʻeku sio, ʻoku lahi eni, siʻisiʻi ia kiate au. Ko e 1 miliona ko ē ka hoko mai ha kiʻi afā. ʻE lava he 1 miliona ko eni ʻo kava ngaahi fakatuʻutāmaki ko ia. Kiate au, ʻoku ou fakakaukau, ka ʻoku ʻai ha meʻa, pea ʻai ke lava lelei. Ka ʻoku tau nō, pea tau nō ke lava e meʻa ʻoku tau fakakaukau mo fokotuʻu ki ai. Pea kapau leva ʻoku tau fakakaukau heʻikai lava, tuku e nō he te tau tā nō, ʻikai te lava ke fakahoko. ʻAi kiate au e 1 miliona ko eni ʻoku siʻisiʻi ia. Hiki, kae malava ke tau toe ngāueʻi ia, pea ʻave ki ha faʻahinga project ange, te ne lava ʻo toe fakafoki mai ha ngaahi meʻa lahi. Ua, ʻoku ou miniti pē eni ʻe fā, ʻoku toe tolu ē Sea, kātaki ʻoku Tui Kote. Ke fakatokanga mai. Ko e nima. Sea, kātaki. Toka pē Feituʻuna ia. Mālō, sai. Hangē ko e 5 miliona ko ē naʻe allocate ki he kau ngāue fakapuleʻanga. Ko ʻene ʻalu ʻaʻana ē. Ko e 3.2 ki heʻetau domestic airline. ʻOku feʻunga e 3.2 ko eni. Mahalo ko e operation budget eni ia. Kapau ʻe hiki hake ke tau sio ki ha faʻahinga meʻa ʻe ʻaonga. ʻAi hake ki he 20 miliona ke lava fakatau mai ha vakapuna ke ne lava fakahoko e ngāue ko eni. Pea kapau ko e ʻoatu pē ia ko e ʻuhinga ko e operation ke tānaki ki he vahe mo e ʻutu mo e meʻa, taʻofi. Ko e ke tui au ia ki ai. Ka ʻoku ʻai ke mahino, ko ʻetau, kapau ko e develop, fakahū e budget, ko e budget development ke ʻoatu ke ngāue, ke toe foki mai. Fakalakalaka, ua, pea toe foki mai mo ha meʻa mei ai ke totongi ʻaki e moʻua ko eni ʻoku tau nō. ʻA e 0.9 ko eni miliona ki he kau vaivai. Poupou au Saiʻia, ʻave ki he kau vaivai ʻoku nau fiemaʻu. Ko e tokoni ia ki he meimei pēseti ʻe 30 e kakai, nautolu, nau toulekeleka. Ko e talanoa ko eni ki he 3 miliona ko eni ko ē nō, kiate au. Fakaʻofoʻofa, ka ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai ko e founga pē. He ʻikai ke fair. ʻUluaki. ʻOmai e ʻū fiemaʻu ia ʻa e pangikē ke fakakakato kae lava ke kau ai. Ka ko e foki ko eni ki he theme ko eni ʻa e meʻa. ʻOku vahevahe tatau e faingamālie ko ia ki he kakai. Fēfē mautolu mau haʻu ʻo nofo hili motu ni, ʻikai ke ʻi ai ha ʻapi, ʻikai ke ʻi ai ha meʻalele. ʻIkai ke mau lava mautolu ʻo nofo, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maluʻi ai. Ka ko e fokotuʻu. Fuli he founga hangē ko eni. Maluʻi he puleʻanga, pea hanga he pangikē ʻo vahevahe lelei ke fair kiate kinautolu kotoa mei motu, mei Tonga ni, pea mo langalanga hake ko ʻetau ʻekonōmika, kuo pau ke kau e kakai ʻi hono langa ʻetau ʻekonōmika. He kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ke kau e kakai ē, te tau pehepehē, pea tau pau ke tau ala kātoa, ʻe pau ke ʻoange faingamālie kia kinautolu, ke nau lava ʻo fakaivia nautolu, ke nau fai ha ngaahi ngāue fakalakalaka, fakatau ʻenau ngaahi ngoue, mo ʻenau toutai, kae lava leva ke tuʻumālie e taha kotoa afford, kae lava leva ia fafanga e fānau ako, ʻikai ke tau toe ʻai ʻa e paʻanga breakfast ko eni. Manatuʻi naʻa tau ako, ʻaki miniti pē taha Sea kātaki. Naʻa tau ako kotoa pē ʻi he taimi ena ke fai ha kai breakfast ena ʻi he ʻope ʻo hoʻatā efiafi. Pea mo e ngaahi māsini lesiva ka naʻa tau malava pē he naʻe ngaahi tefitoʻi meʻa naʻa tau tui ki ai. ʻA ia ko ʻeku tui ko ē ʻaku. Ko e talanoa ko eni ki he kai pongipongi. Ko e kiʻi 1.5 miliona ko eni ʻoku siʻisiʻi ia ke fafanga kātoa. Pea ʻoku moʻoni leva e meʻa ʻoku ou fanongo ki ai pea u sio tonu ki ai. Ko Tonga pē ʻoku kai. Pātata, Matuku ʻoku ʻikai ke kau ia he kai. He fakamoimoi atu ʻa e puha ʻāpele atu ʻo tuku ʻi Haʻafeva, ko ia fakaʻai ko hai te ne totongi fakamole, ʻo e ʻave mei Haʻafeva ki Matuku. Ko hai ʻoku ne totongi fakamole mei heni ki motu. Sio ko ʻene ʻosi ange ʻoku lahi. Fuli he founga hangē ko eni. ʻAve foʻi sēniti e kai pongipongi e uike ʻa Matuku ki Matuku. ʻOku ʻi ai pē kau kuki ai, ka te nau kai he on time. Ko e ʻatu e toki ʻatu he Pulelulu ki he Falaite ʻosi pala e ʻāpele ia. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga atu, kapau ʻoku ʻikai ke lava ʻai kātoa fakalūkufua Tonga ni, taʻofi toʻo e 1.5 miliona ko e fakakaukau ha meʻa kehe. Pea kapau leva ʻe malava he minisitā ako hūfanga pē he fakatapu ʻo fakatotofu. Kapau te u ʻeke ki he taimi ni, ʻoku ke ʻilo ko e ke talu eni meʻa ne feke ke kai pongipongi ʻa Matuku ia, ka ʻoku lele pē ʻa Tonga ni ia, mo e ʻū ʻapiako ko ē ʻi Tonga ni. ʻOku ʻikai ke fair. ʻA ia ko ʻeku fakakaukau ia. Taʻofi, kapau ʻe ʻikai ke, pea kapau te ne lava ʻo fakakakato ʻo lele lelei, ka ʻoku ou poupou ki ai. Mālō e maʻu faingamālie Sea. Tui Kote. Tau liliu ʻo Fale Alea. Palēmia kae ʻumaʻā e ʻEiki ʻo e Fale. ʻOku ou fakatokanga atu pē ki he femeʻaʻaki ʻo e ʻaho ni. ʻOku fuoloa ʻene tuku ʻi he tohoakiʻi ʻa e Sea Kōmiti Kakato, Sea e Kōmiti Paʻanga kae ʻumaʻā foki e ʻEiki Palēmia. ʻE ʻomai ha faingamālie ki he kau fakafofonga ke nau meʻa atu ʻaki. ʻO hangē ko ē naʻe tuku mai Haʻapai. Pea mahuʻinga ʻaupito pea ʻoku tuʻunga ko eni ʻoku vave pē ʻetau taimi, ke mou fakafokifoki mai ʻa e femeʻaʻaki fekauʻaki pea mo ʻetau tuʻunga fakapaʻanga mo e budget estimate. Fakaʻofoʻofa hoʻomou femeʻaʻaki. Kae fakatatau ki heʻetau budget pea mo e kongokonga ʻoku vahe ki ai e 29. Fiemaʻu ke mou foki mai ki ai, ke fai femeʻaʻaki ki ai. Ko e malanga fakaʻosi naʻe ʻomai ʻe he fakafofonga Haʻapai moʻoni ʻaupito. ʻOku fē faingamālie ʻo hake ai ʻa motu ke nau ʻomai ʻenau tuʻunga ko eni ʻo e ki he budget, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ke ʻohake ʻi he ʻaho ni. ʻA faingamālie pongipongi, ʻohake ko e ngaahi, ko e tuʻunga fakalūkufua, fakaʻofoʻofa. Ka pehē ki he tuʻunga hono poupouʻi mai mei tuʻapuleʻanga. Ka ʻoku ou tokanga atu ki ʻapongipongi, ngalingali ko ʻetau ʻaho fakaʻosi ia, ʻo fokifoki mai ʻetau malaʻe, ke hokohoko fakatatau ki he tuʻunga ko e budget, pea mo e estimate, pea mo e ngaahi ʻuhinga ʻoku fai ʻaki ʻa hono liliu. Ko e tuʻunga ia ʻoku fai ki ai e tokanga, pea ko e mālō atu ʻi he ʻaho ni, femeʻaʻaki lelei ki he ngaahi ngāue, ʻia mahino ʻaupito e femeʻaʻaki ʻoku ʻomai ʻe he Sea e Kōmiti Paʻanga, ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke mou tokanga mai ʻapongipongi, ʻe Palēmia, ko hono vahevahe. ʻE fai hono tukutuku ki ai e femeʻaʻaki, ʻe fai ha femahinoʻaki. Pea ʻoku ua e budget ʻoku ʻiate kimoutolu. Ko e budget lahi ena ʻoku ʻomai ʻe he puleʻanga, mo e floating budget, ke mou meʻa ki ai. Ko hono ʻuhinga, ko e tūkunga ia ʻoku ne hanga ʻo ʻinonoʻo ange ʻo lelei ange pea siʻisiʻi ʻa e kiʻi budget ko ia ki hoʻomou femeʻaʻaki. Ka ko ia ko e fakamālō lahi atu, mālō atu ki he ngaahi femeʻaʻaki lelei ʻoku ʻomai mei taumuʻa, ngaahi malanga eni kuo aʻu ia ʻo uike 30. Mou tauhi mai homou taimi ke tau vahevahe ai, ko hono ʻuhinga ko e lelei fakalūkufua. ʻOku fakamālō ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e tataki fai mei he Sea Kōmiti Paʻanga, ʻomai ʻetau mēmipa, ʻo meʻa hake ke tau fakaʻosi. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimoutolu kotoa pē ia taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni.